Эс дуй ши, СНГ хьо чохь вуй? Абу Кирилл, и хьо эфир дӀаелира, цхьа резко дӀа ма Отключиться дира цо, отключиться дира цо, валла, и интернет дика йолуш, цхьа пал булуш тӀе дира цуьнан. Полностью отключиться дира цо резко. Ну, хӀинца цхьа кхо минот яьлла, хӀинца и латийна яц цунна лайф. ХӀу, дукха латийна. Ай, резко отключиться дира цо. Ну, сказали там сверху, отключили него. Чу йохуш бара уьш разные. Дурак, оца деза, чу амал де, дуй, ма оца деза царна. И ма чу новкъарло вай, раз кхечу къамел деш долу хӀума. До того опасно ду-кх царна. Дукха и кӀант, и ша Казахстане ву, я мичахь ву? Да, сон, и доначи бохуш, нери ал, я нацисташ бохуш, да, со мел деш, да, со. Охчу, охчу, лераш висин деш, нери, да, со. Представь, вай хьалха ца хабарш дуьйцуш, да. Дела. Кучу вор вац, он давно уже, я его заблокировал. Попробуй кто-нибудь отключить его. Да, я думаю, блин. Представь, вот, цигахь шаьш болчарна хӀун дуьйцур ду аьлла хеташ хӀума ду. Иштта ненан иза гӀазкхий буй, оцу Нохчийчохь хьенал йина хӀумаш юй вай оккупанташ. Иштта вай бӀаьрг хьадаккха дезаш доцуш. ТӀаккха церан Ӏедал карахь долчу хенахь цара вай нохчашна тӀехь хӀун лелийна аьлла хеташ хӀума. Вай ле аша оцу бала. Гиви Мотороллехи тӀаьхьенах кхаьрга вопрос долу дуьйцуш, царна хӀун дийр ду аьлча, цо яра дина гирий шуна? Хезир. Хезир. Ши цӀе царна гӀазкхи ма вуй. Да валаца. Хууш ма ду вайн. Эфир хьалдетта, ца детта хьажа со. Ас хьалха аьллера цунна, хӀокху чу хӀунда ву хьо аьлла, хӀокху чохь берш нах хьийзийна байинаш бац, керста нах байа беза бохуш берш бац, хӀокху чу хӀунда ву аьлла, хьуна эца ваха канал ма е хьуна аьлла. Кхин ма бу нохчий. Оккхал. Цу чу хӀунда ца воьду аьлла, хӀокху чу хӀунда ву даима. Иза-м ши болх беш вара хууш дара вайна. Цунах корта ца лазара сан. Вайнигаш буй уьш боккха опасно. Кхин тӀехь суьйре бу нохчийн мотт хууш. ТӀебехка нах бу иштта. И санна. Русско-чеченский ду-кх вай. 59-й годехь, 1859-й годехь дӀабаьлча, Нохчийчу баьлла бу и тӀом, нохчий бу тӀом бинарш. ТӀаккха чубаьхкина суьйлаш нах хаьа. Цхьаберш эццахь баьхкина, жима тӀаьхьо баьхкина, шаьш муьлш ду хаьа царна. ТӀаккха хьайна латташ тӀехь ду хаьа. ТӀаккха эцарна гӀазкхаш балха бахар хӀумма а дац, цундела церан нохчий къоман, нохчий къам тӀехь шайн пайда эцар бен, церан кхин хӀума а дац. ГӀазкхашна хьанна балха а гӀур бу. ХӀунда аьлча нохчий къомца гергарло шен нохчий санна сагатдийр дац и тӀевеначо. ХӀунда аьлча даймахка бац и церан. Даймахка хир бара, и махка хьо беза а безаш, цуьнан долу а деш, хьо цхьа валахьара уьш. Хьай ца хуьлу-кх и, хьуна хьай ца хиллитера ца беза-кх и. ХӀунда аьлча гергарло дац-кх, эца къомаца а дац, эца къомах тарвала гӀерташ хьо вац. ХӀунда аьлча хьо хӀорш бу кхара, и зударий бало, вовшийн чу ваха мегаш дац, жима бер дало мегаш бу бохуш. ХӀорш окху тӀехь гучубовлу-кх уьш. Нохчий вообще тӀелоцу хӀума дац, тӀаккха хӀокхаьрга ладугӀуш цхьаболу нохчий бу, хӀорш цхьа нохчий бу моьттуш, хӀокхаьрга дуьйцург къобалдеш, нохчийчо и хӀумаш. Сабар дел, соь ма дийцал, и осалаш эр ду нохчийчо. Дела, ас аьлла, хьала и хӀумаш. 95-й, 6-й, ас тӀелаьцна дац и хӀумаш. Эцу хенахь и туьйранаш дуй? Дера дац-кх. Цхьа ма аллара, нах балха хӀиттош ма бай, цо ма аллара. Балха хӀотточеран рядовой, это ничего, хьо цхьа дарже воцуш ма вай хьо. Хьо ваьлла иштта, Ӏакойхи хьо дика белло ву бах, хӀара ду бах, вага бах, олий, ой. Хьо мила хууш кхайкхар ма вай хьан даси. Только хӀара хӀума ду-кх олий, кехаташ дӀагойтар, папка гойту бах, цуьнан хьажал тӀехь хӀун ду. Еша а йоьшуьйту, хӀай, тӀаккха цу тӀехь. КӀур бу-кх, хӀокхо дайшна лелийна. ТӀаккха хӀокхо лелийнарг хӀара сан хиллехь, дӀаязъеш ма дай, мел дерг. ТӀаккха важа, всё. А ну теперь иди давай работай. Вукхо дика болх бо-кх аьлларг деш. ХӀунда аьлча до папка юй хаьа цу беччени. ЦӀена яц и папка. А цӀене гуй цунна хӀара шен маьрша лелийна хуьлу-кх цунна. Тахана хӀара Ӏедалх теша а теш, ямартлонаш еш берш. ГӀазкхи Ӏедал даиман хир ду, ямартлонаш еш берш. Папка баьххина-кх цара шайн къоман юкъехь. Динарг хьанна дина? Къоман, нохчийн къоман дина-кх цара динарг. Ара а буьллу, нохчий бу-кх цара хьийзийнаш. Хьалаца, хӀокхеран хьалаца хьажош верг Россин туьрма дӀахьажа вур-кх кхара, нохчийчу вуьтуш вац. Вуно гена до Коми, Сибире. И нохчий бераш, ну, дӀахьежийна кхара. А цигахь хаьа кхунна, тӀемало ву аьлла волу гӀазкхашна юкъе дӀакхаьчча. Охрано массара етти, хьалаоччен йиттина юха дика дӀакхаьччий хьийзош дӀа. Ош паргӀат тхо нохчий ду, тхан нохчий бала бу бохуш. Аша и нохчий бу бохуш, уьш ма бара бусулба дин бохуш, аьлла бу, уьш аша дӀахьежийна аша, эцу керста наха боьха, эцу юкъа болий хӀунда хьежийна аша? И бусулба бу бохуш болу нах буй, бусулба болу. Уьш хӀун керста нахана юкъе хӀунда хьежа бу? Бусулба верг бусулба нахана юкъехь хила ма веза чохь а. Лицемерш ю, лицемерш. Новый проект, и наш верховный бог Аллах, мы тоже убираем трёх дочерей, оставляем его одного, делаем его единым. И под этот флаг мы идём в мировое сообщество торговать вместе с ними, где мы будем приняты не как язычники, биохожиохшо, а как единобожники, которые взяли традиции у этих дона иудеев подмываться, купаться, а тем более христианство дона ешалю бани шийца, какие бани строили. Хьакха маса бани хӀу ю, как они могут знать бани хӀу ю, когда они дона своих жён одевают в универсальные туалеты в виде хиджаба, чтобы она могла где угодно присесть, где угодно сделать своё дело и пойти себе, подтеревшись камнем. Из лаьттара хьаэц. Борза, вот здесь и началось изменение общественно-экономической формации. Да, хӀунда аьлча, да. Они вот давай с этого пойдём. Хьажа, они создали, но ни одного христианского пророка почему-то он не проверг, не опроверг, не абсолютно. Все его доводы, исходя из ихнего прихода, что они были. Если бы он это сказал бы, что это всё неправда, то его сочли бы за просто городского сумасшедшего мекканского. Знаете, он-то основу взял христианскую, и цхьана меттехь ни одного, никого он там не опроверг, потому что знал, что если он начнёт опровергать, силы у него были слабые, а силы христиан уже за 500 с лишним лет усилены, 5 секунд его удушили бы. Ой, Линч, ничего не отрицал. Если ему информацию даёт христианин, даёт его с христианской книги до Евангелия, а его собратья дона, мекканцы дона, против этого, то тут два пути. Истребить всех мекканцев, о чём и говорит дона, один из их элиты дона, что ты собираешься, Мухаммад, сделать дальше, истребив всех нас, арабов? ХӀун дан воллу хьо кхидӀа, тхо шаьрриг хӀаллаквина? ХӀун дан воллу? У него есть какие знания? Только те знания, которые даёт ему Варака, дона, двоюродный брат этой Хадиджи, его жены. Больше у него знаний об единобожии нету никаких. Ну, нету просто, не на что опереться ему. Вот он даёт, что написано, на его, дона, понятном ему языке, с непонятного языка. И он говорит так: вот хорошо, ладно, вот так мы поступим, вот так мы поступим. А эти мекканцы не хотят ничего менять, чтобы не потерять власть. власть не потерять, а вместе с властью своё богатство, что есть самая основная причина держаться за власть, удержать своё богатство. А богатство — это караваны. А эти, да, они решили что? Поменять эту всю ситуацию. Конечно же, да, у него перед пророком этим стоит, да, вопрос: уничтожить их всех и войти полностью в это христианство, или же всё-таки, да, согласиться натянуть христианство и иудаизм на арабское язычество, то есть на языческого, да, идола Аллаха натянуть единобожие. В итоге он сам уже понимает, мел чӀогӀа царах леттача, мел чӀогӀа цара царна тарш дича, мел чӀогӀа кортош даьхча, те держались. Те даже: «Хорошо, ладно, дона, ты пророк, дона, курайшитов, мы себе возьмём, дона, своих племенных, дона, пророков», бохуш. Оцу тӀе а бевлла уьш. И в конце-то концов сошлись, по ходу, да, на том, что Аллах остаётся, как был, ну, на это натягиваем иудаизм и христианство, и мы получаем в конце-то концов это единобожие как билет в международное сообщество из христиан и иудеев. И дукхе. Борз, если констатировать конкретно, подвести черту, если толпу не подвести к одному, управлять толпой невозможно. И всё. Просто и элементарно. Нужна тоталитарная... Он же создал толпу, он же создал. Да. Тоталитарная идеология. Да. Тоталитаризм. Вот посмотри, он, объединение всех на общее. Да, да, да. Вот. Видишь, ничего нету. Мы здесь все вперёд. И всё. Да, да. Вот смотри, вот он не получил поддержку от мекканцев. Он не получил. Абу Бакрс дона, хӀун аьлла, мекканций дона, хӀун аьлла динчу, мотт хьакха дона, цу бо дона, короче, дона, что мы разбежимся, дона, собравшиеся вокруг этого пророка. Представляешь? Так, этот же дона создавал дона свой круг, пророк создавал из молодых людей, из почти детей дона. Ца хьабуьйш болу дона, бераш дона, 12 лет, 16 лет, 18 лет, 17 лет бохуш ма бу. Он этих ребят смог оболванить тем, что он вот от сверхразума Бога дона, пророк ву ша бохуш дона, внушать даш с детства дона. Он вырастил тех, кто его поддержал мечом. А этот меч они повернули против кого? Против мекканцев. Потом мединцев дона вычистили. Не говоря уже о тех разрозненных селениях, не селениях, да, отсюда дона, мест дона проживания этих бедуинов, кочевать деш болу дона. Они их тоже повырезали, кто не согласен. Иштта бина дона буй, как Ленин нёс в руках рабочих дона винтовки и штык. Не согласен — штык, далеко стоишь — пуля. Поймали — повесили. Иштта дина иза дона, та же самая ситуация, та же самая схема. Просто тут религиозный налёт, а тут чисто идеологический дона государственный. Кхин разница яц. Одни и те же убийства, чтобы принять новую доктрину развития дона этого народа. Борза, иштта размышлять деш, чисто философски дона, цу глубина тӀе кхача дезаш ду вай потихоньку, без всяких там, ну, всяких, да, ортодоксальных споров, чисто, ну, вай, чисто вай нохчийн менталитет санна. То, что цигахь дукха нах разоблачать бина уьш. Там англичанаш бу, массо христианаш, там атеисташ, они, исходя из своего там имперского, разоблачать бина уьш. А вай, исходя из чисто вай нохчийн менталитет, цхьаьнца йогӀуш ма яц, и там всякие истории, массо хӀуманаш изучать деш ду вай. Ну, вай цхьа как-то свой цхьа эксклюзивный къам ду вай. Иза вайна хаа а хаьа, даже вплоть до того уже и немцош, ца немцош, вай гаплогруппаш изучать деш Ӏаш бу уьш каким-то образом. Вай Как-то со своей стороны мы исходим, и мы не боимся рассуждать и философствовать, как это всё произошло. Оцу тӀехь дика дара, кхин накъостий юкъе кхетта, чтоб они там свою точку зрения сказали. Кхин дукха хӀуманаш дара сан цунах ала, дукха валийна ас по этой истории, как это всё могло произойти, как это дошло до нас и как они нас всех оболванили. Дукха хӀуманаш дара сан, ну, по крайней мере, дона, не оболваненный хьо висина, со висина, хӀокху чохь дона, минимум кхин 60 человек висина, кхин ладугӀуш берш хир бу, не оболваненный. И дальше и рассуждать дан деза вай, цхьа мухьар ца бетташ дуй, цхьа бешеный, цхьа по-дурацки оскорблять ца веш сага. Там находились, это чисто исторические дела. Это всё не так просто произошло. Империи не просто разрушаются, а просто так ничто там, там тысячи факторов есть. Вай нохчийн къам хилла йолу историш не просто так это происходит. Или нас судьба закаляет. Линч, аса хӀума ала, дона, вот, чтобы, дона, более закрепить это ясно, дона, даже сегодняшняя ситуация, хьажа, та же самая Аравия, они до сих пор держатся за этот бред, который, дона, 1400 лет назад был как необходимость войти в христианский, иудейский торговый мир, они по сей день, когда эти же страны давным-давно отошли и от христианства, и от иудаизма. Они развили свои, дона, государства, дона, уже представляют целую цивилизацию, дона, этой планеты, дона. Они до сих пор держатся за эти идиотизмы и до сих пор, дона, зависимы от банковской системы и от продажи нефти. Представляешь? Даже сегодня они повторяют ту же самую ошибку, что повторили мекканцы, держась за язычество, чтобы, дона, не потерять свои торговые пути. А когда вот появится такой же Мухаммед, дона, это может быть и это бин Салман, дона, бохуш, вот, эмкаляция, принцип бохуш. Может быть, и он станет, дона, таким же реформатором, как это же получился, дона, у Хадиджи в Ираке, дона, этот Мухаммед. Или, может быть, это какой-то другой идиот придёт и скажет: «Слушайте, те страны, которые когда-то были христианами вокруг нас, сегодня плевать не хотели ни на христианство, ни на иудаизм. Эти люди зарабатывают триллионы долларов на других вещах, дона, чем мы сейчас опять сидим в той же пустыне, дона, смотрим на их изобретения в виде небоскрёбов и считаем себя, дона, богатыми только от того, что, дона, пока ещё продаются углеводороды, дона, которые сейчас заменяются совершенно другими технологиями». И завтра, если они скажут, что больше сжигать ни газа нельзя, ни нефти нельзя, мы опять окажемся в той же, дона, финансовой, дона, ситуации, как при нашем бывшем пророке, дона, когда и было что продать, но никто не покупает, потому что мы, идиоты, до сих пор держимся какого-то бреда непонятного им, когда как они используют совершенно другие правила ведения торговли, вообще, дона, выстроили свою жизнь по каким-то конституциям, а мы до сих пор держимся за какой-то непонятный шариат. Давайте опять надо менять, ала. Они придумают, если его не будет, то вынуждены будут придумать второго себе пророка, дона, но уже цивилизованного, в галстуке и с дипломатом, из крокодиловой шкуры. Борза, хьуна муха уьш, хӀинца и накъостий бу, допустим, саудиты там, да, эти катарцы. Уьш бакъ а, ну вот так ты думаешь, что они в это все пургу верят, что ли? Как ты думаешь? Если они перестанут верить, вся империя ихняя рухнет. Суна хьахетар, они просто видимость создают. Они занимаются бизнесом, Линч. Это никто не отрицает, ни они сами, ни мы, никто. Это бизнес. Пока ещё идиоты идут, им приносят эти миллиарды, миллиарды. Если миллион человек едет и тратит, ну, на среднем 6-7 тысяч долларов, это несложно посчитать, сколько денег им падает за каждый приход этих идиотов, да. Оно пока само окупается, даже остаются сливки с него. Ну, пусть будет, бохуш Ӏаш бу, дона. Конечно, бац, шайн молодёжь. бу, шайн сакъоьруш бу, шайн хиг хьадеш бу, казинош, мазинош, гаремаш дона, тем более дона, им разрешено взять четыре на какое-то время, использовать четыре жены, развестись, опять взять четыре жены и вот так дона, сколько угодно брать этих жён. Понимаешь, просто-напросто дона. Шайн паргӀат Ӏаш бу и нах. В том плане, что дона пока что продаётся нефть, у них есть средства. Но мир движется в сторону технологий, а не добычи дона, этих дона компонентов, которые загрязняют эту землю при сгорании. Хьайна хаьа дона, что мы сами себя душим тут дона, сами себе дона устраиваем раковые опухоли дона. Цундела они понимают, пора менять. Но вот эти абмаймуны со всего мира, что приезжают к ним, ну, поклоняться им и отдавать им деньги, ну хорошо, ладно. Пока что реформатора тоже нету, ну ладно. А как только они поймут, что пора всё это менять, 5 минут разберут эту Каабу, четыре стены, а те готов, Ӏийса, хьадоуьйтур ду, может, дона после бани дона сушиться имя дона. И всё. И там будет дона какой-нибудь офис большой дона. Для продолжения бизнеса. ГӀадугӀа хӀокхуьнан хаттар со дона дукха аьлла, хьажа. Любая материальная империя, любой материальная империя, хӀокху дуьнен чохь хилла массо материальная империя, всё рано или поздно дона конец хуьлуш. И, скорее всего, цхьа жимма отдалённом, ца хуьлу, позднем варианте любой духовной империи конец хир ю. В любом случае. ХӀунда аьлча ничего не вечно, оцара шаьш боху, да, даже если послушать их, этих дураков, они говорят, ничто не вечно, да, ничего не вечно. Хотя материальные империи распадаются. Кто-то 1000 лет, кто-то 300 лет, кто-то 500 лет господствует, грабит другие народы, шен демаре дӀа а бохуьйтуш, он насчёт этого наживаться деш. Потом шен демаре дӀа а буьйти, хӀун ю ца хууш дӀайолу. А хӀинца духовная империя шу, хӀинца, допустим, духовная империя абсолютно на слуху, массарна бале а яьлла йолу дона, допустим, о котором мы сейчас говорим, и христианская не уступает ничем, не хочет, не хотят уступать, хотя уже идёт распад, допустим, христианской империи. Но цкъа никому не навязывать деш йолу. Скорее всего, дольше продержится это индуистская там или какая-то там буддуистская, как-то юьсур ю. Но хӀорш ю, вот эти империи, которые хотят прогрессировать и которые наступать хотят, как и все империи, которые наступают. Те наступают на материальном уровне, хӀорш на духовном уровне. Суна хетарехь, крах хир ю аьлла хета суна церан, хӀунда аьлча это невозможно, хӀунда аьлча всё новое всё равно появляется. Кхин хӀума хьадер ма ду, крах хир ма ю. Маца хилла, может быть, мы это не застанем, вайшимма борза, мы с тобой, может, не застанем. 130 шо даьлча, 50 шо даьлча. Хан сиха дӀа ма йоьдий, вайна ма хаьий, муха сиха чекхъяьлла хӀара хан. ХӀокху хене вай муха кхаьчна. Как будто селхана санна хила хӀума ду, особенно острые вещи хьайн дуьнен чохь хьайн гина долу, 20 шо хьалха, хьайн 40 шо хьалха гина долу хӀума селхана санна хьуна дага а догӀуш. Ма сиха чекхдолу хӀара. 50-100 лет хӀума йоцург ю аьлла хета суна. И духовный империя шу, уьш шен демаре дӀагӀур ю аьлла хета суна. Просто вай, хӀун меттахь, мы самые первые, которые в чём-то сомневаемся. И нам хотят отрубить они головы. Мы и так задом. Я не знаю, как таковой, дона, я не могу сказать. Вот это христианская империя, я не могу сказать, потому что, дона, всё-таки, дона, церкви были отделены, дона, от правления государством, дона, и дин дуккха хан ю и хӀума дина, дона. Не в первые, дона, века, дона, зарождения, а уже средние века уже, дона, и противостояние чӀогӀа ма хилийта, дона, что церковь, дона, управляет, дона, духовными делами, а мы, дона, власть управляем, дона, другими вопросами, дона, вопросами, дона, государства, дона. Цундела я не могу сказать, что были какие-то духовные империи, потому что их нету в принципе. Но есть вот такие мыльные пузыри, как Саудовская Аравия, которая держится на буквальном смысле на торговле одними-двумя товарами, это нефть и газ, и ничего более. Банановая улица, но вот такая страна, которая больше обретает вид, что это чисто религиозная страна. Нет. И если мы поедем туда, мы там встретим очень много людей, которые намного хуже тебя знают эту религию. Намного. И тем более тех людей, которые вообще не относятся к этой религии, даже к этому этносу. Дукха тӀебаьхкина нах бу, которым плевать на это всё. Цундела ихняя песня спета. Они это понимают, что дальше этот верблюд Мухаммеда не тянет. Оно не тянет, оно больше не жизнеспособно. Оно уже больше не организует людей вокруг них, не создаёт им новые возможности для развития. Они это видят прекрасно, что мир очень сильно изменился. Многие люди, если даже и не умные, то пользуются вот этими всякими приложениями, переводят ихние бредовые аяты, бредовые хадисы, и шокируются теми вещами, которые есть в священной книге, которым достойное место в гинекологической книге, скажем так, или в книге тех же индуистов, скажем, Камасутры, вот тогда они удивляются очень сильно и разочаровываются в этом. Они видят это всё. Раньше как-то можно было это скрывать, потому что не было переводов, потому что не все знали ихний бедуинский язык. И вот поэтому времена, Амма боху, изменились. Все признаки того, что нужно менять, у них налицо. Они это видят. Там сидят люди, которые учились в западных странах. Они сидели в медресе и зубрили, и бубнили только этот один Коран. Нет, это люди, которые воспитаны в западной цивилизации, в западных университетах. Они прекрасно всё это понимают. Даже один Трамп, подойдя к этому же принцу бин Халиду, и сказав ему: «Давай я запущу в Голливуде целый сериал на суру 65:4 про арабов». Как думаешь, Бен Салман, понравится вашим, аьлча, хӀун эр ду цо цуьнга? Ни слова ему не скажешь, улыбаться ему будет, ноги ему будет падать. Лишь бы он не возвёл эту информацию в массовую. И массовую запустить, и пропаганду. А не как мы щас сидим в одном чате, в каком-то телеграме, где-то там, вообще, как бы сказать, на краю вселенной санна Ӏаш ду вай, и если Голливуд запустит сериалы про арабскую жизнь, тем более с отражением их сексуальной стороны, весь мир ахнет и ужаснётся. Да как это так? Они же нагло заявляли, что это самое чистое, самое моральное, самое возвышенное, самое лучшее для вселенной религия бохуш. Нах цаьрца мир ма бу. Как они только покажут, как пророк насилует Айшу в 9 лет. Понимаешь, они могут показать, красочно могут показать, со всех ракурсов могут показать, даже 8K формат могут применить. Ну. Они зависимы от того, что и убрать сейчас этого не могут, но и сопротивляться этому миру не могут, потому что мир прочёл, мир понял, мир готов. Готов принять от них отказ от всего этого бреда, и пускай вливаются в международное сообщество, как люди нормальные, а не рождённые, порождённые от инцестов детей Адама и Хавы, что абсолютно антинаучно. Борза. Борза. Баьхка ма билла. Хьажа. В простом человеческом вот факторе, если Эрдоган. У человека хеча ю-кх цунна, штаны. Они прохудились. Нуьйдерчий дӀаяьлла цунна. ДӀадаьхка доьхка а дац. Схьа а лаьцна лелаш ву иза. ТӀаьххьара къанна а велла, и куьйгашца и хеча а хьа ца латтало цуьнга. А тем не менее он хочет идти. Завтра без штанов пойдёт. Цул тӀаьхьа важа бухахь ерг а массо а хӀума чекхъяьлла. Древний символ нохча, знак силы и внутреннего стержня. Для тех, кто уважает свои корни и держит своё слово. ДӀаоьхур болуш бу хӀорш. И не хотят перевоспитаться, и не хотят думать вообще ни о чём. Абсолютно, абсолютно. Цунца, как можно быть такими тупыми? Как можно быть такими тупыми? Поэтому хьайна ма хаьа дона, закон диалектики дона, о чём говорит? О развитии. Будет развитие, будет дона какой-то дона или группа людей, или человек, который дона возглавит эту группу. И перевернёт, и этот арабский мир перевернёт, и этот христианский давно перевернул лидерский, который дона выставил, дона, массо а закон, ну, массо а вопрос дона, Ватикана дона, война плана. Даже он задал от Бога дац. Они это давно сделали. Сейчас очередь осталась за этим, ну, за исламом, который претендует на мир, на весь мир, мире. Они иудаизм. И христианство уже отказалось дона везде это проповедовать дона. Дальше цхьа дона церковь дӀалуш Ӏаш бу дона, под склады, под дона школы, под разные учреждения сдавать деш Ӏаш бу дона, кхидӀа хӀума доцуш. А сейчас они просто цепляются за то, что дона, хӀокху дерриг дуьнен чу дона, вайн Нохчийчуьра хала цӀийча даьккхина долу дона, 10 000 доллар лаьтта, новкъа дона, царна 6-7 дӀакхача гӀерташ. Представляешь? Борза, уггар хаза дерг хӀун ду хаьий хьуна, дуй? Уьш и Ӏарбой буй, и хӀинца, допустим, цхьа жима шайке кара а деана, бохкуш болу. И Эмираты, и Саудиташ бу уьш. Уьш хьалха а баьлла дӀабоьдуш бу, а кхиберш и бусалба дин тӀелаьцна бу бохуш берш бац, уьш задницей истории Ӏаш бу. ХӀума а царна гӀо дан гӀерташ бац уьш. Ва и гичхьана, и цунна дӀахьаьжчхьана кхета безаш ма бара уьш, понимаешь ли, просто элементарно, чисто вай с человеческой точки зрения, чисто с логики боху ас. Они впереди планеты всей среди мусульман. А остальные мусульмане, дона, плетутся ещё на бричке. Хотя на бричке с ослом ещё, говр яц царна хьалха. Даже не говр, говр дӀавижина яц царна. Free Palestine! Даже ещё Болтовни, то-то, то-то, мы святые, это самое высшее. А ты им за это живые деньги отдаёшь, и свои жизни отдаёшь, своё здоровье отдаёшь. Пусть которых нас мало, которых нас мало. Да, вот, пожалуйста. Вот, вот. ХӀинца дона чётко определиться деш ду кхунна, насколько вредно влияние вот этих сказок на реальность. Сказок фантастических, лишённых какой-либо объективной дона реальности, в буквальном смысле влияет самым негативным дона отношение к вот эти вот шоковые состояния, когда все инструменты у человека есть, она знает, что такое смерть, она знает, что такое сын, она знает всё, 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 но вот совокупность вот этой вот комбинации слов, для неё как бы из этой болтовни. Невосприимчива. Но зато мы готовы отдавать им деньги и отдавать за них жизнь. Лелайма, Ӏовдал йий дона ситуация. Хьалдел, хьалдел локхе. Цхьа проститутка. Проститутка хьада до хин долу. Духовно раскрепощённая. Нормально. Проститутка. До хьуна право Ӏаш до, Билал, ду проститутка суьйли. Шу цхьаъ стаг яц, нохчи яц. Это. Ну, цхьа нормальный анализ яц, дера сирон. Я тебя понимаю чётко и конкретно. Массана, у тебя хорошая структура в голове. Дерез Массана. Ленч. Вайн вежарий. Марша вогӀийла, Заза. Ду шуьга, борз, марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла, марша. Дела марша хуьлда. ХӀун деш ду шу, Заза? Ленч, хьо а марша вогӀийла. Маршалла хуьлда, Заза, Дела хуьлда. Зас и линча дӀавале ши дош алийтан соьга, со ара волун, со гӀалвелла дон. Линч, вайн йоьзарг дона, вайн нохчийн къоман йоьзарг къам яц. ПаргӀато. ПаргӀато дона. Оцу Ӏарбошахи, оцу гӀазкхашахи. Вай ваьш йоккхуно паргӀат зама ю, 200 шо, 300 шо, 500 шо дона. Вай ваьш паргӀат, вай вешан хьекъалца, вай вешан ницкъалца, вай йоккхучу хен чохь бен дона, вай хӀокху дуьнен чохь дона, ког тахана, шинна кога тӀе а хӀоьттина, чӀагӀделла дӀахӀуьттур дац, и хӀуманаш вай кочахь мел ю. ТӀаъ а вай вен тӀаьхьаваьлла езаш ву Кремль, шолгӀаниг Мекка дона, вай кийрахь мел дерг хьа а даьккхина, шайх тера дона, заддаш а дина дона, тӀе кучамаш йохьа дона, пайда боцчарна, хӀуй ца гӀум шина, шайн хьалхара чу а хуьйш, вай хӀаллакдан дагахь лелаш хӀумаш уьш ю. И ши хӀума вай кочара а даьккхина, вай вешан хан йоккхий, вай вешан хен чохь, вай вешан къоман дона, уважаемый дона, лакхара дона, вай, вай ларам болуш нах хир бу вай элита. Вай ларам болуш нах дона, оцу халкъана дона, боккха пайда а дийр бара, дуьнен чуьра хьа а йолуш. Вайн хан яра паргӀат лаьцна. Оцу буьйхамнаша массара. Дера сона хьо борз, борз. ХӀокху дуьнен чохь вай дедеш, вай нохчий сатайпана ца хиллехьа, пожизненно вай нохчий къонахий, цу ваша нохчий къонахийш бахьана долуш, церан берашна цӀераш туьллуш, хьадаьхкина дара вай, селхана бен хилла а яц вай ситуаци. Цхьа хӀума ала лаьара суна. Оцу 93 по 96 год синош вахьадоьхкина болу кӀентий буй. Оцу кӀентиша, и санна болу кӀентий кхин а хьалакхиа дика зама езар ю вайна. И санна болу кӀентий шайн синош вахьадоьхкина долу. Дакъа царна массарна а гечдойла. Дакъа церан наной хьалакхиъна болу церан дайшна Дела реза хуьлда. И санна болу кӀентий эша ма бойла вайна. Ма безара вайна уьш тахана, и санна болу кӀентий. Ма бац уьш, ма кӀезга бу уьш. Иштта ала лаьара суна, борз, хьан дог хаьа суна, хьан дагахь дерг хаьа суна, иштта ситуаци ю. Кест-кест оцу YouTube чохь, оцу гӀали чохь йолу ситуаци, ма со хьагойтуш ситуацеш ю. Со а гина суна цигахь. КӀай волу гичхьана кхетар ву суна со, муьлха машен чохь хилла со. БӀаьргара хи вахьа оьхуш Ӏа со, къанвелла со уже. ЦӀанца а цхьана меттехь, накъостий сан да велча а бӀаьргара хи даьлла дацара сан. Оцуьнга хьежа а хьоьжуш, и нохчий эшарш локхучу хенахь, бӀаьргара хи оьхуш Ӏаш ву со. Чу кӀант чоьхьа ваьлча, хозяйка чоьхьа яьлча, и сайн, сан бӀаьргара хьадаьлла долу хи ца гайта гӀерташ Ӏаш ву со. Иза ситуаци ю вай массеран а. Дала и цхьа хан тӀеяуьйтийла вайна. Ас тохара ветераниг элира, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Проспект Путинан меттана проспект Дудаева йина, цигахь къанна а делла, хоть 75 лет далахь, дийна верг дуьхьана, маршалла чекхдолуш, зама тӀейогӀийла вайна бохуш. Иштта ца доьттуш Ӏаш ву со, борз. Дала мукъалахь, и хан тӀекхочхьала вайна бохуш, Ӏаш ву со. Хаза вай ю, Дала мукъалахь, хьуна юххе до, сайн шай така дахь, хьан ву со. Айса обычно бохуш ду. Айса вагатте, Дала мукъалахь, диканиг хир ду до. Ца хуьлийла дац. Хир ду бохуш, Ӏаш ву со, ма ца хилла. Хир ду бохуш, Ӏаш ву со иза. Иштта дуккха накъостий дӀабаьлла сан и оцу зене са доьттуш, и декъа маца кхочур ду те, хӀинца, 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 укхунна тӀом дӀаболабелча, хӀинца мукъане кхочур дац те бохуш, хӀинца, хӀинца бохуш. Иштта дуккха накъостий дӀабаьлла, шу а хир бу уьш дуккха дӀабевлла. ТӀом бинарш, тӀом ца бинарш хир бу. ПаргӀато еза, вайн маршалла еза. Хир ю, Дала мукъалахь, ца хуьлийла дац, уьш бевлла шаьш локхарг лекха. ХӀинца лакха хӀума дац, вайн хьакховда дан цхьа а дона план йолуш бац, хотя бы на 100 лет вперёд дона, не говоря на 1000 дона, яц. Они всё пропели дона, Мекка дона сдаётся дона, Кремль сдаётся дона перед дона развитием этой цивилизации. ХӀокху цивилизаци дона цецъяьккхина дона, и негодяйши, которые жили дона веками дона на крови других людей. Борз, хьуна Дела реза хила за ясное мышление. Хьуна Дела реза хила. Дела реза хуьлда, Дела ладугӀу шуна. Маршалла ду шуьга. Аса ала ма аьллера, борз дац, цхьа маьждиг чохь имам хила везаш вара, кхо хӀума бара хӀокхунна. Марша вогӀийла, Абу Кирилл. Марша вогӀийла, Абу Кирилл. Ларами Абу Кирилл, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Абу Кирилл. Марша вогӀийла, хӀун деш ду шу? ДӀадохкуш ду, нормально. Дера лелаш цхьа дехар ду кхара, дехар ду кхара, Дала мукъ лахь. И ахь буьйцуш болу кӀентий бац, хӀинца Сирехь, хӀинца ойла йо аса цу ма, 14000 ву-кх цара хьан гударвеш. И къонахий кхуьуш бара вай хьакхара, и корта хьовза а беш, кхечанхьа а кхуьуш, иштта талкабеш бу-кх. Представь, хӀинца и 14000 кӀант а, и нохчий хӀума а даьккхина, мел чӀогӀа, мел ницкъ барий, барий? Дера са ваша, ма кхоам бу царах, ма кхоам болуш кӀентий бу уьш. Ма къонахий кӀентий хилла уьш. И мозг хьовзийна, и мозг хьовзийна дац хӀинца? И вай къоман хӀуманна тӀера дӀа а баьхна дац, цхьа кхечу хӀуманна тӀе а баьхна. И къонахий бу, хуьлуш бу, иза коьрта чохь дуьллуш долу хӀума дац, и нисдо ду Дала мукъ лахь, и нисделчарна. Къонахий къел яц вай къоман юкъахь Дала мукъ лахь. Мел дукха къонахой, суна бойуш, шуна бойуш хир бохучохь болчарна дуй, къурдаш деш, хӀоттачохь дуй, Ӏаш бу шуна дуй, тахана хӀокху. И ша долу хӀума гинарш кхидерг, кхидерг, цхьанне меттехь хаалой шуна нах, ца хаало. Цхьанне меттехь чу лелаш, ша дийр дуй, вай дийр дуй ца бохуш, таппал да шайн къурдаш деш Ӏаш бу шуна дуй. Цхьа шеко йоцуш. Цхьа де догӀур ду кху. И ас цхьа ссылка яйтур ю шуна иза, и Пасета Сулейманов бохуш иза, шнер, и эфир дан долуш, вопрос. Маситтам чу доьхуш, дика хир дара, дӀайолаелча хоуьйтур ду шуна. Чу ссылка тосур ю шуна ас дӀайолаелча. Де дика хуьлда, массеран, берз борз, Дела реза хуьлда шуна, берз борз, ладугӀуш Ӏаш вара со. И чӀогӀа кӀоргера нийса къамел дара аша дина, Дела реза хуьлда, аьтто болуш. Дела реза вай массарна а хуьлда. Вайн хаа дезаш хӀумаш ду. Ца хи, вай хьал дика ца хуьлу дона, хӀинца а дац вай. Цигахь яздинарш пхьагалш ю, оцу пхьагалш тӀе даржина долу дуьне дона, дуьне дац, оцу дуьне тӀехь дона вай дахалур дац. Я нахана юкъе дахалур дац, вай ваьшна нах хила дӀа а дахалур дац. И они это сами прекрасно поняли. Дом доцуш, йисна и хӀуманаш. Им самим противно видеть самих себя в зеркале, дона, настолько они пусты, дуй, оказались пустые. Хотя они думали, что сказкаш дуьйцуш, дона, диках и думать бара уьш, бац. Им хватило, дона, пара десяток лет на штыках русских, дона, чтобы хоть как-то продержаться. В одиночку биш, дона, вообще дийца хӀума долуш нах бац. Чтобы вести народ, уж тем более управлять каким-то государством. Им бы, дона, самим собой бы управиться, дона, какое-то государство, дона. Иштта хӀумаш ду, дона. Марша Ӏойла. И я чу тесна шуна иза ссылка, да, я YouTube чу. ХӀинццалц и тӀом балале, первый тӀом балале, шорта вирдаш долуш, вовшан юкъахь барт болуш, вовшан юкъе дӀай-сай маре, дехьа зуда сехьа а яьллеш, цхьана а тайпанара цхьа а проблема йоцуш, Ӏаш къам дацара вай, дарий? ХӀинца ас кербеш чоьхьа бевлла, ладно, хӀорш лаахь а ца лаахь а дона, уьш массо а байалур бац, уьш массо а царна уьш байа вай гӀерташ дац. En février, les Муха валахь и, вай санна нохчи ву и. Ладно, шу дика ду, ас шу вирд ду, только и агрессивность йита а йитий, шайн вирд дай, как обычно, массо а вирдаш санна, кхин вирдаш санна, кхин вирд ду шу. Шайн потихоньку, цхьа цу и по-нормальному, шайн некъ дӀа а лелабеш, Ӏад а е, шуьга хӀума а ца боху, юкъе ма гӀерта, быковать ма де. ХӀинццалц вайн ма Ӏар аьлла дуй, цхьана агӀор как-то хаац суна, дона, цхьа движение еш ду-кх вай. ХӀунда аьлча, уьш, дона, раз аьлла, по мановению ветра дӀа а бахалур бац. En février, les жёстко понятие ю, оно оцу до корней мозга чу а яхана, Ӏаш накъостий бу уьш, дуй. ТӀаккха сан цхьа шура йина, важа йина, мажа йина, хӀетте-бетте, рано или поздно хила дезаш хӀума ма ду и. Вай дийна долуш ца хилахь, цул тӀаьхьа хила дезаш ма ду и. ХӀунда аьлча вай чӀогӀа дӀасакъастийна къам ду вай. ХӀара санна, вай санна дӀасакъастийна къам хӀокху дуьнен чохь дан а дац, миллион бен дан а дац вай, вай дӀасакъастийна ду и, чам боцуш хӀума ма ду иза, и исключительно, цхьанна а агӀор догӀур доцуш хӀума ма ду иза. Представь, да, аша, меттехь, бусурба бу боху лелаш по 18 миллионов, по 60 Узбекистанехь, почти уже под 40 миллион хьакхаьчна уьш. Абсолютно вовшийн юкъахь бекъалуш бац уьш, как-то Ӏаш бу уьш, дуй. Вай ду-кх вовшийн карах дала гӀерташ, массо а меттехь. Уьш бу вай дайа гӀерташ, вай-м уьш байа гӀерташ бацара, вай-м цара царна мирно существовать дан гӀерташ дара. И Ӏовдал хӀумаш дита а дитина, ладно, хьалаьцци аша, ладно, цхьа вирд ду-кх шу аьлла, дуьхьал уьш, тӀаккха цхьа уголе бита а битина, как-то цхьа сообщество еш яра аьлла хета суна. ХӀунда аьлча кхечу агӀор гӀуллакх хир дац. Вай кху чохь вовшийн кортош баха гӀортари, вовшийн лата гӀортари, бесполезное дело. Вай-м царах летар дац, вай-м, вай нохчий ду, вай санна волу нохчи вай вийр вац, а вийна волу нохчи, цхьа поколение, ши поколение дӀаяьлча, вай дуьтуш дац, иза вайна хууш ду. Массарна а и хаа дезара, и хаа а хууш, и бух меттиг йоза а йовзуш, таханлерчу дийне кхаччалц хьадаьхкина дара вай. Цхьа каким-то образом, цхьа хӀума дан дезара вай, не то, что со пацифист ву аьлла ца боху ас, со цхьа мирный ву аьлла ца боху ас, со ву чӀогӀа жёсткий товарищ ву со, но саг верахе, ара а ваьлла, цхьа 500 саг верахе, цунах цхьа а цӀа а дохна, цунах гӀуллакх хир доций хаьа суна иза. Эзар руза хаьа суна, шун вай массарна хаьа. Цхьана агӀор дохна, цаьрца а, эй, собар деш аьлла дуй. Тхо шун мостагӀа дац, шу санна нохчий тхо а ду. Шу цхьа жима хьерадевллачарах ду. Кхузахь цхьа жима кӀеданаш бу, кхузахь кхинаш бу. Ладно, шайн вирд дай, Ӏа тӀейша аьлла дохна, цхьа ситуация еш ю аьлла хета суна, бац. Суна ца хаьа суна, муха хир ду иза, кхечу агӀор, муха барт хир бу вай. Вай барт ца хилахь, вай цхьанна меттехь, цхьанна гӀур дац, вай барт буха а бина, вай шолгӀа тӀом, вайна ма хаьара, хӀун хилла а хаьа вайна. Вай барт ца хилла дела, йолу движение а хилла цигахь. Вай барт хиллехьара, и шолгӀа движение хир а яцара, вай барт хиллехьара, Шамилига а, кхечаьрга а, суьйлишка а хьабаьхкина болу тхуна гӀо де аьлла. Аша хӀун де аьлла ду, накъостий? Шайн лаахь тхо долчохь Ӏа тӀе, шу бахьана дӀа а дахана, цигахь российский территори ю иза, дӀа а дахана, тхан коча бохкийтар бац вай аьлла. Вай барт хиллехьара, иза хир дара, вай барт ца хилла, хӀунда аьлча бекъабелла. Оцара беккъа конкретно. Цара и чутоьхна болу и бекъам дӀанисбан дезаш ду вай, вай дистхила дезаш ду вай баккхийнаш. Кегийчаьрга ала дезаш ду вай. Ахь маж дӀахецархий, ахь меркӀалара мекх дӀадаккхархий, хьо къонах хуьлуш вац. Хьайн нохчийн къоман ойла еза ахь, накъост. Вайна юкъахь барт ца хилахь. ХӀинццалц эзар шерашка хьадеана долу хӀума шу дохе гӀерташ ду, ма де, бохуш, и хӀума дийца дезаш ду аьлла хета суна вайн цаьрга. Дагадеана дац царна иза. Цара вовшах юкъахь дуьйцуш дерг а, къуьйсуш дерг а шай-шай кхетамаш буй оцу дин чуьра дохна, и хӀума дацара. Цу тӀехула цара вовшийн тоьпаш а ца еттара, вовшийн дохна хьала лаьхьаш кинжалаш а ца деттара, арш а ца деттара. Шайн чисто дохна, теологически дохна, спорш йисте еш, шайн дохна, тийна таьӀӀана Ӏаш бара нах дохна, шайга и ламаз дайчарна, шайга марха кхабичарна, шайга и бисердеш, шайга и внешне дохна, и форма лелайчарна. Ну, ахь юьйцуш йолу тоба юй, юкъеялар бахьана, вай юха тӀаккха хьоьззи оцу шина мостагӀчунна дӀадоьлху. Цхьана агӀор вай физически дохна, шайна бухадерзо гӀерташ гӀазкхий Кремлий, вай ментально дохна, хӀума йоцуш шина, дӀаоза гӀерташ дохна меттий. Оцу шинний тӀаьххьара барт хила баьлла дона, оцу Мекке баьлла, оцу Кремле баьлла. ХӀунда Кремло дона, хӀокху ваххабисташ дона, дуьйцуш долу хӀуманашна дона, дуьхьала маьждигаш ло. Хьуьлларчара дона, Меккехь болчара дуьйцург, хӀара дерриг динниг кӀаддан яц, шадерг дона, хиндерг ялсаманехь хир ду бохуш. Цара ментально дона охьатаӀадеш ду. А ваххабисташа юкъа волчу шайн дона, кара дона, Ӏедал мукъа хьабала беза, хӀокху халкъана дика дерг шайна хаьа, шаьш юьйцург массара а дош яц, гӀазкхийн дош яц, цигахь Саудехь ерш дош яц, шайна дика хаьа бохуш, и къамелаш а деш, вайна юкъе питана боьлла, вай пачхьалкхе дона, нахана дона, дерриг дуьненна хьалха тӀе поклёп йира, хотя не считается цуьнан кӀаддина, не делали ничего такого дона, что нельзя отменить просто дона, вынести дона им приговор, как государственная измена, как античеловеческое дона ихнее действие против нашего народа. Я дуккха статьяш применить дона, вай оправдать ещё вопрос. Цхьа а проблема йоцуш, что мы не террористы. Вот эти люди подвержены идеологии дона Мекки, поддержанные дона силами Кремля в виде мечетей, создали вот этот дона лживый фон о чеченском народе, что он стремится дона путём кровопролития всех неверных в какой-то мифический рай, не является действительностью, приговор окончательный. И она керекнер дона, и грязно на дорогу, работать на дороге на Грузию, оттуда Турция, оттуда весь мир. Цундела вай и хӀумаш распределять деш ца хилча, что, за что, почему и как, вай путаница хуьлу. Мы начинаем дона заниматься дона противозаконными вещами. Мы понимаем, кто за что отвечает. Россия отвечает за наше физическое уничтожение, а Мекка отвечает за наше дона духовное, ментальное уничтожение. И ши враг вай одолеть дича, вай Нохчийчохь дона барт боху дош лаахь а, ца лаахь а ца хилча ца долу, хӀунда аьлча вай вешан лелаш долу Ӏадаташ и дукха сиха урегулировать до. Хьуна тӀе а хӀоьттина аьлча, БТР-ший, танкаший ца хилча, хьуна чӀир ца юьту. Ахь аьлла долу дош хьуна ца дуьту, ахь тоьхна долу тӀара хьуна ца дуьту, ахь еш йолу болтологи ца юьту. ХӀокху хьашо суна а дона юьтур яц цхьаммо а. Цундела наша внутренняя дона и кодекс и нохчалла до. Цо и моментально и вопрос урегулировать до. Если убираем мы дона из нашей жизни дона Мекку, убираем из нашей жизни Кремль, мы остаёмся сами в себе, со своим кодексом, который всё чётко регулирует. Никому никак. Всем одинаково или хьуна тӀера, суна тӀера пес йоккхур долуш бу кӀентий дона. Цундела вайна основной еш йолу и гидра ю, гидра дона, греческий мифология, двуглавая гидра дона, Кремль и Мекка. И ю ши основной враг. А остальное дона, всё, что творится, это является лишь что? Последствиями. Причины дона Мекка, Кремль, а последствия наши ваххабисты, наши идиоты, наши диктаторы, наши тупоголовые. Потому что они одни помогают строить мечети, другие помогают дона с идеологией, которая дона замещает в них знания пустознаниями о каком-то мифическом мире, который практически не проверяем, в котором никто ещё дона не жил и не возвращался, чтобы сказать: «Ребята, там такая красота», или «Ребята, там вообще ничего нет», отдавать. Но зато обещать можно дона до конца веков. Иштта схема дона. Если мы вот так раскидаем, то всё становится дона буквально дона понятно и ясно, кого наказывать, от кого отказываться и как нам быть дальше. А внутренние законы нас всё равно будут регулировать, и мы свободно дона общество и нормализовать его. Никаких выскочек, никаких дона осой, никаких этих проблем. Всё чётко и красиво, как было раньше. Тихо, спокойно. Движемся по своему пути. Борза, ахь дуьйцучунах со кхета, хьан понятеш кхеташ ву со, массо а кхеташ ву со. Но оцу идеология заражённая, пхи-ялх саг вацахьара, мы бы с ними разобрались бы. Даже 100 саг валахьара, мы бы с ними разобрались бы. 1000 валахьара, скорее всего, разобрались бы. Но уьш дукха ма бу уьш. А ты допусти свою теорию, дона, естественная убыль. Что самое интересное, они, естественно, не хотят убывать. Мы убиваем, придётся биологическую смерть, ещё никто не отменял. Линч, никто ещё не отменял биологическую смерть. Они хотят, не хотят, должны помереть. Линч, да? Хеца, отлично, хеца. Но всё равно цигахь йоккха противоречиш хир йолуш ю вай цигахь, жёсткий противоречиш хир ю. Но для этого нужно нам сперва, конечно, этот мекканский вариант убрать и кремлёвский вариант. И ши кремлёвский, и ши вариант дӀаяьккхинчул тӀаьхьа вай как-то всё равно всю жизнь как-то разбираться деш хьадаьхкина дара вай, вай юкъа как-то дӀанисйийр яра аьлла хета суна. Да, да, да. Вай саморегуляция чӀогӀа ма ю, самоорганизация чӀогӀа ю. Вай устав дона чӀогӀа ду. Хьан сий тӀе кхочу ца йиш яц, хьан со сий тӀе кхочу хьан йиш яц. Вот это есть вот, да, регулирование. Когда за ваххабистами стоят деньги дона спецслужб, оружие спецслужб, и за это им не будет ничего, даже если тебя, меня и наши семьи они расстреляют как кафиров, да. Конечно, дона, ни один наш неписанный закон их не остановит. Сегодня же, дона, Кадыров может наехать на машине на любого, убить любого, и он должен успеть его извинить, простить, пока он не доехал. А вайшинна дона без этих Кадыровых от Кремля и без этих ваххабистов дона от этой Саудовской Аравии через спецслужбы. Представь себе, дона, со вехна волуш, Дала тӀе ма дойла, хьан цӀийнах волу цхьа стаг дона, тӀехула машен яьккхина вен. Вот тӀехула яьккхина со вехна волуш, и волу со. И что, дона, я доеду до дома живым? А если я доеду, долго проживу? Нет. А это мне надо, дона? Нет, не надо. Точно так же и тебе этого не надо. Цундела вай гӀиллакх ду цу юкъе дилла, как подушка. Регулируем жёстко, но гӀиллакх ду, смягчаем. Вай гӀиллакх дӀадерзо, шадерг дона, ас мал ца мол, хьайчо соьца ала вали, сан дог ца даьдо, сан дог даьдча дона, ас тӀехула машен ца йоккху, тӀаккха хьо ваца ве, со ве, хьо иццан ца иза. А, конечно, хьуна тӀехьа дона, лаьтташ БТР хилча, танк хилча, хьуна хьадерг закон хилча, со ве дона. Хотя иштта ваьллера оцу тхайчунна тӀехула дона, так ты ещё и меня убить. Со реза ваца. А эццехь дисбаланс ма хуьлу вай. Цундела ду и, борз, цундела ду и внешнее воздействие яцахьара, вай чохь, вай внутри вай разобраться дийр дара. И хоть президент валахь, и президенте ворхӀе да валахь, дона, и хоть къурайшит валахь, вай разобраться дийр дара. Хотя и внешнее воздействие дӀаяккха езара, и всё. Согласен. Вот и ду-кх вайшинна дона. Основной враг, сон уггаре чӀогӀа дона, со цецволу хӀун ду ала линчу. ХӀинца украинцы бац. Во всех своих программах начали дона называть нас. Вот чеченцы, чеченцы не считают мужчину того пола, я не считают того за мужчину, кто не знает дона врага дона. Со а дона, дела духа не дайте, вай враги. Враг номер два, я там номер один. Я там, в любом случае, враг юкъе дона, один из этих номеров. Но не больше двух. Кхин вайн враг, да, да. Можете мою мать оскорблять. Так это же дона Санкт-Петербург плюс Кремль, и это дона Мекка плюс Медина. Кхин да вац. Кхин меттиг бац кхойца бала. Хьо ранний период хьалийча дона, Ну, татары, ну, были, ну и были, всё. Забыли про это давно. Теперь-то, да, она хӀара ма ю реальность, вай реальность. ХӀара ма ю, да, самая гнусная, омерзительная несправедливость убивает нас, калечит нас. При этом ещё, да, она старается переделать нас. А это, да, кремлёвская опасность быть физически уничтоженными и американская быть уничтоженными ментально. Борз, Борз, ял вац варса, уггар коьртаниг хӀун ду хаьий хьуна, оцеран а, хӀокхеран а вай ментальность дӀа а яьккхина, вай шайх дӀатарбан гӀерташ бохкуш бу уьш. ХӀун а дина, вай ментальность царна вай цара дӀатарлур дац. Суна уггар чӀогӀа накъаеда хӀун дара хаьий хьуна, буквально хӀинца селхана цхьа обмен, селхана томар хилчух тера цига обмен, оцу обмен чохь, автобус чохь. Где-то диъ-пхиъ нохчи ву-кх, короче говоря, кхетий ахь. Ас тхан яздинарг дийшира яхьа дуьйна Instagram чохь ас яздина. Аллилуйя, аллилуйя. Ма эхь ду иза, ма эхь ду иза. Цхьа 20 шо, 25 шо кхаьчна волу кӀант, цхьа хӀун ду, мила ду ца хууш волу, дӀакхаьчна, ладно, там, цхьа иштта хьалаьцций, цхьа страховка йоций, иштта дӀакхаьчний, как-то отправили. ХӀорш добровольно дӀабахана ву, цхьаъ вообще заика ву, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. ТӀаккха оцу бехк буй хӀинца и Карпенко, Кахпенко ву бохуш дуьйцуш ву. Ва цунна бехк буй? Цунна бехк буй? Оцо ца хууш волу, хӀума ца хууш волу нохчичуьнга боху, шу кхузахь оцу дайъан боху. Шу дайш, шу цӀенош дохийна боху, шу Грозный выровнятина йолу, СаӀди-Котар демери, Семашка демери дӀайихийтина йолу. Шу гӀазкхашна тӀаьхьа хӀуьттина, тхо доцуш, хьан хӀунда ду боху? ТӀаккха цу Карпенко бехк буй, Аллах, Деллахь, цу Карпенко хӀун эр ду вай? Иштта украинцаш вай доцуш хьан бехк, вай украинцаш пленный а лаьцна хилла. Вай иштта дуьйцур ма дара цаьрга. Вай, тӀаккха оцу Карпенкоьнга цхьа хӀума ала гӀерта. Вай цунна меттахӀоттийша дохна, гӀаланаш йохаеш ю, бераш дойуш ду, вай дохна, вай нохчий, вай цига дӀаоьхуш болу нохчий, вай дӀа а хӀоьттина цу Карпенкига вай ала цхьа хӀума а дац-кх вай. Абсолютно. Цо зуда ялае, ца ялае, и цхьа мелочный хӀуманаш ду уьш, и бахьана долуш целый, целый видеоблогаш еш. Абсолютно туфта ма ю. Эхь дац и? Кхаа-деа бӀешарахь вай дай буквально гена вала а ца везаш. 44-й год генахь дац. Селхана 90-х годаш генахь дац. Ах, действительно, цец боху украинцаш, аша хӀун леладо, шу вообще хӀун ю шу, я шу бежнаш ду, я хӀун ю, шу нохчий цхьа нах ду, цхьа къонахий ду бохуш, лелаш дара шу, шу хьа а даьхкина, тхуна дуьхьал леташ ду, вай тӀаккха бехк буй церан цу украинцашна, Аллах цо база. Валлахи, дон, ас бехк ца бу. В данный момент линча церан бехк бац иштта алар дона. В том плане, что дона. Вай, а? Церан ца летта хӀун дийр ду цигахь, бохура аса? Не, со кхин хӀума ала гӀерта дона. ХӀинца данный момент. Аса-м оха линчо ба, ва муха гӀур ву цига хӀун а динарг. Иштта гӀур ву-кх, когда весь мир русский раком поставили, олуш хаза дац. И в Украине, короче, каждый хочет отнекиваться от этого. Каждый виляет хвостом, Трамп в частности. И весь мир в строй когда поставили, нохчи муха гӀур вац. ХӀинца шадолу дуьне полностью в позу хӀоттина долу гӀазкхаша, нохчи вдруг шена тӀе тельняшка яьккхина, и гӀазкхи шена тӀера дӀа а кхоьссина, не пойду я в Украину, эр ду дуй? ИбрахӀим, иза дац иза, хьажа. Иза вообще, я повыше беру. Лейч, Лейч, и как мнение прими, любой хьаьл дома, как мнение принимать я сач. Массеран ши-ши мнение ю. Аса йо бахун, хьажалахь, смотрите, дона. Тахана украинцы иштта вайгара бехк баьккхича, вай бехказле доьлху. Но украинцы, дона, потом поймут, когда если и шой бе дац, я тӀом болу. Вай 94-й, 96-й, 99-й, 2007-й и до 2014-го, дона, ца дешна йолу долу молодёжь юй школехь. Школашкахь, институташкахь ца дешна йолу молодёжь ма яй вайн бале яьлла. Вот этот пустоголовый, именно вот из меттига формировался, чкъор ду вай. Когда, если эта война затянется в Украине столько же долго, они точно так же получат, дон, этих пустоголовых людей, которым будет плевать на независимость Украины, на Украину, на украинцев, и они будут подвергнуты совершенно другим утопическим мыслям, как наши утопических мысли, дона, этой же религии и этой же, дона, русской пропаганды. Только у них может что-то быть другое. Но утопия. У украинцев у самих есть сегодня с чем как бы проводить параллель. Вот эти территории, которые русские, у украинцев, да, у украинцев, которые захватили уже территории русские, вот если украинцы проведут с этими захваченными хотя бы территориями, со своими гражданами, которые находятся на этих захваченных территориях, и проведут параллель с чеченцами, почему чеченцы там не подчиняются, короче, русским оккупантам. Вот там все точки становятся над «и». Да, да. Цигара, дон, призывать даже дӀакхуьйсуш ма бай самих украинцев против них же, дон, на одной же и той же территории. Ну, цундела боху, надо все, дон, на точки зрения принимать во внимание. Я на все 100% не пытаюсь оправдать. Вообще я не собирался никогда становиться адвокатом, да, вот этих вот людей, которые... Адвокат, реальность. А? Но хӀунда аьлча хӀара ша долу гӀуллакх дӀа а ца дахийтина, гӀаьскхишкахь а йойла дац, ва хӀун динарг гӀаьскхишкахь дехьа ваьлла везий, хӀун динарг везий бохуш, юкъа ваха везий, хӀун дина везий бохуш. Полностью цу гӀаьскхишел чӀогӀа гӀаьскхи хила а гӀуьттина. И ша йолу и церан гӀаьскхи система чӀагӀ а йина. ДӀахӀоттира, то есть поспособствовать дира кху цу хӀуманна. ХӀинца уже, да, хилларг хилла дела, там новое поколение выросло. Там уже лет 25 под этим дерьмом находятся люди, и целое поколение, даже два поколения, можно сказать. Те, кто ещё мелкими были, когда русские туда пришли, и те, кто вообще родились в этой системе и выросли. Цундела иштта такая ситуация, и ты полностью обвинить никого не можешь там в этом всём, потому что весь мир, который такой мощный, да, мощные супердержавы сегодня памперсы меняют один за одним. А чтобы чеченцев, как бы, я не знаю, обвинить вот во всём этом, ну, это не получится. Ибрахим, ну, и мы вынуждены вот такие параллели проводить с тем, что происходит в мире. Опять-таки же, любой ублюдок, который выполняет преступные приказы, он не уходит из-под ответственности, потому что и международное право, и сама русня, и всё, что угодно, ему не позволяют, никому не позволяют выполнять преступные приказы. Ибрахим, ахь аьллачунна дуьхьал са ала хӀума дац. Ас боху хӀун дара, аса обвиняться воцу цхьа невольно дӀавайтина ву, хӀунда аьлча, я дукха хан йоцуш ас ала аьлла со дуьхьал, я там был, и массо а ситуация хьаийцина, сан гергарчара хьаийцина, и ситуация, как туда попадают, иза массо а ийцина суна, ца кхечберш бу, кегийберш бу. Но 55, 50 шу кхаьчна болу кӀентий буй, цигахь уьш пленный бу. Оцарна даже ас боху хӀун ду, вайн, суна, конечно, хӀинца атта ду, со своей хӀинца, где мне ничего не угрожает, философствовать атта ду суна. Но ас боху хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца и даже и вай первый тӀом балале, сан лично глубокая ненависть яра царна, кхетий, за 44-й год, который был, чёрт его знает когда, 50-60 лет назад. Лично сан яра иза, кхечара хила хир ю иза. А хӀара вот буквально они выросли в этой ситуации. Дуьйцуш а, ца дуьйцуш а, хаза хир ду царна массо а хӀума а. И боху ас хьо цига дӀакхаьчна хилча, хӀинца я не знаю, я свою точку зрения боху ас, как субъективное мнение олуш хӀума ду кхузахь. Оцу украинчу дона, линчу дона, оцу украинчу применять деш йолу кхо а, хӀуъа а дина вай инкар хӀитто гӀерташ, хӀуъа а дина дуй, тхьана кхин цхьаъ очаг дона, цхьа боестолкновение йича шайна атта хир дара, войскаш царна дӀа озадийр дара бохуша. Ну, настолько дона глупенький церан дона пропаганда дона, аса ма суьйта. ДӀаала ма деза, и цхьа вариант яц, и хӀорш цига дӀаоьхуш болу хӀара популистчий, хӀара разные провокаторший, цига дӀа а хьалаьцча, мы хӀун дина, на сектора разбили Чеченскую республику бохуш. Тоьхна цигахь, короче, целый церг, всякий, короче, зачисткаший, цхьа пал применять байтина, но милуй, Анзорчики, вож милу, Билакиевши, короче, вообще нохчашна отношение деш волчу. Оцара дӀа а уьдуш цигахь мы по секторам разбили, цхьа хӀун дина, гарз ухкуши, щас мы начнём там сопротивление бохуш. Кхуза Европе цхьана ваха а хиъна, вообще, но цӀахь тӀом боьдучу хенахь, накъостий оьшучу хенахь ца хила болу дац цхьана. Цхьа хӀун дина, мы по секторам разбили, мы хӀун дина разбили бохуш. Иштта цхьа популизми, цхьа провокациши, цхьа разные гӀазкхишна деза-дезарг лелош. Сразу там чётко надо объяснять украинцам. Абсолютно никакого варианта нету, никакой сделать, ни восстаний каких-то делать. Тем более, чтобы всё это делать, идея нужна. А идеи полностью, всю идею уничтожили. Нету идеи, не осталось. Весь мир повёл себя лицемерно. Потом вот этот ваххабит, который нам подсунули русские, там вообще, чтобы ты за что-то боролся или что-то отстаивал, ты должен быть уверен, что мир тебя поддерживает, и ты должен сам на какой-то идее стоять. А там цхьа идея ма яц. То есть в 90-х годах вай хилла йолу идея полностью выхолостить ма ю цигахь. Да, есть люди, которые как бы носители таких ценностей, цхьа как бы в душе, но чтобы они вокруг этого дела объединились, вот нужно сначала им как бы правильно, ну, цхьа почву для этого устроить. И мир, люди должны быть уверены, что мир как бы поддерживает, и цхьа иштта хӀума хила дезаш ду иза. Потому что мы здесь что, дебилы, что ли, короче? Тем и вообще какое-то военное сопротивление, оно нам нахрен не нужно. Пускай этот мир сам разбирается со своим детищем, которое он породил в лице русни вот этой. Пожалуйста, с ними разберитесь. Вот вы сами создали. Сейчас, короче, когда там пытались там докричать, да, нас никто не слышал, не понимал, потом нас ваххабистизировали, да, короче, всё, уже проехали. Но вот мир, который поспособствовал этому Путину и этим русским, укрепил их, установил, с ними безвизовую даже систему хотели ввести европейцы там во время Сочи и так далее. Вот все вот эта дружба с русскими, которую они никогда не прощают, вот за неё надо теперь понести ответственность и самим со своим детищем руснёй разобраться. А нам там делать нечего. Вот когда с русскими все разберутся, мы по законам международного права, если оно вообще будет в этом мире. Если не будет, то мы другие какие-то методы найдём. А так, в международном праве мы тоже хотим и присутствовать, и участвовать, и какие-то новые, короче, мировые порядки, когда будут устанавливаться, мы тоже должны в этом участвовать. Где-то нас под шконку, вон как в 44-м году замели, да, и вообще мир не знал, что есть там чеченцы какие-то. Вон, в Казахстане, туда куда-то. Сегодня, вот в нынешней истории, в современном вот этом, там, протекающих геополитических процессах, когда будут новые мировые порядки устанавливаться, мы обязательно должны будем в них присутствовать. И обязательно должны предъявить всем, что в 20-м, 21-м, короче, на переходе с 20-го на 21-й век, то, что мир вообще полностью закрыл глаза на колониальную войну русских. И поэтому получил этих русских. Теперь совместно как-то мы должны всё, весь ущерб, который нам нанесён, что-то с этим делать. Как-то так. Вообще, цхьа каких-то объединений, цхьа бехк ма билла, цхьа каких-то военных восстаний, вообще нам нету смысла. Это мой маленький народик, два раза задницу порвали, пока все спали. Я извиняюсь за грубость, но один раз в любом случае нагнули, да, второй раз ещё дали там почти пару десятков лет очухаться мировой общественности. Вместо этого мировая общественность, наоборот, взяла, сама выродила этого дракона, монстра. Так, в этой ситуации куда ещё воевать? Алло, 29-й. Мы чё здесь, какое-то войско, народ, войско, короче, каких-то мазохистов, гладиаторов, что ли? Войска поставлять здесь. Вообще непонятно для чего. То, что уже сделали для всего мира, этого достаточно. Среднеазиатские страны отползли под корягу. Ближневосточные там возродили какие-то свои эти вёсны. Восточная Европа отползла под корягу, создали несколько государств, свои, ну, воссоздали, да, свою там демократическую систему, правовые страны. Пожалуйста, дали же всем время. Куда ещё воевать чеченам? Воевать дийр ду бохучеран абсолютно бух боцуш дуьйцуш къамел ду цара, ИбрахӀим. Абсолютно бух боцуш. Можем поддержать гуманитаркой какой-то, я не знаю, какой-то информационной составляющей, чем угодно. Помочь это можно, да. Ну, воевать, какие-то военные действия, тем более разворачивать их на собственной территории, хоть и оккупированной. Это вообще, что это такое? Воевать там дуьйцур дацара вай абсолютно, цхьа ресурс йоцуш, тем более народный настрой йоцуш, цхьана тайпана там это даже вообще это фантастический хӀуманаш ду уьш, и къамел дуьйцуш берш, ас юха а боху, я Белокиев хуьлу, абсолютно гусь какой-то, цхьа бух боцуш хӀуманаш ду цара дуьйцург. Абсолютно никуда, даже, ну, реальностью несовместимо. Цхьаьнгара хаьттина хӀума а дац, нахана оьший, цхьана оьшуш дац нахана. Туьар ду, буквально вчера это происходило, этот беспредел. ХӀун мила ду ца хууш. Шорта уггар туьллуш болу кӀентий вахьа бихкина Ӏаш къам ду вай. Это къамел дац цу тӀехь. ИбрахӀим, ахь суна йина йолу замечание, ас цхьа винить ца во хьуна, ас бохург хӀун ду хьуна аьлча, кхаччалц цига дӀакхаьчча хилча, каким-то образом, я не знаю, цхьа положенеш хир ю-кх цигахь. На передок дӀабохуьйту уьш там за 15-18 километров, вот так их запускают, интернет чу хьажа ду-кх шу. Да перейди на ту сторону, и всё. Дехьавала. Зачем тебе это надо? Линч, прежде всего, перейти дичи ма ца дуьту цаьрга, цыпуны сдались, русские вперёд кидали, сами сзади спрятались. Это что за тупняк вообще? Цыпуны, это наоборот, в Украине хотят, чтобы нохчи туда шли воевать, или наоборот, не хотят? Надо же определиться тоже. Или они, наоборот, мужчины, что не согласились с украинцами воевать, или они сыкуны, значит, им надо воевать с украинцами. Ай, хьуна дуьхьал герз хьатоьхна хилча, дӀадаьтта дезаш ду, это само собой понятно. Само собой понятно. Но если вот так, просто гипотетически поразмышлять, ты идёшь за врага, который уничтожал твой народ, за них ты идёшь кого-то валить. И босс, и босс, чисто, ну, размышление. Церан меттахь хилча, ца хаьа суна, ас хӀун дийр дара, ца хаьа суна, кхечу. Но чисто лично со своей точки зрения, ас денна дерг боху ас, хаьа суна, кхечара хӀун дийр ду. Ца хууш со цига кхаьчча, по крайней мере, сайн уллехь волу кхо-виъ ублюдок Ӏумкар а ваьккхина, лийр вара со цигахь, дӀа а вахана, и украинец ца ве, бакъдерг дийцича. Это я личное своё говорю. Бехк ма биллаш суна. Линч, аз масуьттаза яздина, аз Карпенко дон, выйди со мной на связь дон. Но прежде чем предлагать нам войну, признайте вы и ваши партнёры нашу независимость. Признайте геноцид, все эти две войны. Признайте, что вы экономически и политически поддержите нашу страну. И тогда мы начнём говорить о союзнической, да, о какой-то войне, о каком-то сотрудничестве. А сейчас вы, Украина, ничего не предлагаете, но предлагаете чеченцам, будучи под русскими, да, войсками, что-то делать. Уж лучше ты предложи, дон, вот этому, дон, и се йоккха хьалаьцча гӀала хӀу, хӀу ю цуьнан название. Вот скажи им, пусть освобождаются партизанской войной. Пусть освободят сперва этот город. Но выходи на связь, давай поговорим, как есть. Вы признаёте нашу независимость? Ваши союзники в лице всех европейских и западных стран, вы признаёте нашу независимость? Вы потом вынесете решение по геноциду? Вот тогда и будем говорить про военное сотрудничество, партнёрство, да. А что дийца, дийца? Просто дедда хӀума ду, шуьйсан шайна. Бордала дугӀа, оцунах цхьаъ ю бохуш лелаш вац. Иза шен абсолютно незащищённый волуш, шен на конкретно ду, под крышей ду, на шайн гару, хӀу ю церан, гур ю, и Ӏаш накъост ву. И накъост ву, в частности, хьалаьцчи, вай общество юкъа кхачахьа, хьуна ма хаьа, борз, вай цунах хӀун дийр ду? Вай 10 сага а везаш вац, вай цхьаммо дийр ду-кх цунна дан дезарг. Это къамел дац цу тӀехь. Но цо лелош йолу политика ю, и быдло ю, и конченый, тупорылый ву, и къамел дац. Цо еш йолу тупорылый къамел ду, цунна уллехь волу Золкино ца деш дерг деш ву и. ХӀунда аьлча не попадал. ХӀунда аьлча на воле чисто аренгахь нохчичун батте. Любой самый последний нохчочо цунна олуш там бац, цунна задница на германский крест яц или, цунна ца хаьа иза даже, понимаешь ты? ХӀунда аьлча он сидит там. Да, ну, даже дело не в нём. Ой, просто нагло, глупо. Он думает, что очень хитро и умно, но нагло и глупо провоцирует, да, она не Да, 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 абсолютно верно, абсолютно верно. Он сидит в безопасности. Конечно. Ты хочешь вот, ага. Третьего, он болтает, он вообще не понимает, он даже нашу суть не понимает. Вай менталитет союзом. Там где-то что-то он болтает, болтает, ну, чёрт с ним. Но сан агӀора, там, понятно, цунна ца хаьа, цуьнан да вийний, я ваша вийний, йиша йийний, там, хаьа цунна, я не знаю. Ну, примерно, цо лелош йолу, и кест-кест хьожуш со цуьнга, и цо еш йолу, пленный сан, особенно вай нохчийн бераш сан еш хенахь, особенно хьожуш со, ну, со цунна реза вац, къамел дац, лично бакъдерг дийцича, и украинец валахь, и американец валахь, ас лично цуьнан пятак юхайра, дона, чӀогӀа юхаеш ду. И хӀунда аьлча, бесправный нохчичун царна иштта цхьа беспредельный къамел дан, вара меттиг яц, оцо шен дагахь дерг ала йиш яц, Кадыров дуьхьал цо цхьа дош алахь дона, шен цӀа ма кхаьчна, по обмену дӀа ма кхаьчнахь, цунна хӀун хир ду хаьа шена, абсолютно. Цхьа безвыходном состоянии бу и кӀентий цигахь, дӀакхаьчна болу циге. Но Линч цхьа хӀума до. И даха шадерриге цара дуьйцург муха хӀуъа а далахь, оцу вай цӀера дона, и нах бай, дӀаоьхуш болу нах буй, цаьрга дона, агитаци я вайн тӀехь хӀума ду, в том плане дона, чӀогӀа гӀуллакх доцург ду аша деш дерг. Аша кхана Ӏуьйранна вай къоманна бугӀуьлуша мина замедленного действия ю. Кхана Ӏуьйранна дона, и нах паргӀат а бойла, и нах чӀагӀлуш бу герзанца украинцы. Цара вайн и дицдийр дац. Это же вы те чечены, которые грабили наши города, да, насиловали наших девочек, убивали наших воинов аьлла. Цхьана дийнахь предъявить дийр долуш ду и ду вай къоман. Вай ваьш дона йича, вай ваьш Ӏоттар йича, это одно, вуьйцуш волчунна. Понимаешь? Хьо мича вуьйцуш ву? ЦӀа украинчу вайн кхоьссина тӀулг ботт. Ва цхьанна меттехь, церан танкана шу яхка, вайн тӀе бомбанаш йиттар. Вайн тӀе дона снарядчийтта, нах бац уьш. Вай вовши дона и багӀара, это наше внутреннее дело. А вот когда извне нам говорят: «Ну чё, чечены гордые, идите теперь, дона, мы вам мунадим, минадим, дона, отвлекли от вас войска, дона, а вы там, дона, бомбите, дона», бохуш. Это не къамел. Это считает нас за дурачков. Он настолько умный, что я, дурачок, должен побежать и, дона, броситься на штыки. Чтобы этот, дона, в программе сказал: «В Чечне переворот, в Чечне война, теперь войска часть уйдут туда, нам легче», дона. Извините меня, хотите военное партнёрство? Да, хотим. Хорошо, если хотите, да. Первое, дона, условие. Признание нашей независимости всеми странами, которые входят в вашу коалицию. Для начала нам это достаточно. Далее, вы признаёте геноцид нашего народа 94-й, 96-й, 99-й до 2014 года. Тем самым предъявляете, дона, вместе с этим, дона, условием выплаты, дона, контрибуции от Российской Федерации в счёт ущерба, дона, нашему государству и компенсации всем убитым, раненым, освобождение, пункт, ребят, которые сидят в плену, не в тюрьмах, а в плену. Потому что в чужом государстве находятся в плену, а не в тюрьмах. В тюрьмах находятся ваши граждане, а наши граждане независимой республики у вас в плену по 20-30 лет. Освобождаем их тоже. От пункта, а если мы равноправные партнёры, и вы хотите нас видеть военными партнёрами, будьте добры признать это всё, утвердить это всё и дать нам гарантии, что вы будете помогать нам и политически, и экономически. Даже хоть ленд-лиз предлагайте, мы не откажемся. Барза, хьуна бакъдар дийча, и массо украинцаш буй, вайна цхьа хӀума предъявить дали, шайн украинцашна предъявить дан деза церан. Донецкой, Луганской областях примерно около уже где-то 60 тысяч, около даже до 100 тысяч веллаг вуй, шайн украинцаш бу-кх царна, украинцашна дуьхьал тӀом бина. Украинский, Донецкий, Луганский области батальонаш, пятнашка, ца пятнашка и батальонаш, массо шайн украинцашна дуьхьал тӀом бина бу-кх уьш. Понимаете? Они украинцы, украинские фамилии йолуш, украинский мотт а буьйцуш, шайн дуьхьал, царна дуьхьал тахана тӀом беш бу-кх уьш. Хотя их меньше осталось, хӀокху гӀазкхаша в первую очередь уьш чу хаьцна, цул тӀаьхьа нацменьшинстваш чу хаьцна цара, конкретно Тува хуьлу и, Буряти хуьлу и, Дагестан хуьлу и, Нохчи хуьлу и, ГӀалгӀай хуьлу и, запускать бина. Шайн болх хьабеш бу и гӀазкхий, хетий? Потихоньку, под шумок. Шайн гӀазкхий дӀабохуьйтуш бу цара, бомжи освободили они от бомжей. В основном процентов 90 гӀаланаш освободить йина цара от бомжей. Зонаш вайн хӀетте-ветте хаьа. Зонаш есть, зонаш ю боху цара. И дубакиш, и хозяин зонаш болх боцуш Ӏаш бу боху цара, хетий? Нету поступлений. Цхьа жима суд ма хиллинехь, вперёд бохуш Ӏаш бу уьш. А под этот шумок шайн зекаший, шайн бомжиший дӀабохуш бу цара в первую очередь. А иштта ца гуш санна бу, и йолу нацменьшинстваш дӀайохуш бу уьш. Линч, хьан мел кхаьнна аьлла дона, аьтту буй или бац, хӀума дац дона. Просто хьуна цхьа хӀума хезий аьлла хатта хаьттира со дона. Вай нохчий дуьйцуш цхьа хӀума ду-кх, первый тӀом болчу хенахь суна 29 шо дара. 28 шо дара суна. 28, иштта 29 шо кхочуш вара со. Кхин сов бац, кхин дукха воккха вац, хӀума дац, Дала дукха ван вай. Аза, со кхузара дӀа а вахана, и движение йола меллина, цига дӀа вахана ву-кх со. Со Ӏаш волу областера со цхьаъ бен ваа вац. Кхечу областера берш ца гина суна, но Карагандинской областера ши казах-м гина суна. Цхьаъ дийна ву, хӀинца цуьнца встречаться деш ву со иногда, чӀогӀа доьналла долуш казах ву. А кхузара дӀавахана нохчи, гӀалгӀай ца гина суна. Со цхьаъ ву сайн областера цига дӀавахана. И дехьа областера цхьа казах ву. Дала дика Ӏойтийла. Вай нохчий дона, оха цхьа хӀума хезна-кх суна дона, да базар воьдуш, чохь долу бераш аьлла, цхьаммо Шох кхаьчна шен дада аьлла ду. Вукхо дона, цхьа буха хьаьжна шен хьакъ эцна, цхьа пуьттех кечдо, иза а елла. Хеза, хеза олу. Хеза, цхьа хьожа ваккхал ала гӀерта. Дика чӀогӀа хезна, дика дуьйцуш дара иза дукха ма. А хьуна хезний цхьа иштта дӀо, со институтехь доьшуш волуш, вокзале ваха меттиг йоцуш, цхьа накъост шуьйтара цхьа ламаро кхеттера суна, чӀогӀа дика накъост вара и, жий-жий волуш. Цо йийцира суна цхьа истори. Ну, иза цхьана йогӀуш яц иза, короче, ну, и цхьа, и куралла юьйцуш цхьа хӀума дара-кх. Цо дийцира, чӀогӀа вийла со цунах. Со бо, цхьа иштта хи чу вахана, хи чохь, короче, хи чу вахана, чӀогӀа хала волуш дуй. Хьало, короче, боху дуй иза, хьа ца луш. Уже леш волуш хилла и оцу хи чохь. ТӀаккха дохана хӀорш тӀекхаьтта, уллехь болу накъосташ тӀекхаьтта, озийна оцу хи чуьра хьаваьккхина цара. ТӀаккха оцу цхьаммо элира боху: «Ва Мумат, ой, дохана, оцу хи чохь дохана, цхьа жимма мукъане меттах а ваьлла, ара ца валара хьо, хӀун деш вара хьо?» аьлча, Делахь дохана, шен дага кураллах и тӀам туха а ца боьхуш, тӀам туха а ца боьхуш, чу вахара ша элира боху со дохана, тӀам туха а ца боьхуш. Некада ца хаьара хьуна аьлла цо, некада ца хаьара хьуна аьлча. Далла вазалора хаьара шен накадам аьлла цо. Шен дага кураллах дохана, тӀам туха а ца баьхна дохана, хи чу вахара ша элира боху со. Иштта, цу хенахь яра-кх иштта, анекдот, иштта прикол яра-кх вай. Оцу хенара ву ма. Ахьа дуьйцу пхи-шен хаьа хьуна цунах. Оцу и Карпенко вуй, вай уьш вуьйцу, оцу Карпенкон дохана дуьйцуш дара аса иза. Делахь дохана, пхи-пять кел дохана, вай там вон дас цу йоӀана дохана, пряник еанера хьуна, папа, суна шок яла аьлча, шок ца леттера хьуна аьлла. ХӀокхо дохана, лат аьлча, вай лат далча, союзник дохана хила ца лаьа-кх, партнерш хила ца лаьа-кх, вай полностью независимость признать, вай пачхьалкх хилар дохана, вай къам хьийзина хилар признать дан ца лаьа-кх. Но зато вай дари. Барза, ма кӀезиг бала бу церан вайца хаьа хьуна, лела ма кӀезиг бала бу церан. Тахана царна вайна предъявить йиш ю, оцу Донецкий, Луганский областера добровольческий на контакташ хьабохуш, вай нохчашца тӀом беш, вай нохчашна дуьхьал лаьтта украинцаш бу-кх уьш. Донецкий, именно Луганский областера полностью, конкретно украинцаш. Российский армия, Беларусь, бу, бу, бу. Российский армия хилларг, советский армия хилларг, оцу тӀера дохана младший офицерский состав украинцаш бу, оцу армишкахь дохана. Младший офицерский состав, особенно прапорщикаш мел дукха бара советский армия, дагадогӀу, прапорщикаш. Ну, вай царна Ӏиттарш еш дац. Если бы они сами не подняли бы эту глупую историю о том, что мы должны воевать, будучи под оккупацией, под тотальной оккупацией, разоружённые, раздробленные, лучшие погибшие, оставшиеся в тюрьмах, ещё меньше, кто остался, разбежались по всему свету, кто там будет воевать? Ибрахим Смобаха, цара хьалкхаьчна дона, сразу ми буту дона, чоьш дона, на их идеологии хьалкхаьчна дона, кто там будет воевать? Болтать можно о чём угодно, дона, для Карпенко. Мы не упрекаем ни народ украинский, ни их борьбу, дона, ни даже ни, вай багах баьхна ма бацара, те оккупированные территории, те нах юне призывать беш, российскую армию чу а кхийлуш, юне хьакхана чу кхуьйсуш хилар, мы же молчали, ни о чём не говорили. Но когда они посчитали, что это глупая, вот такая глупая пропаганда, что мы должны с кем-то воевать, пока они не озвучили, мы молчали. Вайца гӀиллакх лелош ца хилча, вай иза гӀиллакх дона, вала нагӀост. Вала хӀуьллий дона, шуьнаш букъаш дона, метта цхьаьна шу ховший шуьнаш шу баьллинарш. Освободи их сперва. Скажи это им сперва. Не вы ли украинцы? Не мы ли вам братья? дона. Кого вы убивать пришли, дона? Да танка нашего врага, ала, так, дона. Что ты мне тут мелешь, дона? Мы тоже под оккупацией. Нас всё пока что раздавили. Или же освобождайте нас. Юридически, да. Вот, пожалуйста, вы можете признавать нас как независимое государство. Признать геноцид. Борза, хьажа, вот 45 миллион. Борз, вот 45 миллион украинцаш бу. Оцарна юкъара цига хьа а баьхкина, оцу риском хьалха хьийзаш, суна 200 ву аьлла, суна 200 гина вац, амма со опровергнуть вина, 200 ву. Суна лично гина, ас къамел дина цаьрца, царна цхьа накъост хилла сан, Днепропетровскера Олег, ас вийцина кху чохь иза. Оцу 45 миллион юкъахьа, оцу риском хьалха, суна гинарш, там человек 25 ву суна, суна гинарш. Суна ца хаьа кхин мел хилла уьш. 45 миллион. А вай миллион юкъахьа, хӀинца хьа цигахьа, оцу Украине 30 чем-то топ дӀатуш, цхьа а да вац цигахь. Может, церан делегация хила хир ю 100, 200. Массо метта именно тӀом беш бац, топ дӀатуш, 30 чем-то бен вацара. Есть ши отряд, Сашко, Белый, вукху отряд динарг, цӀе, фамилия йицъяра суна цу кӀентан. И Саша Белый вара цу цига командир, да, цо. Ну, кхин цхьа а виша, да, цо, дуккха хир бара уьш, но реском чай, как поддержку, му олий, баьхкина бара уьш. Лока, хьуна дона, оцу малочисленный ю и отряд дона. Оцу малочисленный отряд юкъахь шиъ ФСКшник вара аьлла дона. ХӀума оцу шазина дона, вийвийна волу цара. Ой, ца хезна суна, и уже, да, суна, и ца. Да, да, да. Цигахь цхьа ФСБ, цхьа ойла яц, цигахь ФСБ-н болх беш шорта нохчий бара. Дело не в этом. ФСК, ФСК. Борза. Вот 45 миллион украинец юкъара, пускай 200 хилийта уьш хьабаьхкина. 45 миллион юкъара. Тахана вайн миллион доцуш болу, вайн юкъара дӀа. Линч, цу мичара хаьа, цу мичара хаьа. И церан дона, и УНА, УНСО яри дона, ультранациональный дона, Украинский народный фронт дона. Цу юкъера дона, бераша соьга хаттийтина вопрос дона, и ши накъост дӀа мича валийна хаьа аьлла. Это их был вопрос, который, дона, я поспрашивал у тех, кто хоть в чём-то был в курсе. Да, действительно, дона, информация, дона, через Джохара поступила, что вот этих, дона, группа является двое агентов из ФСК, дона. Эту информацию Джохар передал, дона, только им, на их решение. И эти же сами, дона, украинский вот этот отряд, Сашко Белый, кхин цхьаъ и вара кхин шиъ церан хьалхаваьллера, они сами привели исполнение, дона, приговор. Они их расстреляли, и они где-то их закопали. Никто не знает, где они их прикопали, этих своих. Я эту информацию передал этим ребятам. Да, ваши же расстреляли, ваши же похоронили. А где и как, на похоронах наших никого не было. Им да, он дала. Стопроцентно. Линч, со алга чурони Украина мел дукха ду против Украины тӀом беш, и Донецкий, Луганский, и Крымера бераш дархан, именно украинцаш бара уьш. ЧӀогӀа жестокий бара уьш, украинцаш бац уьш, хьалаьцна бу украинцаш, чӀогӀа жестоко обращаться до боху цара. А вай хӀинца вай Чечнера дӀабахийтарш, за Россию тӀом беш берш, 1 процент а бац Украина. Около 500 тысяч ду российских войска, что Украина. 1 процент а бац. Просто аккара шайтӀанаш дац то. Сом цара, цхьа пхи-ялх йош, но пропаганду дена буса Кадыров чеченцы, Кадыров чеченцы бохуш. И Нюка, вайн ма хаьа иза, Ца хууш оцу мобилизовать бина, я цхьа добровольно шайке бахьана долуш дӀабахана хир бу. Уьш нохчийн батальонаш юкъахь бац, хӀокхахь Россия агӀор дӀабахана. Уьш хӀокхахь ларбеш бу, вай агӀор дуй, в любом случае. И дӀабахана берш оцу гӀазкхашца, я кхиболу къаьмнашца эбелла догӀу, хӀо непалцаш хуьлуш, уьш под общий шумок дӀабохуьйтуш бу. Церан цигахь ала хӀума а дац, дан хӀума а дац. Даже советский армехь вай долчу хенахь, вай офицерашна дуьхьал диста а хуьлуш, дуьхьал лата а летташ, дизбати а доьлхуш дара. А цигахь хьуна даппа хьо обнулить вийр ву, кхетий, церан дан хӀума дац. Уьш 10 а вац, допустим, церан роташкахь, штурмовой батальонаш дӀабохуьйтуш болу. Шиъ-кхоъ, от силы шиъ-кхоъ бен вац. Ша дӀавохуьйтуш волу командирна дуьхьал ала дош а дац церан, хӀунда аьлча они попали, хӀунда аьлча накъосталла дан уллехь сага а вац церан. Алавдина а вац царна уллехь. Кхетий хьо, накъосталла дан. Церан ситуация кхеташ ву со, хӀунда аьлча попали под общую струю. 50-60 гӀовш тоьхна, цу юкъахь цхьа ши нохчи хилча, уьш гӀовш вместе дӀа ца бохуьйтуш, цхьаьна дӀа ца бохуьйтуш, разные, восьмёрка, тройка, четвёрка дӀабохуьйтуш бу уьш. ДӀа ца бохуьйтуш, цуьнан йиш а яц. ДӀа а ца воьдуш, юьстах ваьлча, шен командирна дуьхьал аьлча, командирша массо а алкашиш бу, советский армехь хилча, массарна хаьа, тӀом а боцуш, цхьа хӀума а йоцуш, политорганаш, къехь де, коммунистическая партия, Советский Союз йолчу хенахь, советский армехь служить йича, массарна хаьа, муха алкоголикаш хилла офицераш. За редким исключением трезвенник хилла ву цу юкъахь, редкое исключение. В основном поголовное пьянство. Суббота, воскресенье вообще завал. Да, даран дона, Джохар гӀала дӀатохаеш йоккха транспарант дона: «Раб, не стремящийся к свободе, заслуживает двойного рабства». И чӀогӀа нийса аьлла хӀума ду, оцу российский быдлячий народан аьлла хӀума ду и. Пожизненно рабаш хилла бу уьш, оцу рабствера хьалабаьлла бац уьш, шайн дагахь свободный бохуш лелаш бу уьш, рабское мышление уьш, шаьш хӀун лело а ца хаьа царна, шаьш хӀун дуьйцу а ца хаьа царна, цхьа процентов 5 цхьа адекватный хир бу царна юкъахь, цхьа жимма кхетар болуш. Ӏадика йойла, Марша Ӏойла, хаза яьккхина шуьца. ТӀаьхьа вогӀур ву шуьца. Оцу борзан тӀаьхьа дӀа ца веача, со волчу хӀинца цхьа жима зарядка дӀа ца хӀоттахь. Ну, со ладугӀуш хир ву шуна. Цхьа специалист ву, шурма, шаурма бохуш хӀума хаьий шуна? Собственноручно кечъеш Ӏедал ду сан, хӀинца и цхьа жима шаурма кечъеш, зарядка хӀоттийна, шу ладугӀуш Ӏийр ву со, походу. Цхьа интересно хӀума хилахь, цхьа хӀума олуш. И дешнаш дац, Джовхара аьлла: «Раб, не стремящийся выйти из рабства, заслуживает двойного рабства». Большими буквами дӀатухур дара ас гӀала чу вуьгучохь. И дешнаш йоккха транспарант йина, по всей вай Нохчийчохь дӀатоха дезаш хӀума ду уьш. Чоьхь волчохь, дозан чоьхь волчохь, дозан ара волчохь, хӀора юьртан хьалха дӀахӀотта езаш хӀума ду и санна долу транспаранташ. Абу Кирилл, хӀума элира? Маршалла ду, Ибрахим. Российский арми дискредитация еш нах буй оцу бара сан. Полностью царна тӀера дӀалуш берш мегаш буй? Уьш баркъ бу, беш. Эй. Деш, тишина еш вега. Азан, Аллахьан лоьмаш, российский арми, цу шинний тӀе дӀаделлаш мегийта царна. Всё, бегаш бу, бегаш бу, бу вайниг. Абу Кирилл, со вон, сан тӀера дӀаделла. Пушистик шен тӀера дӀалуш веш мега. А, суна сообщение яийтина. Короче, иштта, хэштег тӀетаӀийча, любой чу нах хӀутту бахи, общий тӀетаӀийча, дац? Ибра, Ибра, хэштег тӀетаӀийча, дац, общий аьлла язйича, любой чу нах хӀутту бахи, дац, цхьанне и парнасайт шуьтту шу общий аьлла, хэштег тӀетаӀийча, дац, цхьанне цхьа. Хезира хьуна, Ибра? Муха, муха? Короче, суна яийтина Чигадыркано сообщение. Короче, иштта, шаьш цу чохь дацара, типа, хэштег аьлла, общий язйича дац, любой чу нах хӀутту бахи, парнасайт. Цхьанне хӀуьтту шу, и сайташ тӀе, парнасайт, общий хэштег аьлла. Суна хьажа ца хӀутту, хэштег аьлла. Собар де, Ибра, цхьанне иштта, хьан публиковать еш шайн канал тӀехь иштта, общий аьлла, хэштег хӀоттийча, парнасайт хӀуьтту шуна, бакъдерг дийций. Суна хьажа ца хӀутту. Вообще, проверка ам ца йина. Ас йина? Единственное, суна ца хӀутту. Чат, а, оцу чат чу, короче, церан бусалба вежарий бац цу чуьра оцу сайташ тӀера. Церан, короче, цхьа публикаци, боьха публикаци еш, кху чохь блокировать бина уьш. Кхин уьш йина бац. Не, ахь цхьа любой ечу хенахь хӀун яздина, ас яйта йона. Ахь любой цхьа публиковать еш, хьайн канал тӀе, а, короче, и хэштег общий яьллаш, иштта дӀахӀуьтту боху уьш, да? Любой чу нах хӀуьтту боху уьш, да? Парнасайташ, да? Суна ца хӀуьтту, со йо проверка йира. Суна ца хӀуьтту, чохь вацахь ма ца хӀутту, да, скрытый. Суна хьажа ца хӀутту, сразу, да, связи. Ой. Цхьа пал бу цигара, дӀабоьдуш, непонятка, да, цхьа. Бал хилча тера ду цигара цхьа замыкание. А подвал чу баьхкина, шишнаш тӀе ховшийна тема, чек ву. Де баккха, Сулеймановс, вообще, ша пацай, вообще нохчийн къам представлять деш вацара ша, вообще цхьа а хӀума дацара. Короче, ворхӀ къам, цхьа калмыкаш, цхьа хӀун аьлла, национальность представлять деш вара ша баккха. И недоброжелатель, о, что вообще, баккхий вопрос ца дели, зама, дӀаели передача. ХӀун дина ПАСЕ чохь, шариӀат представлять ца дина боху? ХӀа, вообще нохчийн къам представлять деш вацара ша, иштта ворхӀ къам российский, цара иштта дехарш дина. Аса дӀаяйта хьуна. ДӀаяйта хьуна. Русский демократ иштта, да? Да, это, ну, русский демократ, там, чисто российский, там, и ворхӀ къам представлять деш, цара дехарш дина, да, агитацию это. Цунна ца луушехь, протолкнули, да, пропихнули. Итт хӀотто ма веза хӀоттавеш волу паччахь бусалба динехь. Ца луушехь. И вопрос яздинера ас, и калмыкаш, малмыкаш, иштта вы отобрать бира цо, и представлять. Калмыкаш буддисташ ма бай. Уьш представлять беш волу стаг до тӀе а тоьхна, борз тӀехула байкха товш ма яц, цхьа буддистский байкха ца хила ца еза цунна тӀе а, Ибрахим, да, буддисташ представлять беш. Нохчий, цхьа а ма ю а доцуш хилча, и байракх хӀун деш? И вообще-то интересно, мичара даьлла те и цхьа паччахь вац, лууш верг ма хӀоттаве аьлла. Иштта цхьа хӀума ду-кх цигахь. И мичара паччахь иштта голосовать деш, бюллетенаш хоржуш, иштта хуьлуш вуй бусалба динехь? Тера ду-кх иштта, со хӀоттаве, со хӀоттаве бохуш, ма хӀоттаве бохуш, дац иштта, тера ду-кх. Иза. Мичахь хороший хӀума ца хаьа суна, мичахь харина. Костецкий, Каламач там, Паркоп, йол, и конца йо суна. Я и так. Да, да. Полный сборник яц, ишна вас мичахь каравеънера. Ца тахана листать деш, жихада, цхьа а вуьту, тӀекхаьчира. Кхо петух. Ва старый петух, хороший петух, къанахьа. ТикТок чу кхаьчна гидио? Ой. Ас яйтина ТикТок чу. Ас хьожура. ДӀалуш дац цара. Ва старый гирио, ца, аса гучу волуш. Давай, киши дёнек. Давай, киши, учил. Къамел Ӏарб. Ай, ала, ала, ала. Иди дик лаьцна. Битош гирио цара ши, да? Со дийна волуш, уьш маьрша лелар бац, суна цхьана метта интернет чохь. Ас иштта пускать йира хьуна, иштта кхаьчча. Де, и бетош ца гиро цара? Ахи, цхьа хӀума хатта дезара хьоьгара лички чохь, буту. Язъе. ДӀатуху. Да. Миги вайн, ца миги, дӀагӀур бу. Нохчийчу раз аьлла цхьана дийнахь. Царна тӀаьхье цхьаберш дӀагӀур бу. Бохуш дуьйцуш, хеза дуккха хан ю, хица дуьйцуш хеза а дац. Телефон тоьхна кӀантана гӀиллакх хӀунда ца хьехна ахь? Иза важа ду цу тӀаьхьа бехк хӀунда вообще лела хууш воцуш. Вай мел верг иштта мала доьжу иштта ду-кх вай, хӀу дас дуьйцург. Вай хьайн кӀентан дола хӀайна хьажахь дуьйцург иштта мел верг мала доьжу иштта бан ю вай, не? Хьо иштта кӀелара ма вала, хьайн кӀентан дола хӀунда ца дина? ХӀокху хьан ма вена гирман, лела хӀунда ца Ӏамийна ахь цу? Мигир дац пайда боцуш. Мигир дац. Федеран, аса лелор ю. Вай лелор ю, да. Ветеран, ладогӀа, хьажа, ветеран. ХӀинца где-то цхьа ши-кхо шо хьалха кхузахь цхьа хилла ситуация ю. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттийна ситуация, но хӀунда аьлча и лелийнарг и нохчи хилла дела. Вай нохчаш хӀун до? Действительно, ша нохчи ву бохучо нохчи. ДӀаволавеллехьа, ша лелош дерг хӀун ду ца хаьалц, ша уппаза ваккхалц, задний ход ца веш, дӀаволавелча, дӀалеладо вай, леладой? По жизни лелийна а ма ду вай, ветеран. Иштта хилла а ду. Иштта ца хилча гӀоле дара, но бакъдерг дийцича, ницкъ ца тоьуча дан хӀума дац. Но ницкъ ца тоьучул тӀаьхьа бехк ма биллахь аьлла дуй, гол хӀоттана меттиг яц. Туха а тохийтина, вахьа а вилийтина вай, больнице а кхачийтина вай, вай шаьш. Кхин берш а бихкина вай. Массо а хӀуманаш хилла. Но кхузахь цхьа кхо-диъ шо хьалха, шуна, может быть, интернет чохь хезна хилла ду шуна. ХӀара цӀера хьабеана цхьа пассажираш баьхкина кхуза, хетий ахь? Буьйцур бац вай уьш, хьо кхетар ву уьш муьлш бу. Хьа а баьхкина, кхуза хьа а баьхкина, къехь де ду, шаьш иштта ду, къехь де ду аьлла, дӀа а бахана, хьакъ санна онда а бу хьуна. ТӀаккха оцу ресторан чохь, короче, балдет дина цара, шайн ма хуьллу, балдет деш, тӀаккха кхузара местный берш бац, шайн местный, цхьа жимма вай агӀо узуш болу кӀентий буй, кхеран местный, хӀокху къомах болу нах бац, хьо кхета кхин со, аса хӀу юьйцу. ТӀаккха оцу цхьана накъосто дуьйна, ван, иза массарна хууш ду хьуна кхузахь, массо а нохчий, гӀалгӀайшна массо а хууш ду хьуна и хӀума. Оцо дуьйна, хьо ма чӀогӀа чуьра ваьлла дуьйна, хьо хьайн цӀахь вац, хьо лелачу меттехь нормально дӀалела, кхузахь цӀога а ца дойуш, кхузахь хьо санна кхузахь нах бу хьуна аьлла. Хьо хӀун яра аьлла дуй, хьо хӀун яра аьлла. ТӀаккха хӀара мила ву, хӀун ю аьлла. Цуьнан да хӀокху меттехь, хӀокху территори тӀехь хьалакхиъна ву цуьнан да. Цуьнан да, цуьнан доьзал, цуьнан ден вежарий, массо а хӀокху меттехь мацалла а ца леш, кхузара дӀабахана бу. И, короче, он наезжает на него, кхузара бухарчун. ДегӀана цхьа метр 85 волуш ву хӀара. ЦӀера хьавеанарг накъост вац, структурашка йолуш, массо а шен корочка йолуш. И цул ши корта жима волу дуьхьа, кхузара казах вац. Оцу ресторане ара ма ваьллинехь дуьхьа, тӀох олий, цкъа буй тухий, Ӏункар ваккха иза, кхетий хьо. ТӀаккха иза и мел чӀогӀа со мостагӀа и валахь а, по понятиям. Нохчи ву и, суна мел чӀогӀа новкъа деана хаьий хьуна иза? ТӀаккха дӀа а ма ца деккъа цара цхьа а хӀума. Полностью интернет чохь массо а хӀума вахьадиллина ду хьуна иза, кхетий хьо? ТӀаккха мел позор ю иза? ТӀаккха цигара оцара царна болу и нохчи ву аьлла хетий хьуна? Нохчи вахьара цо дуьтур дарий и хӀума? Ша Ӏункар ваьккхинехь, цхьа жима шен метта а веана, шолгӀа дийнахь хьаваьлла аьлла накъост. Цхьа жима со цигахь мелла а вара, сан гӀуллакх а ца хиллера цигахь. Ахь суна тешан бехк бина буй тоьхнера аьлла дуй. Давай-ка хӀинца юьстах а девлла. А массарна тхо массо а ладугӀуш ма ю цу ситуацехь. ХӀун дийр дара кхо? Цхьа а хӀума ца дина, шолгӀа дам дийнахь дӀа а вахана, хаьтта, брат, извини, аьлла дуьхьа, цӀоган кӀел шен мире кхеттина дӀавахана. ТӀаккха иштта лорар дуй вай нохчий? Цхьана меттехь гина хьуна иштта нохчичо хӀокху аренга иштта ша лелавеш? Иштта эхь ду хӀокхара вайна тӀедоуьйтуш. Кхетий хьо? Иштта позор ю. Ветеран, 100% хилла ситуация ю хьуна. Хотя и политический соьца воццушехь, политический соьца бала боццушехь, просто и нохчи волу дела. Оцу нохчичунна ши корта оцу лекха а волуш, примерно под килограмм 100 вес йолуш ву и, бля, хьакха санна, верс санна волуш, бля, ублюдок. ХӀара килограмм 70 йолуш, казах, бля, цхьа буй тоьхна Ӏункар ваьккхина, прямо ресторан хьалха. Это всё снято. Это всё снято. Кхетий хьо? Гина суна и съёмка. И 13 нохчи вагар вира со Ӏийначехь, яьсса суна, молодёжь ю. Эцу хенахь ас со аьлла цхьа заниматься деш, цхьа хӀума деш хилар. Цхьа яьсса заниматься дан дуьйцур дац, пи, муьлш, пич, ютч, ямартло еш. Цхьаьнгара дӀалур долу, болх бан а ца лууш, хӀума дан а ца лууш, цхьаьнгара дӀалур ду хьуна аьлла, ахча а доккхий, хӀуппа хьадехьа, ты что, не знаешь, что тебя кинули? Юха цхьана бетта тӀе хӀума тухуш, юха ас цхьаъ вийцира эцу зудчо, эцу кафе чуьра ара а ваьккхина, эцу кафе йолчу, эцу бетта тӀе суна а гуш, соьца кхин цхьана вас луьйш ди бале йолу йолу. Тоха еш ваха хьоьжуш ву-кх со цуьнга. Вукхо эцу бетта тӀе тӀара детташ ду-кх цуьнга. Важа юха чу яхана. Соь баккхо иштта, ас элира, эхь ца хета хӀума бах ас. Хьуна эхь ца, хӀокхунна улле хӀара санна ду ма ю. Иштта, хӀунда ма моттар дац хьуна, хӀинца дац хьуна бах. Суна хӀуъа моьттучи хьуна гаг бу, суна а гу, хьуна бетта тӀе тӀара детташ ду. ХӀокху суна хьалха детташ ма дай, соь хӀара бах ас. Иштта хӀара яьсса хӀумаш 13, 21, 22, 23 шо долуш болу нохчий буй. ТӀаккха футболка а юхий, Чечня аьлла. ТӀаккха уже вай цӀахь Кадыров Ӏедде баьхкина, уже Россия цхьа волу. Чечня олий, и а футболка тӀе а юхий, танчка а йоьдий, я барчу йоьдий, бетта тӀе хӀума йоьттуьйту. Йоьттуьйту. Я лата хууш вац, я лата ваьхьаш вац. Хьалха со жима волуш танчка ваханчу хенахь, кхо-виъ. И юкъа долий, и цхьа хӀумаш делаш хӀуди даппалца бетта тӀе хӀума а тухий, дукха тухуш яцара, цхьаъ-шиъ хӀума буй тухий, раз олий, дӀанисдора хӀума. Цхьа лета веш цара. О, цхьа нохчи вац цо иштта, хӀума, я спортсмен вац цундела. Иштта буй тухий, цхьаъ-шиъ буй тухий, кхин бетташ бацара, дап-дап бой тухий, охьавиллара стаг. Цхьа тийса луш хӀумаш да дацара. Заниматься а дора. Мала а малар, са а къерар, но хӀара санна борш боцуш ца лелар. Дера ца лелар, яьсса хӀумаш хилла ца лелар. Бах, 13 вагар вира-кх, 13 нохчи. Цара хӀуъу дийр ду, цхьана хьалаш нир еттийр, хӀуъу дийр ду, теш бехк царна хӀун ду? Пайда боцуш лелаш, лела ца ву. Яьсса. Уггар сакъоьруш волу, уггар цхьа нормальный стаг лелор воцуш, уггар цхьа боьха гӀазкхий, те хӀума а каравай цунца. Хьакхачарца цунца йоьдуш гуш. И гӀалах уггар боьха хӀума хууш йойуш. Цунна улле а хӀоьттина, ша йоьдуш воккхавеш. Уггар боьха хӀума. Цхьа жима сабар де, цхьа нормальный мукъ лелахь, уггар боьха хӀума а лохий дуй. Цхьа алкоголичка, цхьа ма болавелла жима стаг, вай, цхьа жима. Яхь, яхь, хӀунда аьлча бух болчаьрга, цхьа волчуьнга хатта хӀунда ца хатта? ТӀаккха цхьа мах хадабо хьо, иза боьха хӀума ю-кх хьо, олий, дац. Цхьа нормальный стаг, хьо цхьанне стаг ма ца хета. ДӀадоьлхуш ду-кх вай. Но цо маж муьтур ю, цо кхин яц, ахь дӀайошур ю, хӀунда аьлча хьо нохчо, цо и юьту-кх маж. ДӀалела-кх. Иштта ду-кх вай хьал. Амма дийца-кх, нохчаша дуьйцур ду, хӀунда аьлча нохче шен хьал мича кхаьчча хаьа. Новкъа ду цунна хӀара хьал гуш. Дера ду-кх. А лицемер шен мел йолу агӀор хьийза а хьийзаш, хӀунда аьлча цуьнан коьрта чохь хӀума а дац, лицемер шен цхьа стержень яц, корень яц цуьнан. Он не держится за корень, за стержень. Цундела оцу Ветеран, ветеран, и ахьа а ца дийцча, аса а ца дийцча, хӀокху чохь болчара а, и мусулман гуш долчарна ца дийцча, кхин хьан дуьйцур ду и мусулман царна, оцу кегийчарна? Вай чуьра берш-м, вай Ӏамош бара, чуьра берш-м цхьа шак дӀа а воцуш дона, железобетонно, нийса некъахула дӀабоьдуш бара уьш конкретно. Массо а ма бу иштта хила безаш. Вай массо а ма ду иштта хила дезаш, массо а ма бу вай Ӏамабан безаш. ХӀинца юха а тӀаккха хӀокху чохь кегийчара эр ду, шайнаг бен ца дуьйцу аш шу, цу хенахь кхин хан яра, цу хенахь кхин зама яра. Зама цхьаъ ю. Нохчий массо а хенахь цхьаъ бу. Къурд аьлла, къурд аьлла нохчий ситуация нисъеллачу хенахь, со 100% къурд аьлларг 10% вац. И аьлла сан чӀагӀо ю шуна. ХӀокху аренгахь, Российский Федерацехь, Казахстанехь, Киргизстанехь, Узбекистанехь, Таджикистанехь хилла ву со. Но къурд аьлла, нохчи ву аьлча, и санна позор. Иза вообще саг хьера волуш, хьеравер волуш хӀума дара иза. Дарий, ветеран, хьуна дагадогӀий массо а хӀума? Таханлера хьал-м дацара, эцу хенахь ледара нах бара, но цхьа наггахь нислуш вара ледара стаг. Ну, тахана-м уже и нормальный нохчий вуй, цхьа нохчий хӀуманна сагатдеш, цхьа нохчий хӀума коьрта чохь долуш нах уьш уже кӀезиго бу. Цхьа бу бохуш лелаш берш бу, но сагатдеш вуй, действительно. Цхьа массара, цхьа луьйш ву, луьйш дац вай. Тахана хӀокхунах нохчий хӀума дуьйцуш каналаш лахийша. ХӀора кхо-йиъ канал ю, кхо-виъ стаг ву хӀара къамелаш деш, ну, пхиъ, ялх хилийтийша. До того боьхалла юьйцуш, кхин эхь ца ечу, уже и нах юьхьаш гай, вайга юьхьаш бохуш ду. Вай кхин хӀинца уже эхь ца ечу, и шайн дегӀан меженаш гойтуш каналаш ю бах, кхин эхь ца ечу. Ой, хьоза бойла нохчий. Уьш хӀунда бойла, сацо стаг воцу дела, хьал тиш долу дела, шайн чекхдаьлча хӀуъу дийр дуй хаийтина, эхь яхь йоций. ТӀаккха и цхьа наха иза цаьрга специально беш бу, вербовать бо, оперативникаш болх бо, хӀара цхьаъ лаца а лоций на крючке, цунна кхиниш кегабой, тӀаккха уьш цаьргара ахчанаш дохуш кормиться до, хӀара цхьа халкъана тӀехь хьоьгуш къа ду. ХӀунда аьлча цуьнан зарплатана тӀехь Ӏаш вац и стаг. Цуьнан болх бу иза иштта бан. ХӀунда аьлча цунна дуккха а шен нах беза цунна кечбан. Результат еза цунна. А и наха и кхобу и, цаьргара соьмаш йохуш. Оьшуче дӀахьажо цара, хӀуъу ду-кх вай. Нормально волу стаг Ӏадвитахь, цунах хьайна цхьа белло а вина, цунах цхьа шнирье ма гӀертахь, Ӏадвитахь, и нохчи ма ву. И нормально йоӀ елха, иза Ӏадита. И бехъе ма гӀерта. Юха цунга цхьа кхиниш бехбайта ма гӀерта. Нохчаш бен дуьйцур дац и. А вайна цхьаммо молло ца дуьйцу, вайна охьатаӀар, хьалатаӀар, Абу-Бакар, Къуддус бо, и хӀумаш юьйцуш дац. Нохчи шен, цхьа шен хӀума ду, нохчи шен истори ю. Нохчи тахана шен цхьа бала бу. ТӀом хилла нохчи чохь, бусулба нах цхьаберш вовшийн беш бу уьш, керстанаш тӀом бан баьхна вовшийн беш бу. Цара шайн дӀабер, вай царна юкъа гӀерта гӀуллакх дац, нохчаш вовшийн тӀом бойла яц, бусулба нах вовшийн бора. Йеменехь тӀом бора. Иракехь болчара, Сирехь болчара тӀом бора бохуш, вай Сирехь гӀуллакх дац, цара вовшийн тӀом бора бохуш, церан Ӏедал хийца гӀертара аьлла. Но вай а уже тӀом боцуш хьал тӀехь вай. Уже дезаш дац вай вовшийн, гуш ма ду вай декъа а дела. А вай хӀун ду? Объединение нохчалла ю-кх. Нохчий аз дача гӀиллакх, яхь, юьхь мел долу метта и нохчалла цхьа нахаца лело дезаш хӀума дай иза. Хьо хьайга араваьлла, хьайна там беш дерг, и ма дац нохчалла. И нохчалла боху цхьа нахаца лело дезаш хӀума ду. Лаъ ца лаъ, хьайн луург деш, ца луург ца деш дац цигахь. Хьайн лаъ ца лаъ, лело дезаш ву-кх хьо. Велли со. Ветеран, со цхьана хӀуманна хӀун дийрина беш ву, аша хаьий хьуна хӀун меттехь? Массо а хӀума шайн анализировать деш, массо а агӀор анализ деш, ас айса лелийнарг а, хьуна хьа оцу Викторс, хьуна ма-аллара, хуу хир ду хьуна, кхузахь со цхьа фраер вацара со кхузахь. Ас хӀун боху хьуна аьлча, цхьана хенахьа ХӀокху территори тӀехь дукха къаьмнаш ду. Хьо нохчи я гӀалгӀай ву хиъначул тӀаьхьа, мел уьш дукха балахь а, чӀогӀа дуьхьал, ца ца хуьлу, ца по-мирному разводить дан гӀур тарлуш, хӀунда аьлча тӀаьххьара хӀун хир ду хаьара царна. Иза хӀокхарна вай дайша хьагайтина ду. ХӀунда аьлча шайн махках а бевлла, карзах а бевлла, вообще къамел доцуш, шен демере дӀаиххийтина цара кхузахь. Цара жёстко на 90, на 78% хӀокху милицис, масийтта начальник милицис царна накъост хир бу со уьш, цара шаьш статистика хьайийцира суна. Кхуза нохчий, гӀалгӀай кхуза хьакхаьччул тӀаьхьа на 70-80%, 78% преступность именно убийство и телесные повреждения. Оцу хенахь цара нагнать йина йолу ужасца примерно до 80-х, 70-х годов хьаихина ю. Цул тӀаьхьа а чуьгӀихина. Цул тӀаьхьа вай а церан бераша и дӀатекхийна, дӀатекхийна. А хӀинца дуй, хӀинца массо а бусалба вежарий бу-кх, ты представляешь себе? Бусалба вежарий бу-кх массо а, оказывается. Но хӀума Ӏоттаелчул тӀаьхьа моментально хьо бусалба ваша ца хуьлу, хьо национальный абсолютно идентичный стаг хуьлу хьо, хетий хьо? А на общих понятиях бусалба ваша ву, бусалба. А бусалба ваша ву бохуш, уьш оьхьаза баьхкинарш вай кӀентий, вай бераш ду, хетий хьо, вай бераш бу. Уьш оьхьаза баьхна. Брат, вай бусалба ваша бохуша, уже хьалха санна, вай дайхашхий, вайх санний ца кхоьру уьш, хетий хьо. Уже царна хаьа, вай царах туьйлуш доций хаьа царна уже 100%. ХӀунда аьлча хӀокхара ца гайтина шайн толам. ХӀинца хьалакхиъна берш буй, хьалакхиъна берш. Бакъдерг дийцича, аса сайн чохь берш чӀогӀа сецош Ӏаш ву со, хӀунда аьлча аса иштта дукха бала беана сайн дай-нанийн. ХӀокхаьрга общая ситуация хала йолу дела, хӀинца вообще чам боцу ситуация ю. ХӀорш сецош Ӏаш ву со, хӀорш дуй, хӀуъа а дина, хӀуъа а дина, муха а дина. Но в любом случае коча ма ховш ба, коча ма ховшийта, хьайн коча ца хаийта, хӀуъа дан мегар ду хьуна. Коча хууш вуй, тӀеяхийта. Коча хууш вац, меллаша бохуш. ХӀара поколение бусалба вежарий бу аьлла дӀабахана бу. Хетий хьуна? Эс меттахь оьхьазло дӀайолало. А оьхьазло муха йолало? Раз вай бусалба вежарий делахь, вай массо а цхьаъ ду. Къоме ца хьожуш дуй, къоме хьажа оьшуш дац, хӀунда аьлча хьо бусалба уже веш валахьа, хьайн менталитет тӀе хьан подтянуть во и дуй. Хьо санна хета цунна, хӀунда аьлча ахь цхьа чам боцу дича, хьуна дуьхьал тасавала а цунна, хӀунда аьлча хьо санна волу бусалба ваша ву и, ахь аьлла долу дош а цунна дош ца хета, хӀунда аьлча хьо и санна ву. Хьо цул лекхар вац хьо, по понятиям, по менталитету, хьайн доьналла царний, хьо лекхар, хьо цуьнца царна дӀанисло. Ахь дӀанисвинчу хенахь хьо царах дӀатарло. А дӀатарвелла, хьайниг хьо дӀанисдан волавалахьа, уьш дуьхьал болу. Къамел доцуш, уггар ледара верг хьуна дуьхьал волу. Дуьхьал веллачунна хьуна ма хаьара, движение еза. А движеница бусалба вежарий хьагулло шайн жамаӀатахь. ТӀаккха олу, хьан нийса ца дина, брат. Ах, брат ма ву хьо цуьнан. Вот дон со оскорбить вина, и сан долу шуман оха цкъа а ца дитина дацара, хьа, хьо брат ву, массо а бусалба вежарий ду, маркхета вета, об яккха еза. Иштта оьхьаза дохуш ду цара вай, кхетий хьо, шайн бусалба вежаралла царний. А вайний оьшуш дац. Вайна оьшуш дац церан бусалба вежаралла. Миллиард бусалба вежарий ца оьшу вайна, 1,5 миллиард суна ца оьшу. Ӏарби махкахь ду, Саудовская Аравияхь болу бусалба вежарий суна ца оьшу. Афганистанехь берш ца оьшу суна. Цаьрца цхьа хӀума дац, суна уьш бойуш бац, сан гӀиллакх дац цаьрца дохуш. Уьш сан цхьа вежарий бу баха. Ваша эццал хуьлуш вац. Иштта пайда боцуш долуш ду вай, кхетий хьо? Аренгахьа, цӀахьа, массанхьа. Вай бусалба вежарий ду, кхетий хьо? А хьайн нохчалла хьан дац, кхетий хьо? ХӀунда аьлча хьо бусалба ваша ву, и санна бу хьо. Всё, ты, короче говоря, хьайн понятеши, хьайн кийрахь долу, хьайн дагахь долу, хьайн лазами хьайгахь бит боху цара, кхетий хьо? Хьайн нохчалла хьайгахь дит, хьо дӀатарло, хьо тхан нохчи, хьо нохчи бу ас, тхан бусалба ваша ву хьо. Всё. Бусалба ваша тхан негр хила там бу. Цхьа папуас хила там бу. ТӀаккха и папуас хьа а веана, олуш-м бац, хьан чу а иккхина, хьан чохь болу доьзална шена лиъна дан а дина, араваьлча, тӀаккха бусалба ваша санна дуьйхьна, а лара везаш вуй, олуш-м бац, на чёртовой матери мне нужен такой бусалба ваша. Суна оьшуш ма вац сан бусалба ваша. Варга бусалба ваша вала хӀун дан дезаш ву хаьий? Ӏарби махка а вирзина, вахте а везаш. Представь, нохчийн махка масийтта эзар километр генахь бу Ӏарби махкара. Хьуна и цӀа гина а бац, хӀун ду, мила ду ца, хьоьца цхьамма аьлла-кх ван а веана, еза меттиг ю цига вахте а. Цигахь Дела воций хьанне хууш ма ду. Идолопоклонничество ма ю. Дела цига ма вац. ХӀан, до цхьамма хӀара аьллий, важа аьллий, не хабарш хуьлу цунна. Дела цига вац. Дала шена вахте а ца бахь, тем более Ӏарби махка а вирзина. Цига а ван, тӀулг гонахьа хьийза юха цхьа иблисан бетта тӀулгаш детташ юмаш дац. Адамийн юмаш ма ду уьш, цхьа адамашкара хьадена, адамашкара хезна. Нохчашна Дала даийтина дац ду, Ӏарбой вай долчу хьакхаччалца, цара хьадена ду, цхьа наха хьадена. Делера долу-м цхьа шен Делера дуй хууш хуьлу. ХӀунда аьлча хӀара дуьне вай Ӏаш долу, хӀара вай латта дуй, адамо кхоьллина доций вайна хууш ду, Дала кхоьллина. Гонахьа малх хӀума бутт, Делан хӀумаш шен гуш хуьлу. Но цхьа вахьабиллина болу тӀулггий, цхьа направление дӀаверзар, схьаверзар, Абу-Бакар, Къуддус боху хӀумаш, иш адамаш шайна юкъа даржийна хӀумаш ду. Тем более кхаьрна ницкъаш даржийна а ду. Ӏарби махка ас ойла еш бац, цига я Делий вац хӀума, цига хӀунда деа шу вахь? Тем более Ӏарби мотт бу. Хилийтахь церан, хилийтахь церан, Делаца тийса хилийтахь. И бахьана долуша, вай хӀокху муссо а хӀокхарах дӀатардан дезаш ду вай, кхетий хьо? ХӀокхара оцара хьадийцарехь, полностью оцарах дӀатардан дезаш ду вай. Суна ма ца лаьа царах дӀатарвала. Суна бусалба хилла, суна даже хӀокху меттехь со Ӏаш ву, оцу къомах дӀатарвала ца лаьа суна. Суна киргизах дӀатарвала ца лаьа. Суна Ӏарбичунах дӀатарвала ца лаьа. А если дуьхьал общий закон далахьа, вай массо а, вай бусалба вежарий далахьа, тӀаккха цаьрца цхьаьна массо а дӀатарла деза, вайнаг дита деза вай. Вай гӀошан юкъахь долу, вай бахам бита беза вай. Вай гергарло, вай юкъаметтигаш, шичхой, маьхчалой, захалаш юкъахь йолу меттиг йита еза вай. Вай юкъахь долу чӀира хӀума йита еза вай. Царах дӀатарла деза вай. Суна ца лаьа царах тарвала. ТӀаккха соьга а, со санна волча кхечаьрга а ма дийцийша и хӀуманаш. Пайда боцу хӀуманаш ма дийцийша. Пайда боцу хӀуманаш ма дийцийша. И хӀун ду хиънехьарий, вай варидаш тохана, мире а боьттуш тохана, и миссионераш буй, арабский миссионераш, мире а боьттуш, лехкара хир бара. Но суна цхьа хӀума хаьа, ас хӀара чат дӀайолучу хенахь ас аьлла, диъ некъан ду тхо, тхан тайпа. Оцу виъ некъан волу дона, виъ вешар дона, пхоьалгӀа вешар дона, и хьавеана, и Ӏарби виъ а вина, араваьккхина ву, и цул тӀаьхьа дона, хӀорш гӀалгӀайс бу аьлла, дӀабахана ду тхан тайпа полностью. ТӀаккха махкара ваьккхина, оцу агӀор Ставрополь, Маврополь, цу агӀор Кубан агӀор бахана, меташка яьллина, казачка а яьллина, цигахь, хӀунда аьлча махкара ваьккхина дала. Хьавеана, Ӏарби вийна цо, кхетий хьо, хьавеана шен и сок лекха, хьавеана ву Ӏарби Ӏункар ваьккхина. Сан де дас. Со хӀумма а шек а вац, суна хаза а хета, цунна метта хилахьара, аса а иза дийр дара. Хьа а веана суна дона, шу гӀиллакхаш, шу гӀуллакхаш а хӀума а яц, ас бохург де аьлла, суна хӀо меттиг хьа а веана, сан керта а веана, къамел дийца веанчунна дона, лар тӀехь дуьйцучунах кхеташ ца хилча, тӀох аьлла, тоьхна дона, шел тоьхна, корта дӀабаьккхина цо. Иза фактически истори ю. Суна и хиъна дацара, суна иза тӀаьхьа де дийцина дац иза. И ситуация ю. Дела, суна жимош хазим хазера хьуна, дела хезира хьуна, ца нохч. Хьуна хезна дона, дела са хезира. Ва, хезира, бес, то, ишто. А виъно, дин, нохч, то. Валлахь, валлахь, со хӀума шек дӀа а ваьлла ма вац. Абсолютно дона, са ворхӀе даш и хьадина аьлла. Суна лично дона, доккха хӀума хета. ХӀинца хӀун аьлча? Нохчи, висто. ХӀинца ас массара представить деш, массара хьажа. Ца дика иштта Ӏаш ду вай, вай массо а хӀуманаш лела а деш, ДӀо ломахь берш, дӀо бухахь дуьйхьна, нийса меттехь берш, дӀай-схьай захало, массо а хӀума леладеш, мостагӀа чу веача вовшахкхеташ, лета а леташ, цхьа понятие а йолуш, Ӏаш ду вай. Я кхузахь дуьйхьна, цхьа тюрбан йоьхна дуьйхьна, зудчун коч йоьхна, цхьа товарищ хьа а веана, цо боху кхетий хьо? Шайн массо а хӀуманаш дита а дитий, хӀо меттехь дуьйхьна, ас хӀо меттехь дуьйхьна, шуна хӀо меттехь цхьа дептар деана, кху тӀехь дуьйхьна, шу Дела а Дела вац, ас лелош дерг дош дац. ХӀокхунах теша дезаш ду шу, дехьа хӀара суьйлий массо а чохь теша а теша дац. Аш лелош тӀом бича а шу юха а задний ход луш дац. Цхьа по-мирному шу царна къамел дан веаний аса аьлла, и эшпит хьа веаний, накъост, хьо ломара чу веана боху и, хьо лакха варанда йолчу, хьо со стороны Грузии, до Грузии дӀа а кхаьчна. Эс меттахь тӀаккха цхьаммо хьа ваьлла аьлла, накъост, хьо хӀун ю вообще кхузахь, хӀун сказкаш дуьйцуш ву хьо? Какой там, хӀун хӀуманаш дуьйцуш ву хьо, накъост? Тхоьга хӀун де боху ахьа? ХӀан-хӀа, ша иштта дуьйхьна, шу нийса новкъа. Тхо нийса новкъа, хӀинцалц хьакхаьчна ду, хьо ца хилча а дуьйхьна. Хьа ваьлла аьлла, мел йиста ваьккхина, Ӏункар ваьккхина цо. ТӀаккха и массо а и бусалба дин тӀелаьцна бу бохуш берш, и дехьа-сехьа юьртара, суьйли махкара, хьа а баьхкина, къаьхьа цу тайпано хӀара дина, хӀара араваккха веза аьлла. Оцу пхи ваша, и цхьаъ ваша араваьккхина боху цара, хӀинца я ца хаьа суна, я не знаю, я то слышал. Суна бакъдерг дийцича, суна хаза а хийта, и сан тайпанара хиллера дуьйхьна, валлахӀи дуьйхьна, чӀогӀа хаза а хаьттира суна. Ас иза йоху массанхьа а дуьйцуш ду, иштта ю шуна ситуаци бохуш. И шо дӀо, и шо 7-8 шо цӀахь тӀом болуш хезна-кх суна и дуьйцуш. Пхи некъера ду тхо. Пхи некъера. Оцу сан некъера волчу цхьаммо дийцина соьга. И сан некъера ву ца хаьара суна, иштта и сан тайпана ву аьлла, цхьана довзиг нах вовшахкхетта, соьл воккха а вара и. ТӀаккха цо иштта дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, дехьа-сехьа гӀалгӀай, нохчий бара Ӏаш, тӀаккха цара: «А, дӀадогӀу шу, гӀалгӀайша къарадевлла ду», аьлла, тӀаккха оцо боху, хӀорш массо а Ӏовдалш, яккхий Ӏовдалш ю хӀорш массо а, тӀаккха тхо шиъ цхьаьна нисвеллера. Мичара дахана хаьа хьуна и хӀума, вай гӀалгӀашкара девлла ду аьлла? Ас боху, ца хаьа суна, Делан дуьхьа дуьйхьна, чам боцуш хӀума ду и, суна ца лаьара, со гӀалгӀашкара ваьлла хилийта ца лаьара суна, муха хуьлу иза дуьйхьна, иза чам боцуш ма ду и, со цхьана меттахь цхьа генна мукъаний, цхьа жима мукъаний, я бӀаьргаш сенбелла, я цхьана агӀор цхьа, я со гӀазкхичух тарвелла, цхьа хӀума хила ма дезара, тӀаккха иштта, 1000 шо хьалха хилла а дац и, там, лет 200 назад это было. Оцо дийцина соьга истори тӀаккха. Бакъалла ду иза, иштта бакъалла ду. Пхи некъе декъала ду вай, оцу диъ некъе деш вай ду, массо а некъаш цунна бевзаш бу, а вот и пхиалгӀа некъа, и цхьа ваша хӀокхара махкара а ваьккхина, иштта дӀавахана, цу тӀера дӀадахана ду элира цара, короче, что именно тхан тайпа гӀалгӀашкара даьлла ду аьлла. Цигара хьайогӀуш сказка ю элира цо. Цигахь бен хезна дац суна, иза цхьа где-то цхьа 12-13 шо хьалха хезна ду суна иза. Суна хӀумма ирча а ца хийтира иза, бакъдерг дийцича. Вежарий. Ца вела шу, бехк ма билаш. Жимошка, сан да-нанас дуьйцуш хезна суна иштта, цхьабо вара иштта, потихоньку цхьа лам тӀехь иштта, бусалба дин хьехош, дӀавохуш. ТӀаккха цхьа нохчичо тоьхна, вийра и бохуш, вийна бохуш. Дика вийнера-м бахьа деш, иштта-м вордас вийна валаре доху. Суна достоверно ца хаьа шуна, сайга аьлларг боху шуна ас, иштта боху шуна ас, сайга аьлларг. Дика хьалха иза, вайна цхьа къурайшийн тӀаьхьенах ю олий, цхьа 10 семья чу яьлла ю-кх. Гагуш, телевидени чу уллуш гойтуш, царна цӀенош а до, диканаш цӀенош а до, вахуш бу уьш. И хӀунда, хӀун къурайшийн тӀаьхье ю, къурайшийн тӀаьхье, вай нохчаша хӀун дан деза царна, уьш хесто беза вай, вахтеа деза царна. ХӀорш безбуш бу бохуш, цхьа хьалха а баьхна, лело безаш бу-кх вай. Вай цхьа нохчо хила ма дац, цхьа нах базбина хьалий а айина. Уьш уже коча бухкуш ма бай и нах. Царна цӀенош а до, хьабала бу-кх. Нохчо къехьа нах цхьа беза бу бохуш, цхьанне хӀун ю, мила ю цара, къурайшийн тӀаьхьенах. Къурайшийн тӀаьхьенах йолу цара хӀун дан, шайн цӀахь Ӏан беза. Хьуна цхьана авторитеташ бу-кх навязать деш. Вайна цхьа даже цхьа муха эр ду, кхера цхьана тӀаьхье ю бохуш, до нохчий цхьа дика стаг ваьллехь, цуьнан тӀаьхьенаш яц вай ловзо езаш, цуьнан тӀаьхье яра бохуш. И стаг дика хиллера аьлла. И стаг дика хилла тӀаьхьенаш, уже другое дело. Цхьана а динарг тӀаьхье ю, хӀара ю, цхьа нохчий цхьа хӀуманаш ду-кх вай цхьа лай амалш даржош. И стаг дика хилла, и вуй дика хилла, цуьнан доьзал бац и. Но цуьнан доьзал цхьа ирх айина, царах цхьа ба а бина, царна уьйтӀе а оьхуш, нуьйш хьоькхуш лело безаш бац, вай цӀахь муха леладора иштта? Болх а боьлхий, цуьнан тӀаьхьенах ю, хӀара ю бохуш, нуьйш хьоькхуш, схьа хьоькхуш, бохкуш нах ца оьшу. Тем более, цхьа авторитеташ беш Нохчийчохь, Къурейши тӀаьхьенах, вай хӀун де, кхидӀа хьайна даиманаш хеста а беш, айина лело бе. Иштта хьуна потихоньку цхьана хӀуманна тӀе а вала, кечво-кх, ваьхьа лай веш. Ветеран, ветеран, хьо пхоьазза дуьхьал дӀа а хӀоьттина. Цхьа ракаӀат, ши ракаӀат, пхи ракаӀат, кхо ракаӀат бохуш, лаьтта кортах беттара. Лай амал яц иза. Оцул йоккха лай амал кхин а юй те аьлла хеза хьуна. Даже и керст нах буй, лай бу бохуш болу. И гӀазкхий буй, гӀазкхий вай, лай бу бохуш, крепостной хилла болу. ГӀазкхий бац. Уьш ца беттало-кх пхоьазза лаьттах. Ты можешь себе представить? Лай ю бохуш, вай лара а ца луш, вай ца дезаш йолу, ехкел, рабыш, церан писательш, цара массара шайн къам оскорблять деш, действительно беспонтовый, ничего святого нету бохуш долу. Уьш ца беттало-кх пхоьазза лаьттах. Представь себе. Ахь вай царал опущенный хила дезаш дац тӀаккха? Деш ду-кх цара, потихоньку гуш дац вайна, уже нохчий хӀума хьахо ца, кхин хӀума гуш дац вайна. Бай а байна, хӀинца кхидӀа йисниг и гӀиллакх-гӀуллакх дӀа а йоккхуш, вай хуьлуш дерг опускать деш ма ду хӀара къам. Кхин хӀун хир ду, опускать дар ду-кх хӀара. Дийна висниг. Къонах верг. Вуьш чу вуллуш, цу тӀехь результат еш, я цӀера вала веш, я цунна тешнабехк беш. Цунна и дискредитировать муха вуьйр вара те бохуш, цунна цхьа муха эр ду хьуна, и цхьа юьхьӀаьржа хӀоттор хӀумаш, цунна тӀехь Ӏедал къахьоьгуш, и цхьа къонах вара и цунна, цхьа мел йолу агӀор дац цунна тӀехь иштта цхьа. ХӀунда аьлча и къонахой мел болу, шаьш хӀокхарна муьлш ду ма хаьий, тӀаккха эцу нахана тӀехь къахьоьгу кхара. Цунна ца хаьа, ша мара хӀума яц уже, хӀокхунна хӀун ду ца хаьа, и до верг вуй, и нохчо верг, и бехван гӀерта кхара. Цунна хӀун дийр дара? И бехвичарна, тхьамдичарна, цо кхунна ма олийла хир дац, а ша уже нормально, шен дӀалелийла хир ду шен, хӀунда аьлча, хьо пайда боцуш хӀунда аьлла, цу такси. Ас бах вайн цхьа а Къурейши тӀаьхьенах цхьа а ма оьшуш яц вай, цхьанне вахте оьшуш дац. Цунна меца Къурейши тӀаьхье чу яьллина. ХӀинца аша Палестинера хьаялийна-кх вайн, хӀун ю, мила ю ца хууш хӀумаш. ТӀелоцур бу-кх Саудовский Аравис, Катарс, ахча ду церан, мел ду ма ду, Нохчийчохь хӀун, Нохчийчуьра нах дӀаоьхуш ма бу, бехийла а ца хилла. Я аша ваха а ца вуьтуш, хьийзош, Украине дӀахьежош, молодёжь дӀаоьхуш ю. Палестинаш хӀунда хийша бу аша? Вай бераш ду-кх дӀаоьхуш. Кхин хенан ца боху, нах шен махка баха битиш ду, аьлла, уьш тӀе а ца яьлла. Ӏарбой вуно дукха бу уьш, ма бу уьш. Цара тӀелацийта шен нах. Бехк ма билла, ветеран. Оцу Ӏарбой дин хьа а даржадина, хӀокху дуьне мел ду хьа а даржадина. Цунах шайн коренной цергастани таса а белла Ӏаш болу. Катарой, Саудовский Арависа, Палестинехь йолу Ӏарби ю бохуш йолу яхкел хӀуманаш шаьш болуш дӀа хӀунда ца буьгу? Вай нохчий боху бала бу цара уьш. Кхечу пачхьалкхашка хӀунда дӀа ца? Шаьш болуш дӀа хӀунда ца буьгу? Дика бехаш Ӏаш ду шу. Ахча даха меттиг йоцуш Ӏаш бу шу. ХӀара бусалба дин даржадина шу долчух хьадаьржина ду. Шу бахьана долуш ду. Кхидолу къаьмнаш и бусалба дин дӀатахка гӀерташ, тахана тӀемаш беш, леш бу шу бахьана долуш. Шу кайфовать деш Ӏаш ду. Ахь Палестинера болу шайн Ӏарбой шаьш болуш дӀа хӀунда ца буьгу аша? И бежанаш. Да, ветеран, хьуна дагадахьа дезар ду. Цхьа прикол яра доцу блатнойчарна юкъахь ду, до ещё 80-й, 85-й там, да, тюрьме там, за тюрьмой. Палестинский беженец бохуш, понятие дагайогӀу? ДагадогӀу и понятие? А, хьо мила ву даже, нохчий гӀалгӀай юкъахь цхьа прикол юьйцуш нах. А, давай, хьо цхьа палестинский беженец вара бохуш, цхьа прикол дагайогӀу? Цу хенахь дуьйна дӀа ма бу уьш. А хӀунда ду шу, арабы, шайн дола хӀунда ца до аша? Ва хӀунда ца буьгу аша уьш, жуьгтий болчара? Шайна улле, ва хӀунда ца ховш бу аша? Цигахь цхьа демилитаризованная зона йина, зона безопасности йина, и мосу цигахь мел бо Ӏаш бо, и дарма етташ, шаьш болчу дӀа а бигина, и бусурба шайн вежарий, шаьш болчу дӀа ма ца бигина цара. Цхьана бусурба, цхьа бусурба ву бохуш лелачара, Нохчийчу я кхечара, хьербеш лелачара, цхьаммо ойла ма ца йо, а хӀунда ца буьгу цара уьш? Я шу дона хьердевлла, бусурба дин бохуш, арадевлла, кхузахь дона, ла а леш, теракташ еш лелаш долу. Шу хӀусамнаной, я шу, да хӀунда ца дуьгу цара цига? Ца дуьгу дера, хӀунда аьлча шу пятый, 17-й сорт йолу дела, шу дебилаш долу дела. Шу санна йолу дебилаш царна оьшу дела. Что русскому православному терроризму, что мусульманскому правому терроризму. Оьшуш дац царна. Оьшуш долу хьара шу дӀадигир дара цара. ДӀа ма ца дуьгу цара уьш. Палестин жима хан яьлча дӀахьовсор бу аьлла тӀелаьцна бу уьш ша? Или даиман Ӏийр бу аьлла? Даиман Ӏийр балха вайн ца оьшу. Вайн чохь вуьшта дуккха а бале болу нах бу вайн, нохчий бу бохуш. И гӀазкхий бу, эскар ду, ваххош мел долу. Бале нохчий къам эццал доккха дац, маьрша далахьара ма сабар дел аьлла, цхьа нохчий хӀуманна тӀегӀерташ верг вай сацор вара. Кафирал любого сацор вара. Я не признаю чеченского ничего, это бред бохуш верг сабар дел. Вай хьо мила ву хьовсур ду вай, цкъа хьо нохчий хӀуманна луьйш вуй? Так, хьо мила ву хьовсур ду, кегор ву вай хьо аьлла, дӀахьаьжча сабар, юмш хӀокхара дуьйцур дацара нохчий къам маьрша далахьара. Ветеран, ветеран, цигахь хӀун ду хаьий? Иза до на будущее ю, пятая колонна ю. Пятая колонна вай юкъахь хӀета-вета а хилла ю. Шорта дукха долу тайпанаша, и дӀо Российский империя хуьлу, я дагестанский шамхалаш хуьлу, и дворянаш хуьлу, хьауьдуш болу уьш вай тайпана тӀе а луьйцуш, и суьйли, туркой, жуьгтий бохуш тайпанаш ма ду вайн юкъахь, хьуна хаа ма хаьа иза, суна чул дика ма хаьа иза, со ара цӀахь дукха Ӏийна а вац со, ну, дукха ца Ӏийнехь а дона, со дукха хӀуманах кхийтира цигахь. Тхан юьртахь бу-кх туркой, тхан юьртахь бу-кх туркой. Хьажа, хьажа, ветеран. Ветеран, уьш мичара бевлла, хьажа? И туркой, суьйли, жуьгтий, тӀаккха кхин а цхьа къаьмнаш хир ду. ТӀаккха оцу спецслужбаш хӀун до? Именно оцарна юкъара шайна дуьхьа вербовать бо. Уьш шу дӀо, уьш шу дуьхьа, церан хазнех санна йоккха истори ма ю цара вербовать деш. ЦӀена нохчий цара завербовать валур вац, хӀунда аьлча цӀена нохчий кхана лам отвечать дан дезар ду. ХӀокхеран бух бац. Из них они вербуют. Уьш вербовать бина. Тахана кхузахь мел лаьтташ берг уьш бу. ТӀаккха хӀинца и палестинцаш чубахкина цара. Цхьа 30, 35, 40 шо даьллачул тӀаьхьа, любой гӀазкхи импери дийна хилахь, Ӏарбой импери дийна хилахь, оцарах цара агент влияния бийр бу. Иза просто хаа дезаш ма ду. Если хьо Кадыров Рамзан, хьан цхьа жимма хьекъал хьан далахь, цхьа жимма хьан мозгиш ялахь, хьо нохчийн къоман, хьо нохчийн нахана, хьан бала болуш валахь, хьуна хаа деза хьуна. Ахьа уьш хьан чу балийний, оцарах пятая колонна хила езарг хьуна хаа деза хьуна. Рамзан Кадыров, хьуна хаа деза хьуна. Хьо цхьа жимма махканий, наханий хьо ойла еш валахь, хьуна хаа деза хьуна. Иштта шорта бу вай пятая колонна цу чохь. Шорта бу вай нохчий бу бохуш лелаш суьйлий, нохчий бу бохуш лелаш туркой. Уьш подкупать бо в первую очередь спецслужбаш, хӀунда аьлча церан бух боцу дела, церан орам боцу дела, царна дукхачарна, какой там дукхачарна, шайн деалгӀа да а ца вевза царна, виалгӀа да а ца вевза царна, ворхӀалгӀа да ас вуьйцур вац, шийтталгӀа да ас вуьйцур вац, царна ца бевза. Они безродные. Оцарах цара подтягивать бо, оцара цаьрга олу, шу цхьана а даржахь хир дац, оха шуна поддержка. И шу хӀинца дӀа а баьхкина, хӀо метта а дуьйна, ца вайн полицейскийш чу кхоссахь. Явный кхин а цхьа пятая колонна ма ю вайн чу кхуьссуш. Оцу чохь ладугӀучарна, ветеран, хьо-м ладугӀуш вара, ИбрахӀиме а, Рамштайне а боху ас. И пятая колонна яц вайн юха а чу йоуьйтуш. Иза, это на будущее, юха а вайн проблема ма ю цара чу такхеш. ХӀокху пятая колоннах дан хӀума доцуш Ӏаш ду вай, и пятая колонна бахьана долуш вай массо а аренгахь ду, шу Европехь ду, со кхузахь ву, вай массо а аренгахь ду. Благодаря этим всем предателям, этим всем ублюдкам. А кхин а вайн иштта кхин цхьа компани чу такхеш ю цара. А хӀун хила деза? А как это может быть? Люстрация долахь, церан на третьем поколении уьш как бы нохчий бу. Так, короче, как-то получается, дона, гражданская война, геноцид эр ду вайн. А в любой момент они готовы продаться. В любой момент. ХӀунда аьлча их обрабатывают спецслужбы. Почему-то меня не обработали, сан гергара нах никого не обработали. Кхиболу, действительно, шайн бух цӀена болу цхьа нохчи они не обработали. Они обработали только тех, у кого бух боцучарах они обработали. ХӀунда аьлча они ещё с тех пор работали на них. На царскую охранку, на эту всю Ермолова, массарна болх бина бу и нах. Нах муха до, хьалаоттало цхьана тегана. Цхьаверг ледар хуьлу, цхьаверг шен цхьа караведи хуьлу, кхиниг хуьлу, сайга аьлларг баккха аса. Кхана суд хила езаш йолуш, суна кхана хир яц ца хаьа, хоьттуш хӀума дац. Цуьра хьалавоккху со, второй этаж, второй йи моьтту, хьалавоккху цу чохь цхьана, суна вовзаш вац цунна уьш. Суна ша вовза моьтту шен бала бу. Цо баш ша вовза, йонас ма ца вовза суна. Шен фамилия йоккху цо, кхиниг йоккху. Ца вовза, цецваьлла ша вовза моьтту. Ша начальник ФСБ ву. Цо бахка соьга. А болх бахка чу вуллур вац цо бахка соьга. А со ферма таеш ву эцу хенахь. Ферма таеш гӀерташ волуш ву со. Цхьана хенахь ферма болх беш хилла дуккха лаьттана юкъе, 20 шарахь эс лаьттана. И таеш гӀерташ волуш, ас баш со ца хьан гӀерташ ву ма дац. Но шена хьан истори хаьа баха иштта. Но шен доказательствош яц, ба тӀом бина хаьа шена, но доказательствош яц. Елхьара, хьо ФСБ шайн подвал чу хир вара. А кас баш со ца хьан. ХӀун хан ю ахь вициг, хӀун хан ю, бехк ма билла. 2004 год ду иштта и хан юкъе. Ас баш со иштта ферма таеш гӀерташ волуш ву со иза аьлча, иштта шена мел далум хаьа, иштта доказательствош елхьара хӀокху хир вацара шен ФСБ подвал. Цо баш ферма та, зачем тебе эта ферма, говне возиться? Шаьш хьуна ахча мел долу ма хуьлуьйтур ду. Зачем бахча? Мел долу ма болх бича. Вай лела хӀинца. Ставят. Иштта нахана тӀе хӀумаш хуьттуш, цхьаверг сом дезарна, цхьаверг ледар хиларна. А кхинца ас, вай, му представишь? Ах, аса, тут, вот мы с тобой не договорились, извожу, да, ну, кхан суна. Суд хуьлу пхи шо хан ту. Но 10 шо даккха мегар ду чохь. Оцарна балха а вон ахь. Хьайн къоман дуьхьал болх бан безар бу-кх. Это я это проходил. Юха кхечу гӀалах волчу хенахь. Цигахь иза хӀара мотт етташ хӀумаш цара со дӀа а вийцина. ДӀо вац иза, ФСБшник шу бац ца хаьа. ТӀаьхьачий гуш ма хуьлу юна. ТӀаккха деш долу къамел ца ма го хьуна. Суна цхьа дуьхьал ца. Знакомая ситуация, он, ветеран. Не только тебя коснулась, ветеран. Со дика кхета. Тхо махка чохь, бар чохь вахвашани, со ци чу кхайкхина соьца цхьа дан таво къамел дан баьс. Ас вахвашани молуш вац со, наггахь иштта. Наггахь вино молу-кх ас. Наггахь ду, изи ваха молуш дац, иштта цхьа жима сай стресс эр ду, мац нет, иштта цхьа жима молу-кх ас вино. Муьлх-муьлхара ийца молу соь. Ну, цаьрца, вот баккха шайн дагахь хӀинца ас язык развязаться дийр ду аьлла, ара кего. Аккха суна уггар дуьхьал цхьа онда цхьаъ хаийна, кхара, аккха сан бӀаьргаш хьоьжуш, со кхунах бӀаьргаш со хьежар. БӀаьргаш со ца хьежало, цхьа адаман чу хьежамаш цхьа дезаш вац. Ну, хӀара ма суна гуш ю, ваха хаийна. Цхьа Нохчийчохь хилла вуй, тӀом бина вуй, аьлла цхьа. Эзи дӀасаций ас чохь. ТӀаккха хӀинца и сайн дагахь, ас хӀинца и мелча мотт бо, а суна наоборот, хӀокхара мел и-кх ас цаьрца, хотя водка мала ца ло. Но хӀокхарна хӀунда молуш ду ас хӀинца хӀокхарна моьттуг сай цхьа лоцуьйтур воцу я специально. ТӀаккха цхьацца хоьтту, цхьацца хӀумаш лелавайташ гуш бан ю, цхьамма шен адвокат вуй, хӀара вуй, ваша вуй, гуш бан ю, тӀаьхьачий, окей, хоьттуш долу вопрос, со хӀунда кхайкхина ву, хьан кхайкхийтина хир ву, ма хаьа суна примерно. Ас дуьйцуш долу хӀумаш са хӀара вай нохчийн хӀуманна, кхечу хӀуманна тӀом, аккха, чу боьхкина нах мел долу ма ахь дуьйцуш хилча, аккха. Нохчийн диаспора вовшахкхетча, хьалий гӀаьттина ас. Пайда боцуш хӀунда лела? Ледар хӀумаш хӀунда леладо аша? Аьлча дуй? Это стукач ма яц. Юхуш. Это вообще йохкийла хӀумаш. Конечно, он с тобой начинает интересоваться. Это, хӀара стукач вуй, цхьа нохчий ю бохуш. Нохчи волу ву ца бохуш хила веза. Хьо нохчи вуй, хьан леларца, хьайн дог лазарца хӀуманца гайта деза. А цхьа бусулба, Аллах, Магомед, цхьа дика хӀума карийна вайн, дӀалачкъа дуй? ДӀалачкъа. Цхьа а вайна Ӏарби махкара, цхьа а къурайши тӀаьхье, цхьа а ма оьшуш яц нохчаш. Царна вай аьлла хьаяьллачу нах, царна хьалхарш нирят дан дезаш хуьлу вай, вахтеаш, цара авторитеташ бан безаш хуьлу вай. Уьш просто балийна бац, хӀорш бу шуна авторитеташ. Уьш дукха бу вайн навязать бина авторитеташ. Уггар цхьа боьхамаш авторитеташ йина вайна. Ӏедална болх беш йолу хӀумаш яц. Через религию авторитеташ йина вайна вообще. ХӀун ю, мила ю ца хууш йолу хӀумаш ю, йохка йолу хӀумаш. Динца, именно хӀара деш ву шуна, хӀара ву шуна бохуш. ХӀун деш ву? Цунна хӀун хаьа? А, дин дойза цунна, нохчи ю хӀун дойза хьовсий вай цунна аьлча. И нохчи ву аьлча, цо хӀун лелийна хьовсий аьлча. Вот эццахь дӀадолу и. Бусулба дин, ялар бу. А? Ветеран, бехк ма билла, собар дила. Хьажа, ас соьга цхьа хӀума эр ду хьуна. Хьажал, и гӀазкхий шолгӀа тӀом баьхначул тӀаьхьа, с помощью вай коллаборанташ бахьана долуш, вай коллаборанташ гӀо а деш, чоь а бевлла, вай коллаборанташ, вай нохчий кӀентий йолу меттигаш выдавать деш. Иштта хьалаьцна бу цара. Около хӀинца, суна хаарехь, примерно 30 эзар кӀант вай ансар дуй, баьхка берг баьхка воцург. Тахана церан набахти чохь, пожизненно, 20 шо, 28 шо, 18 шо, 25 шо тоьхна, чу доьхна кӀентий бу. Путина Ӏарбошца дӀакхуьйсуш, иттуза гӀовшах кхетта. По своим там свинячьим делам, дуй, шайн цхьа движенеш дуй, цхьа бизнесный дела. Цигахь оцу цхьана Ӏарбочо аьлли, Ӏарбо, мила ву хӀара, Бен Султан вуй, и саудовский гусь вуй, олуш там бац, бехк ма биллаш хӀокху чохь, вежарий. Педераст эр ду ас, не матерщинное слово, это великий писатель Толстой говорил эти слова. Тахана модар со дӀа ма ваккхалахь, ас и аьлла аьлла. Толстого слова, я ссылаюсь на него. Оцу Бен Салмано хотя бы цкъа мукъане аьлли цу Путине, хотя бы цхьа мукъане шен бусалба ваша освободить ве аьлла. Хезий хьуна, ветеран? Цхьа мукъане вай миллиардами долларами заключать деш кхузахь сделкаш ю, хьан набахти чохь бохкуша, сан бусалба дин бахьана долуш, хьуна дуьхьал летта кӀентий бу, хотя бы цхьа мукъане араваккха шен нохчаш юкъахь, шен цӀа айлур яра аьлла. Цхьа меттиг гиний шуна оцу Бен Султано, хотя бы цхьа дош аьлла, оцу набахти чохь бохкуш болу около примерно 950, около 970 бу боху тахана чохь валлуш. По террористическим. По фиктивным делам боху, ца динарг дина бохуш дуй, до тӀе а лоьцуш, хьийза а беш, етта а етташ, по фиктивным делам. Ветеран, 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 муха хилийта? Ну, бусар, цо арадаьккхина долу, цуьнан Ӏарбичо хьадаьккхина долу, арадаьккхина долу бусалбанна тӀаьхьа хӀуьттина, бусар бу бохуш болу нохчий. Цхьа нохчо араваьккхиний оцу бу Бен Султано. ТӀаккха хаа дезаш ма ду массо нохчашна и Ӏарбошах тешаш болу. Тахана мехаш дӀа а даьхна, и мажош дӀахаьтташ бу. Ваххабист бу боху лелачарна. Шуна хаа ма ду, кӀентий. В грош вас не ставят, пацаны, шайн Делан неӀалт хилча, ма Ӏовдалаш ю шу, е. Цхьа и саг елхьара, цо Путинга эр дара, сан массо а бусалба нах хьуна, сан вежарий арабаха, цул тӀаьхьа вайшиммо договор дийр ду, на миллиарды дийр ду вай договор. Хаза хеташ Путинс арабохур бара уьш. ХӀунда аьлча ХьаьжцӀа бахча дӀадоьрзуш ма ду. ХьаьжцӀа бахча дӀадоьрзуш ду. Чохь беш, чохь яра хӀара, хьаьжцӀа а вахана, ялсамане а вахана. Хьажа, ветеран. Хьажа, ветеран, цхьаммо оцунна тӀе дона, акцент ца йина, ас акцент йо. Лично ас акцент йо. Мичахь ву хьо, Бен Султан? Мичахь ву хьо, Эрдоган? Мичахь ю шу массо гезарий, бусалба ю бохуш шу? Ни за что чохь бохкуш ду, нохчий кӀентий бу по всем российским тюрьмам. Цхьаъ мукъане араваьккхиний аша, хотя бы цхьаъ для рекламы ара ца даьккхина. Значит, вай быкиш ду. Мы быки. Не зря сказано, что позволено Аполлону, не позволено быкам. Вай быкаш ду, вай устагӀий ду. Оцунах кхета безаш бара вай нохчийн кӀентий. Массо а боху ас, хьерабевлла берш а, задудалачный берш а. Эй, самадов! Вайца бала болуш цхьа стаг вац хӀокху дуьнен чохь вай бен. Тхо ду шуна шух ойла еш, шу чохь доккхуш долчарна, тхо ду шуна ойла еш, цхьа жима донат чу кхосса гӀерташ, шуна цхьа кусок бепиг чу кхосса гӀерташ. Цхьа Ӏарбо вац шуна. Оцу Бен Султано просто оцу Путинига цхьа 1000 стаг араваккха аьлча, буквально оцу секундехь араваккхар вара цо, оцу Бен Султанна дага а ца деана шу арабаха. Хаа ду шуна массарна а, хӀокху чохь мел болчу нохчичунна, вай-м хӀета-вета кхеташ дара, вайга ладугӀучаьрга а боху ас. Нохчий бу бохуш лелачаьрга а боху ас. ЛадогӀа аша, ваххабист бу бохуш лелачаьрга а боху ас. Дош ца хета шуна царна. Нохчийн ма дийца бах. Нохчийн дийца волавелча, хӀара дуьйцуш дезаш хуьлу. Гой хьуна, хӀара ду вай хьийзош ду вай, вай эгӀош ду. ВахтаӀийна ду, нохчий и дийца дезаш ма вай, вай гӀиллакхаш дӀадовлуш ду. Вайн тӀехь таӀзар дина, вай чу баьхкина нах бу, хӀара ду, важа ду бохуш, вай до цӀера девлла, питанаш ду вайн юкъехь туьйсуш бохуш, и ду нохчалла. А, ма дийца нохчалла. А, вай бусулба дин дийций бах, не, не, нохчий къам ма ду. Бусулба дин далий хила ма ду и нохчий къам. И къам ма бусулба дин чу деача гучудаьлла дац и нохчий къам ма, а? Дера дац-кх. Именно цхьа динца связывать дан мел ду нохчий къам дуй. Хьайн бусулба волу, хьайн ламаз деш Ӏа тӀе, но нохчий хӀуманна тӀе ма гӀерта. Хьайн ламаз де хьайн чохь. Но нохчий хӀума бехдан ма гӀерта, нохчий хӀуманна тӀе ма гӀерта, нохчий хӀума Ӏаддита. Хьайн ламаз дан, хьайн ламаз де. Нохчица хьан тӀем тӀе хьежо ма гӀерта, нохчица хьан тӀедиллина ду ма баха. Хьайн тӀедиллина ахь? Хьайн тӀедилла ду, аьлла гӀо хьо. Нах Ӏадбита иштта ду аьлла. Ветеран, собар де, уггар новкъа дерг хӀун ду, хьан хьуна? Самый уггар коьртара волу, самый и Медан, ВархӀида, Мухьаммад, массо а хӀума шен коча а буьллина Ӏаш волу накъост вуй. Оцу Путине, слушай, сан бусалба вежарий хьан оцу набахташкахь бохкуш бу, цхьа хотя бы цхьа 100 стаг букъане араваккхара ахь, шен дуьхьана, шен менталитет хьалаера, шен как-то аьлла дуй. И ала даг ца деана-кх цу крысан дуй. Цо аьлчхьана тоьаш ма дара, дуккха а нохчийн кӀентий арабер ма бара оцу набахти чуьра. Чохь бохкуш болу. Годами по 20, по 25 лет чохь даьхкина, чу а буьхкина, бехк гинехь доцуш. Просто за то, что помогал пацанам, просто яа хӀума елла аьлла, чу буьхкина ма бу и кӀентий. Цара цхьа а террор хӀоттийна ма яц, цхьа а автобус эккхийтина яц. Простой нохчийн кӀентий бу уьш доьналла долуш. Оцу крысано, и Бен Салтан бохуш, Бен Салман бохуш, крыса юй, и олуш там баца, чӀогӀа дош эр дара ас, но не привык я к этим вещам. Оцу поганкано, оцу Путине, масийтта встреча хилла шун хӀинца, суна ца хилча, мета Тесла а ву, Ибрахим ву, царна массарна гина хилла, встреча гина хилла. Цхьана встречехь, цхьана меттехь шен бусалба последникаш, шен адепташ цигахь бу. Путин, сколько сидит мусульман, башкиры, может, сидят. Амнистию сделай за нашу сделку, аьлла. Ца аьлла-кх цо крысано. ТӀаккха, муха хета шуна? Вай нах хетий шуна, аьлла, хетий шуна цу Ӏарбишна? ХӀей, нохчий! Нохчий ду бохуш лелаш болу, тхуна дуьхьал хаьттина болу, тхан корта баккха гӀерташ лелаш болу нохчий, оцу Ӏарбишна вай нах хетий моьттий шуна? Валлахь-биллахь, ца хета царна вай нах. Вай хӀума а ма ца хета царна. Цундела вайна а ца хета уьш хӀума. Поганкаш ю уьш. Конкретный вопрос. Пять-шесть раз встречался с Путиным. Ни один раз вопрос не поднял: освободи мусульман с тюрем. Ни один раз. Ни один раз. Я понимаю, что где-то убийцы, педофил, бабушку изнасиловал, у бабушки последние 3 рубля забрал. Ас ца боху цаьрга хӀума. Но и сан цхьа нохчи вац, и сан цхьа нохчи вац, и по этой статье Ӏаш. Ца дина. Цундела вайна-м хӀета-ветий хаьа. ХӀокху цхьа, может, цхьа чу веана, цхьа Санчо санна цхьаъ хир ву. ХӀума карор ду, бу цигахь кхузахь. Иза тоьаш дац вайн массарна? Гуш дац вайн массарна? Шу бусалба бу бохуш лела шу, адепт хьерадевлла ду, хьуна хӀуметтехь, и мекхаш дӀа а даьхна, хӀокхул мажах даха, шуьга боху шуна ас. Со вуьйш ву шун, мажош дӀахеца мегар, дӀаяха мегар ду шун. Шу мажош бен Салмано дӀаяьхна шун шу мажош. Аша просто по инерции лелош ю шуна и мажош. ДӀаяха оьшуш яц шуна. ДӀахеца мекхаш, настоящий нохчийн мекхаш дӀахеца, маж дӀахеца. ДӀаяха мегар ду шуна. Бехк ма белаш, цхьа жимма эмоци. Эмоци аьлла, муха аьлла, ала дезаш ду кхо кхаьга. Вела а воьлуш, дийца а ца ло. Цхьамма ала дезаш ма дай, хьамма аьлла. Мел, цхьа большинство там бо, иштта дукха болчеран хӀокхеран хӀун хуьлу, иштта адаме хьажа, хӀокхарна хӀун товр ду аьлла дуьйцу-кх. Иштта хьажа, хьажа. Вай цхьа на большинство хьоьжуш дац, вай кхетар болу нах бойур бацара те аьлла. ХӀинца обычно муха хуьлу, хӀинца стаг хьавогӀу, хӀинца чохь нах бу-кх. Чу ваьлла кхо. Хьоь ба иштта. Иштта хӀокхара шайн мнение аьллера, иштта ахьа хьайн мнение алахьара аьлча, нормально волу стаг вац. Цо хӀун дийр ду? Шен мнение эр ю-кх. Вукхара хӀун аьллехь, вуьшта ледармаш хила там бу, цара пича боьттина хила там бу. Вай тахана хӀун хьал ду? Иштта цо хӀун эр ду иштта? Соьл хьалха хӀун аьллера массара? Иза эр, со эца масса аьллачунна реза ву, цара хьуна хӀун аьлла, амма цара иштта массара аьллачунна аша вониг аьлла хир дац, цхьа хитраш ю, хӀа, сабар де, хьоьга хьан мнение хаалара, хьо хӀун стаг ву хаала. ХӀа, иштта массара аьллачунна реза ву-кх, суъ дина, массара динчунна. Иштта ду-кх вай Ӏаш дац. А что остальные сказали, я тоже самое. Я одобряю. ТӀаккха хӀара до, хӀара бух беш-м цхьа иштта кечбина хьабалош ма бу хьуна, Къурейши тӀаьхьенан хьабал бу, кхин иштта авторитеташ, уьш лайш бу, хьо ма вац лай. Уьш нах бац, хьо стаг вуй гайта ма беза, муха гойту, хьайн кхетамца стаг вуй гайта-м лета везаш ваций? Нохчий цхьа лета а леташ, вовший иштта хила ма бац. Тахана цхьа даьккхина кху. Цхьа къонахалла леташ къасто, къонах лета а ца лета, цуьнан лелар кхин хуьлу цуьнан. Жуьлгуьй цхьа леташ, цхьа коча оьхуш, цхьа оьхуш дац. Цхьаволу стаг шен дегӀан заниматься деш хуьлу, цхьаверг нехан коча эхь заниматься деш хуьлу. По-разному ма ду иза даже. Стаг къонах вара аьлла ду, цхьа гӀийлачун, кхечун коча ма ца, хӀунда аьлча нехан бага вон хир ма ву, цхьа леташ вуй, гӀиллакх доцуш вуй, нормально вац аьлла. Шен ницкъ бала хӀума делахь, наоборот, гӀо доккху цо цхьана агӀор дикачалла. Нахе ницкъ сов бар аьлла, коча оьхуш, цхьа оьхуш, ша санна нохчий хьийза ваш, иштта ма ца хуьлу. Я балха ваханера аьлла, хьоьга кара автомат дила нах хьийза бе аьлла ма дац. Хьо балха вахане, хьан Ӏедал ларде, хьан Ӏедал нормально, шу мел нах цига нормально, хьан Ӏедал нормально хир ду-кх. Ветеран, цхьа хӀума ду хьуна, хьажалахь, цхьа хӀума элира-кх, хӀокхара лелош дерг хӀара ду аьлла, юха тӀаьхьахӀотта беза аьлла. Вай лелош ду аьлла, хьан юьртара дукха нах тӀаьхьахӀуьттарий хьуна? Бакъдерг дийцахь, маса стаг тӀаьхьахӀуьттара хьуна хьан юьртара? Алсам хила хир бу, аьлла хета суна. Но первый тӀом бечу, хьан юьртахь тӀом бина 20 стаг бу-кх. ТӀом бина. Так, доло тӀом бечу кхин сов бац цунна, важа нах буй. Но цхьа тӀом еш йо, цхьа юьллу, уьш вай юьтуш яц, тӀом бина 20 стаг. Но вай цхьа тӀом хестош ца бах вай. Ас хьоьга хӀинца, ас хьоьга дальше дӀаэр ду хьуна. Йоккхачу меттехь хилла ву со, ош йоккха меттера, общей сложности, начале суна ца вевзаш, юха цул тӀаьхьа вевза. Примерно 400 стаг ву-кх тхо, огромная территория тӀера. Огромная территория тӀера. Кхетий хьо? Огромная территория тӀера. ТӀаккха арабевллаш кӀентий бу. ТӀаккха ахь хӀинца ма-аллара, хӀорш хӀинца арабевлла аьлла, хӀорш арабевллаш, хотя бы тӀаьхьахӀотта деза аьлла, тӀаьхьахӀотта а доьналла ца тоьара церан. Нохчий бу уьш массо а. А может, хаац суна, может, у них, суна ца хаьа, доьналла тоьана хир ду церан. Может, они, ца, политически, ца хаьа суна. Может быть, они были против, не ца хаьа суна. Но ца бевллера уьш. Ца бевллера уьш. Оцу дӀа а хӀоьттина лаьтташ хиллера уьш. Даже оцу площадь Минутка дагайогӀу хьуна, ветеран? Площадь Минутка дагайогӀу хьуна гӀалахь? Оцу площади Минутки бахка а ца боьхьуш бара-кх уьш. ТӀаккха или бал бацара церан, доьналла дацара аьлча, со тешар вац хӀунда аьлча, нохчий бара уьш. Бал хила хир бац аьлла хета суна церан, скорее всего. И вообще тамашийна хӀума дара иза, массо а ма, валлахӀи, ма тамашийна хӀума дара иза. Исключительно тамашийна хӀума дара. Оказывается, доьналла долуш вай 15, 16 эзар бен хилла вац тӀаккха оцу Нохчийчохь. Цхьа как-то, цхьа непонятно, слушай. СадагӀал кийча беш 20 эзар вара. СадагӀал ца лууш беш дукха бара. Но летар беш, может быть, хилла. Но летар верг аравер вара. Минуткера кхин бетта ца болуш беш бара бадига, минутке важим кхераме дара до, минуткехь. Журналист камераш шум шуй до, хьаяхьаш йолу, я минутке яра яхьчо. КхидӀа. Хьан хила минутка? Эс минутке хьаяхьаш йолу, интервьюш луш, халха дуьллуш, я амнаш юуш. О, хӀара иза вара бохуш, а до тӀемтӀехьа, я ама ца яьлла циге, цигахь кхераме ду. А и хӀумаш и нах дукха бара вайн. И нах первый тӀом дӀабаьлча. ТӀом баьхча, цара хӀума моттарийна, кхаски хӀумаш яц бохуш, хазар уьш кхерийна вай эши. ХӀинца кхин цӀа а дийр ду вай царна дан дезарг бохуш цхьа нах юха тӀом баьлча, и шен болтовня йий, цунна и чекхдаккха ма дезий, но гӀаскаш нах хӀаллакбан бу, хӀара хӀумаш шаьш хӀун дийр ду ца хууш. Юха цхьа урхалла бу, кхоччохь дистина. Кхуза Европе хьабаьхкина шаьш цхьа тӀом бина бохуш, дуккха нах хӀун бан йина а йоцуш. Гонахьа эцу минутка йолу ялли, кхечанхьа йолу ялли, позицияшкахь цӀа хилла а боцуш нах бу, цхьа формаш йолу ялли. Уьш ша бу вай тӀом бина бохуш. Нехан, наха Ӏенийна долу цӀий ду, шаьш эцу юкъехь дакъа ду шен бохуш, нах а эгӀош кхуьйтуш. Яхьъяхьъяхчо хӀун леладо, машен чу велаш. Ветеран, ветеран, ас цхьа хӀума эр ду хьуна. Минутки дӀахӀотта ца баьхьаш беш шорта бара хьуна. Просто цу минутки дӀахӀотта дуй, хьан бен, дӀахӀотта ца баьхьаш беш шорта бара хьуна иза. Точно ду хьуна. Бара дукха корреспонденташ бара. «Эль Мондо» бохуш газета, испанский газета, вторая газета Испании, «Эль Мондо», Альфонсо Ройя бохуш вара корреспондент. Цуьнгахь визит хӀинца ю сан визит. Тамашийна хӀума дара иза, тамашийна. ВаллахӀи, де хьуна, ма тамашийна хӀума дара иза. Цигахь хиллачунна бен хуур дац иза. Иза тамашийна хӀума дара. Дукха а дара вай, нохчийн кӀентий шорта а бара вай. Но бакъдерг дийцича, дукха беш бацара цигахь ветеран, бакъдерг дийцахь, бакъдерг дийцахь. Дукха мел хиллехь а, дукха дойур дара вай цара цигахь, бомбанаш цара чу етташ. И дукха ца хилар гӀоли а ду моьтту суна цигахь, оцу гӀала юкъахь вай дукха ца хилар. Оцу Хьалха-Мартан тӀехь шорта кӀентий дӀабевлира, Аргунехь шорта кӀентий дӀабевлира. Хуу хир ма ду хьуна массо а хӀума, ветеран. Цунах хьо уже под обстрелом ле, но хьо уже чуччо герз еттина, нах лайна хаьа вайна, лазавай вай. Иза хьуна коьрта чохь, а? Но мозг хьан психика, чу лазийна хьо цхьа безразлично ца хуьлу. Хьуна цунах травма хуьлу цунах. Хьо цхьа башхалла йоцуш хьо валахь. Конечно, до цхьа тинуш уж мера еш валахь, а? Ты сам не прошёл. Хьуна гина вац, уьллехь дахкарш хьо до, хьан эс камераш хьала хьийза хьийзаш волуш ву. Хьан коьрта чохь кхуьум ду. Хьуна ах цунна травма ца хуьлу. Хьуна уллехь дӀакхелхаш я лазош сан хуьлу чӀагӀ. Хьуна цхьа бесследно ца дуьсу, а коьрта чохь хӀинца эсал хан яьлча сохран. А дӀа ца долу хьуна чоьра, а ца доккху коьрта чуьра да. А и сингаттам хьан бохку тахана? А цхьа буккху нах хӀокхунна ца атта сица дина. Наоборот, массашка накъостий хилла. Лелаш. Ну, эцу нахана дин дика хӀума ю-кх. Дика хӀума ду-кх. Элхьарбовла, схьабовла, нах эгӀо бац. Ну, ветеран, цхьа хӀума дара, ас тидам бинарг цхьа хӀума дара. Хьо любой метте дӀакхаьчча, любой юрте, Отракхьа, чу со на границу цига дагӀийтина тхо, на разведку дагӀийтина. Гирзеллехь хилла со, дехьа Хошкалде, Гирзел, граница Гирзел ю, дехьа Хомо юрт боху, ткъе ду, ткъе аьккхийтар, ткъе аьккхийтар, ас лично ца аьккхийтар, но со цига волуш аьккхийтар, и церан БТР шоьца. Хи кӀезга дара, бакъдерг дийцича, и ткъе ца хилча, танк шехьа йо йолуш цигахь, хи кӀезга дара цигахь, спокойно чекхъерера уьш, но тем не менее, ткъе аьккхийтар цигахь. ТӀаккха Ас цхьа хӀума эр ду. Ну, 90 эр дац, 80% нах буй, 80% нах вай ойла йолуш бара. Оцу и первый тӀом болуш. Это 100%. Вай поддерживать дора. Массо а агӀор. ЯӀ-м хуьлийла, бензин дацара, эцу меттехь лаьтташ болу, эцу новкъахь Алхан-Юьртан уллехь лаьтташ болу, шайн эцу 3 литр, 5 литр бензин духкуш цара. Шуна олий, бесплатно бензин чулора. Йо, догӀа, гӀала окружной лаьтташ базар яра, зударий базар лелош бара шайн дан хӀума доцуш. Оцара тӀом чекхбелчхьана расчёт йийр ю бохуш, валлахӀи, дуьхьал тхуна яӀ-м лора цара, хетий, оцу колбас хӀума, цхьа хӀума, цхьа селёдка хӀума хьалора цара. Массо а вайгахьа бара уьш. В основном къам вайгахьа дара. Цундела вай и тӀом нормально чекх а баьккхира. Нохчаша шайн хӀума ца дийцахь, нохчаша шайн хӀума ца дийцахь, нахана тӀекхуьучарна кхечарна хуур дац, цхьаверг эхь хетта, Ӏаддийр вац хетта. Нохчаша ца дийца хуур дац вайна. Вай до. ХӀара туьйранаш дуьйцуш, ах, нохчий. Ветеран, хьуна дагадогӀий? ГӀали юккъе чу йоьттуш бомбанаш ю. Вплоть до минутки последние, где-то 16-го, 17-го где-то января бен чу ца туьйхира цара. Массо а корреспонденташ разгонять беш, полностью минутка, кеманаш санна обстрелять йира цара. А хӀо меттехьа окружной яц, окружной йовза ма йовза хьуна, гӀала чоьхьа волчунна дехьа, окружной олу цунах. Оцу окружнойхь и тӀом дӀабоьдуш болуш, оцу юкъахь бомбанаш йоьттуш, конкретно тӀом дӀабоьдуш болуш, базар яра-кх лаьтташ, кхетий, вай нохчийн зударий. Шайн торговля еш, лаьтташ бара-кх уьш, доккха хӀума дацара иза. Хьуна дагадогӀу хир ма дуй, массо а, валлахӀи, ма тамашийна хӀума дара иза. ХӀинца а дагадогӀу суна, цхьана зудчо, чӀогӀа хала дохкуш ду шу, хӀума молуш дуй шуна, аьлла. Молуш вац, ахь сан накъост вара боху. Мала хӀума елахь, цхьа коньяк делахьара, хьало аьлла, цо коньяк делла. ХӀинца а дагадогӀу суна, ас накъост боху, хьалела хӀинца ца хууш, хьо а, я со а догӀун цхьа мийна а кхетта вайлахь. Кхана тезетехь дегӀар догӀуна, и чам боцуш хьожа йогӀуш хир ду вай аьлча. Дала воцчунна хуур дац, хиндерг хир ду. ХӀокху тусклый состояниехь, цхьа жима настроение хьалаьцча хӀума а дац хьуна бохуш цо соьга дуй. Накъост. ЧӀогӀа цхьа дерзкий накъост вара иза, вообще молодец, красавчик вара иза. ТӀаккха цо молуш хилча, аса а мала деза аьлла, оха ма и шиш коньяк дӀа а яьккхина, как раз цо рескоме дахара, оцу бомбанаш юкъе нисделла, уллехь лаьтташ долу, цхьа двухэтажка, цхьа частный цӀено дара, оцу уллехь, тхо ши шоколад царна и молуш Ӏаш, даб, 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 аьлла, миномётный обстрел, кибарчигаш тхуна тӀе а этталуш. ТӀаккха ведда вахана оцу реском, оцу керт, оцу крыльцо дахара, цигахь гира суна украинцаш, и накъостий. Бакъдерг дийцича, уьш цхьа доккха хӀума ца хетара, уьш а бу, вай ду, царна къамел дийца, цхьа проблема, цхьа лелаш бу кхуьш аьлла дуй. Шайн кастанаш юьхьа уьш бара, цхьа чӀогӀа интересный зама яра иза. Цкъа мелара аса и коньяк, кхин а юха аса цунах, кхин мел дац хьуна, хӀунда аьлча не то что для, цхьа майралла молуш дацара и, хьо накъост а хӀара, накъост а вацара и майралла молуш. Значит, единственное, аьлла кху ду, ца хууш хӀинца вайшинна дакъа вевна дӀатакхийна, дӀавуллучохь, осколкаш дата а дина, цӀий хьадаьлча, чӀогӀа чам боцуш хьожа ма йолий, Ӏамелчу хӀуманах. Оцунна чӀогӀа цхьа реза вацара со, бакъдерг дийцича, дуй, хьо вуллуш, меттахь мала а мелла, цхьа, хӀун олу цунах. Хьайн майралла хьала а яьккхина чу бу бохуш, оцу ситуацехь чӀогӀа реза вацара со цу хӀуманна. А иштта всякое было там, короче. Молуш берш бара ветеран. Косяк уьш бас бара ветеран. Исключительный жиганаш бара массо а, бакъдерг дийцича. Разный кӀентий бара цигахь. Нормальный, цхьа а хӀума доцуш берш бара. Короче, дуьне мел ду хьагулбина болу настоящий кӀентий бара цигахь. Массо а, хӀо олу цунах, бусар дин аьлла ламаз деш, единственный исламский батальон ю цигахь. Цунна ламаз деш цигахь цхьаъ ца гина, хьуна гина хир ву, может, ветеран. Цунна ца гина цигахь. Ламаз мичахь дийр ду ахь цигахь? Хьуна гина цигахь ламаз муха цигахь? Представь себе. Вы там к чёртовой матери ламаз дел. Есть ситуация. Но оцу заман чохь санна, и зама санна, со дуьнен чохь, ас цигахь даьккхина долу, баьккхина болу и бархӀ бутт буй? ХӀинца 60 шо кхочуш воллуш ву со, оцу 60 шарахь единственно, полноценно цхьа хӀуманна пайдана волуш, сайн къоман пайда а волуш, и ворхӀ-бархӀ бутт баьккхина ас. Кхин ас лелийначунах цхьана хӀуманах суна дош ца хета. Цхьана меттехь накъостал дина, кхидерг дина, цхьа хӀуманаш цхьана меттехь дӀанисдахийтина, вообще кепекаш хета суна. Цигахь ас даьккхина долу хан, и санна суна еза хеташ цхьа хан яц оцу 60 шарахь юкъахь, но ас цигахь яьккхина йолу и бархӀ бутт санна, цигахь суна гина болу кӀентий, цигахь цара царний цхьаьна хилла. И санна еза хан хӀокху 60 шарахь хилла яц суна. Дукха хӀуманаш гина суна дуьнен чохь, армехь хилла, ца даьржаш хӀума ца дина. Но и санна езий, и санна хӀунда хала хилахь, нах леш хилахь, и санна вуьззина хӀокху дуьнен чохь ас доккхуш долу хӀара денош эрна доккхуш дац аьлла. Иштта ситуаци йолуш, иштта дог айаделла хилла ву со цигахь, иза ма хаьа суна. Иштта цигахь хилла болу массо а кӀентиш хилла бу цигахь. ДӀабаьллачарна массарна а гечдойла, массо а кӀентишна Дала гечдойла царна. Дийна висина берш, дийна висинчарна ас бохучу, ас хӀун дуьйцу, хаа хир ду. Иштта дуьззина, иштта юьззина, 20 шо, 30 шо санна хан вовшах тоьхча, оцу ворхӀ-бархӀ баттана ас дӀалур дацара и ворхӀ-бархӀ бутт. Суна кхин а цхьа 20 шо ло, кхин а 30 шо ло аьлча. И санна кхин а цхьа бархӀ бутт баккхар бара ас хӀокху дуьнен чохь, хӀунда аьлча иза тамашийна зама яра, иза действительно къонахий зама яра, гонах массо а къонахий бара. Жима верг а, воккха вала, соьл жимий, 16-17 шо кхаьчна бераш дара. ЧӀогӀа тамашийна зама яра. Зудабераш дара. Зудабераш дара. Хьуна дагайогӀий цхьа рыжий йолуш йоӀ, ветеран? Цхьа рыжий йолуш, кӀай меш йолуш цхьа йоӀ яра цигахь оцу Сомин подвалехь, ма санна яра и хьийзаш. Дукха болтат дора цо. Хьенан юра ца хаьа суна, хьенан яра ца хаьа суна, дийна яц ца хаьа суна. И йоӀ дагайогӀу суна, чӀогӀа дика дагайогӀу суна йоӀ. Цхьа 20 шо кхаьчна йоӀ хир яра иза, цхьа 21 шо даьлла хир яра и. ЧӀогӀа хаза зама яра иза. Хала зама яра, хаза зама яра, къонахий зама яра. И ма хаьа суна. И алара со хьоьга, ветеран. Хьо когда-нибудь со волчу метте хьакхачахь, вайшимма дукха хӀуманаш дуьйцуш хьийза ву, ас хьоьга ала аьлла, хьан положение цигахь тишлуш елахь, меттиге хьан веачарна волуш ву хьуна. Деса дешнаш дац хьуна ас бохург, ас бакъ боху хьуна. Цигахь волу люфтваффене хаа хьуна. Ца велира шуна. Ассаламу Ӏалайкум, АллахӀа вайшка салам ду. Хьо къоман маршалла ду, вежарий. Шу хӀун деш ду, хӀун чохь цхьа тӀом ма бац дӀабоьдучара, хӀун ду, таппаьлла ду хӀун чохь? Марша вогӀийла, Ламанхо, марша вогӀийла. Чо дӀабоьдучу сийна цӀе аьлла тӀом бу, чо ала хьара аьлла, дехар дина хьавеанера со, хӀо чу вообще таппаьлла ду. ГӀамархо, аса последний спич дӀаяхийтина, цхьа жимма цхьа меланхоли чу яхийтина тера ю аса кху чу. ДӀабийшина агӀуш да, хьагӀайтара. Хьан вистхуьлуш вац. Тера ду, ветеран царна цхьа диалог яра, цо ветеран дӀаваха, видать, хӀун олу цунах, наверное, в слезу ударился. Цхьа общий хӀуманаш дагадеана, цхьа запустить йинера ас сайн цхьа мысль. Хаьа суна. Цул тӀаьхьа что-то тишина хилла, со вистхилчул тӀаьхьа, хаьа суна. И ностальгия чӀогӀа болезненная хӀума ю иза. Лучше не вспоминать. Нийса боху ахь, ламахо, нийса боху ахь. Слёзы на глаза наворачиваются, ламанхо. Об утерянном. Утеряли мы всё. Хотя приобрести могли всё, утеряли всё. Жить осталось мало, и дух, и квартирник. Жить осталось мало. Вот в чём дело. Российские вооружённые силы дискредитировать деш, оскорблять беш, нах бу ма бахара хӀу чу иштта. Иштта лелор бу хьайти, иштта тӀаьхьабовла лелаш целый. Цхьа къонахий бу, в кавычках. Иза нахе ларло ала декхар дара-кх массеран, ларлолаш. Шун тӀаьхьабовла лелаш нах бу шун, уьш мел баьккхина ког багарбеш, уьш хӀун леладо уьш? Ламанхо, ламанхо, российские армии вы ещё 94-й, 95-й, 96-й год дискредитировать дина, полностью под ноль дӀа а яьккхина, хала дукха хан ю. Так что кто ещё может ещё больше дискредитировать его? Она уже дискредитирована в самом изначальном месте. Как ещё её можно дискредитировать, эту огромную бичевскую армию? И хӀуманаш ма хета боху хӀинца, короче, российский армии. Вай эскарш ма дай царна юкъахь. Вай святой мел долу хӀуманна тӀекхийдаш бу уьш бохуш, дац? Ца чӀогӀа дуьйцуш ду иза, тера бен хӀума дац цигахь дуьйцург. Цхьаболу Аллаша цхьа хӀума дуьйцу моьттуш дела гӀур ву хьо кӀант, делахь, кхана Ӏуьйре. Цхьа жима хан дӀаер ю, и хьан юношеский максимализм дӀаер ю. Делахь ма чӀогӀа эхь хеташ хилар ву хьо хьан лелийначунах. Дависаг массара кӀорда а дина, удалить дина хир яц те и запись. Делахь со вицвелла хир вац те, и хӀун хуьйцур яра те, мархийца беза те, лергаш дӀахедо деза те, бохуш дац. Къа хета со, кегий нах ма бай уьш, линча, ма-дарра дийцича. Уьш нах санна нормальный нехан болуш уьш балахь. ЧӀогӀа нийса лара а дона. Я мара дӀабаккха беза, лергаш ца ваха, ас дона хӀун дан деза ханна, шо, шо, шо. ЧӀогӀа нийса лара а. И цхьа временно йогӀуш йолу хӀума яц иза, цхьа и временно йогӀуш ю, тохара совет Ӏедал долчу хенахь хилла и йиъна ду иза цхьа. Даже Радуев Салман ву ша великий коммунист ву бохуш лелла, потом изменил своё мнение, дуй, насчёт русских. Иштта, цхьа временно йогӀуш хӀума ю иза. И цу хӀуманна тӀехь гӀаравалар дац, чӀогӀа губительно ду и. Иза кхузахь юха самаваьллачул тӀаьхьа эхь хеташ лела лелийначул. И пример дика аьллера, Радуев Салман, да, бывший комсомольский вожак, хӀу иза дона, къаьхьа де дона, все дела, чӀогӀа нийса лара. Оцунна тӀехь лаьцна, все они были, бакъ дича, иза тахана, российский властехь берш, кхиберш, абсолютно все, абсолютно все там цигахь цхьа настоящий либерал ма вац цигахь. Это все, хӀу олу цунах, с одной яйцеклетки, эти все ребята вышли из одного инкубатора. Цу хенахь хилла берш а бу, цхьана инкубаторехь хьалабаьхна нах бу-кх уьш массо а, если иштта ойла йича. Даже цецвала хӀума ду, ламар, вай, представительш бац, они тоже прошли через комсомол и так далее и тому подобное. Массо а агӀор иштта чекхбевлла нах ма бу уьш. Но вай понятие комсомол и там где-то чё-то своеобразное, ну, мы по-другому воспринимали это. Но тем не менее, чтобы продвинуться хотя бы чуть-чуть, хотя бы по этой карьерной лестнице, хьо пионер ца хиллехь, хьо комсомолехь ца хиллехь, а тем более хьо партиехь ца хиллехь, не видать тебе ничего, кроме бригадира производства, самое больше какой-нибудь маленький инженер в каком-нибудь заводе имени Ленина. Иштта хила ма дуй, ламанхо? Маршалла ду массаьрга. Ленинчинца и пионерий уьш юьйцуш. Де октябрёнок ца хилла, цхьа а хир вац кху чохь и совет Ӏедалехь дешнарг. Иштта пионерий де бохуш бара шайбарш, хаттар алар доцуш. Маршалла ду хьоьга, Санчо, маршалла. Маршалла хуьлда. ТӀаккха галстук йоцуш практически цхьа а хуьлуш вац, цхьа гуттар а отъявленный, цхьа хулиган, двоечник вац, цхьа и цунна тӀе ца йохуьйтуш, и дегӀ ца воккхуш. Вуьшта цхьа жимма доьшуш тасаваьлла волларг пионерский галстук йоцуш вацара. Иштта практически комсомоле де бохуш шайбарш. А вот компартия уже там осознанно ша цхьа дарже гӀур волуш, цхьа доьшуш дӀа а, са а, ши карьерный лестница дӀалоцур бу ша аьлла, цхьа кхеташ верг бара, цига воьдуш вацара уже осознанно ца бохуш берш бара. Иштта дара цигахь ситуация. Хотя пионерская организация — это первичная ячейка коммунистической партии Советского Союза. Цхьа цӀе ма яра цунна. Абсолютно, ма ца хаьара. Абсолютно правильно говорю. 80 шо кхаьчча беран хӀун хӀора ду, цхьа еза бохуш, цхьа гуттар а ду, и тӀехь хилча. Цхьа навязать дина хӀуманаш ма яра уьш. Ну, вай дахар дара кхуза, совет Ӏедал долуш. Но, ца хилла цхьа а ма вац. Санчо, бехк ма билла. Цигахь стимул ма яра. Октябрёнок второй классехь отличникаш бен ца лора. Самый отличник получал октябрёнка звёздочку в втором классе, а все остальные получали позже. Октябрёнка получали самые отличники. Хьуна дагадогӀу хир ду, хӀунда аьлча я был в числе тех, который первый получил октябрёнка. И пионера я получил самый первый, потому что был отличником. А цул тӀаьхьа, когда до комсомола дошло, я принципиально не вступал, и меня заставили вступить в 10 классе, хӀунда аьлча меня отправили на комсомольскую конференцию как среди отличников. Уже я переехал в другой регион. И в течение трёх дней, вот в течение трёх дней меня заставили, ну, поступить в этот комсомол. ХӀунда аьлча я должен был представлять школу как лучший комсомолец, а я комсомольцем не был. В 10 классе меня заставили вступить в комсомол. Хотя мне, честно говоря, суна бен а дацара, просто мне она не нужна была, она как-то, не то, что я там принципиально не хотел или там из-за политических, вообще таких не было. Ну, как-то вот так получилось, что в 10 классе за три дня до конференции меня в экстренном порядке приняли в комсомол. Устав комсомола я не знал, ничего я не знал. Меня повезли в район. И второй секретарь района, до сих пор я помню, и меня спросил: «25-й съезд партии когда?» Так, школьный комсорг яра, цхьа шо йоккха яра и, са шича яра иза, хӀу олу цунах, комсорг школы. И цо суна цхьа хӀума ма кийсало, ма кийсало, я не пойму, сан бала ма бац, какой 25-й съезд партии, там, ничего я не знаю. Короче, я ничего не знал, какой съезд партии, устав комсомола не знал. Короче, они меня взяли в комсомол. Так, араваьлча, она мне что-то маяковала. А суна боху, хӀун бохура хьоьга, хӀун де бохура? Ша хьоьга хьан день рождения бохура. А оказалось, что 25-й съезд КПСС, или какой-то 26-й, хаьа суна, это был 82-й или 81-й год, на моё день рождения, в феврале, короче, было. Сан день рождения ду, а нохчий бац аьлла, ответили, но меня не приняли. Я на этой комсомольской конференции был. Иштта хилла. А так, пионеры, это как был стимул. Самый лучший первый пионера давали. Самый лучший первому давали, октябрёнка давали самому первому, лучшему ученику. Тем давали позже. Как бы со стимул там как-то положено. И бакъдар дийцича, бераш долуш, дукха ма хетара, хӀунда аьлча все никто не принял, а ты получил значок. Цул тӀаьхьа никого нету, а у тебя есть галстук бохуш. Иштта, ну, в детстве это всё было, Санчо. Всё это было, къамел дац. ТӀаккха хӀинца оцу совет Ӏедал долчу даржехь хилла нохчий, уьш шаберш ала мегар долуш, компартехь бацахь, цига улле вуьтуш ма вацара цхьа саг. Самый цхьа лаххара дарже а ца вуьтура. Абсолютно нийса бу, ас цундела ала ма элира. Выше бригадира уже всё, там случайно какой-то мелкий инженер. А выше къамел дац, хьо компартехь вацахь, тебе там близко делать нечего было. Это разговора даже нет. Наха шайн способность хӀума хилча, оцу кхидӀа дӀаваха а ваха тӀелоцуш ма яра и компарти. Кхин идейный. Реза хиллехь, ца хиллехь, ну, хьо дӀаваха, по служебной лестнице хьалаваха лаахь хила езаш ма яра иза нехан. Цара хӀуъа лелийнехь. Яра, Санча, идейный, хӀинца, допустим, идейный хила бу, нохчий бу хила идейный. Суна лично бевза идейный нохчий. Суна сан ден шича ву-кх тхуна чу станцехь. Цо шен, инженер вара, шен оцу трактористаш, казахаш, шен, оцу жом бохуш хӀума яра, шуна хаа дехар ду иза, цикличный отход ду и хьаеча. Зачем привезли? Выписаны, не выписаны, вези назад бохуш. ЧӀогӀа юха и развал хилча хенахь, когда развал, 91-й, 92-й год, цхьа проблема хилла, со бега я ушёл, кхузахь со ца лехийта, и сан ден шича волчу цига дӀавахана. Цига, ну, недели, не какой там, месяца четыре я там провёл. И тӀаккха по телевидению Ленина чморят, а иза вообще жестокий он был, партиец. ТӀаккха цо элира цо, ас цуьнга, ну, ас там, да, цуьнан цӀе Ӏабдулла, ас цунах Ӏанан олура. Ас боху, Ӏанан, Ӏалелай, ма чӀогӀа, ма коммуняк вара хьо цу хенахь. Ӏалелай, ма Ӏовдал хилла шо. Как они меня оболванили, элира цо, кхетий? Если бы по телевизору не говорили бы, что уже Ленин чморить ма вели, начиная с 91-го, 92-го года, по телевизору и по газетам, если не чморили бы Ленина, он до сих пор верил бы. Иштта верующий вара. Нохчий вара и, сан ден шича вара иза. Жёстко верующий вара. Сильнейший коммунист вара. Из тысячи и санна берш, цхьаъ-шиъ бен хилла а вац, а нохчий юкъахь тем более. Для коммунист вара, не для того, чтобы там для роста, там, ну, для карьерного. Его просто как честного, иштта там, хӀу олу цунах, передовик производства, къаьхьде, къаьхьде аьлла, его и, ну, как-то даже и таких заставляли вступать в партию, таких, чтобы другие равнялись. Хилла ду. А действительно, там для дальнейшего роста, там, где-то там чуть выше среднего, чиновничная должность, без партии там ловить нечего было. Это разговора нет, Санчо, это мы все знаем. Понял, да, сюда? Короче, Дера, маршалла ду шуьга. Дера, пионер тӀера дуьйна дам. Пионер воккхуш тӀера дуьйна дам яцара. Абу Кирилл, маршалла. Нийса бу, вайн хаа ма хаьа, вай дика ма дага ма до, вай массо а. Октябрёнок хууш ца хууш да, воккхуш вара сразу, да. КхидӀа и пионер тӀера дуьйна да, да, и карьера дӀайгӀа хьал дара, маршалла ду, массаьрга а дика хуьлда. Маршалла, буьйса хьахин. И 23 февраля биц ца ло суна, всё равно, да. День советской армии аьлла, берашка подарок чулуш, вовшийн, да, праздник ду бохуш. И баккхийчарна вай кегий долуш, иза хир дац, и баккхийчарна ма чӀогӀа хала хила хир ду, хӀума дуй, а? И хӀуманах чекхбевллачарна. Абу Кирилл, баккхийчара вай чохь шайн совет Ӏедал, шайн реза ца хиларе, цӀера бахаре, хӀума а ца дуьйцура, хӀунда аьлча, как бы вай чохь оцу школехь ца хууш а цхьа хӀума болтнуть дара, кхераш дуй. Чохь а кӀезиг дуьйцура. Хетий, хӀунда аьлча цигахь строгий режим ма яра иза, примерно, со хӀу меттехь аренга хьалхавеана ву. Чохь тхан нана 34-го года дуьйна дан араяьккхина ю, раскулаченный, шуьйтахо ю, шуьйтара, да, кулак волуш. Цо бохуш хезна суна, шен чохь, шен гергара нах чохь, шен массо а бевзаш болчохь, Сталиний, Берий бохуш, цӀе юй, цӀе яккха ца даьхьара шаьш, боху цара, хетий. Чохь дай-нанас шайн цӀе ца йоккхуьйтура боху шайга, хӀунда аьлча ахь чохь яккхахь, кхана арахь дуй, бераш царна ловш ахь и цӀе йоккхарна кхераш дуй, хӀунда ахь цӀе яккхахь, а хӀунда яьккхина, хӀун деш яьккхина аьлла, чубогӀур кхераш, иштта ситуация хилла ю. Стопроцентная ситуация ю шуна, хӀунда аьлча я лично это знаю, хӀунда аьлча сайн нанас сайга хьадийцинарг хаьа суна примерно. Вот такие дела. Жёстко и конкретно. Цул тӀаьхьа, ца хууш а, хьан чохь хьан нанасий, дасий ламаз деш делахь, ты должен был доложить. Хьан дас-нанас ламаз деш ду чохь. С района приезжала один раз комиссия в месяц и спрашивала, хьо ламаз деш вуй, вац. Цундела я соьга, я сан боккхал вежаршка, уггар йоккхал йишига, сан да-нанасий ламаз ца дайтина, хӀунда аьлча ламаз деш берш, это всё, короче, на особом отметке были. По крайней мере, чу хилла ду шуна иза, 100%. Ламаз дешнарг считались, короче говоря, ограниченные люди и опасные для общества. И ситуация яра. Чохь цара ламаз деш постоянно отец олуш дара, хьо вуьйш хилахь, хӀума а ма дийца. Чохь хӀоттара цигахь, хьабогӀу комиссия йогӀура, месяц один раз Чуйский райцентре комиссия йогӀура, родители молятся. Не знаю, ничего не видел. Молятся? Не знаю. Ты молишься? Не могу, не знаю. Аллах что такое? Не знаю. Иштта дара тхо примерно, массо а хетий. Иштта цигахь жёсткий атеизм яра проповедовать деш. Скорее всего, и нийса хилла хир ду иза примерно. Вот такой. ПаргӀато яра хьуна? Я, паргӀато яра, там, да, вот. Къамел доцуш паргӀато яра. Там разговора даже нету. Цул тӀаьхьа где-то уже году 76-му, 77-му году вообще это расслабилось, хьайн луъург де там, чё хочешь, делай там, ты хочешь, молишься, не молишься. Уже хӀунда аьлча они были уверены, что уже этот строй никогда не разрушится, хотя уже цхьа идеологический, цхьа религиозный чекхдаьлла дара уже. Они уже были уверены, что ещё 100 лет просуществует Советский Союз. Иштта дацара иза. Иштта ма дарий. Вплоть до разрушения. Вайна ма моьттарий, никогда в жизни хӀара юхур яц бохуш. Ойла яцара вай массеран. Это же было жёстко. Хьан чу болчеран реабилитаци маца йина хаьий хьуна? Йина юй цигахь, Ӏаш волчеран? Иза вай бохийнарш барий, цӀе дӀабигнарш. Шу долчу агӀор маца йина? Реабилитация, ас эр ду хьуна, с 92-го года сан дени, сайн нанини и репарацияш выплачивать дан болабелира уьш. По местным деньгам где-то 25, ну, они уже более-менее цену имели, по 25 тысяч хӀу цунах, депортационные. Массарна а дира выплачивать, все, кто были высланы, даже цӀера арабохуш хенахь шо кхаьчна берш хилла берш буй, им даже, короче, они выплачивали. Ну, небольшие суммы, но, ну, скажем так, чуть-чуть там, ну, более-менее, хоть какие-то копейки были это. Цигахь биннаш бара оцу приказ юкъабоьлхуш. Совет Ӏедал дохале юкъадаьлла дара иза, реабилитация жертв репрессий, Да, да, да. переселения. Да, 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 да. Нохчийчохь маца бина хаьий хьуна? Нохчийчохь маца бина хаьий хьуна реабилитация? Ца хаьа. Со цӀахь вацара цу хенахь. В начале 2000-х годов. Кхузахь это началось примерно, по-моему, где-то, суна хьахетарехь, уже всё узаконить дина, закон принять дина, массо хӀума дина. По-моему, где-то с 94-го, что ли, года иштта доладелира кхузахь. Ну, яккхий суммаш яцара, но всё равно хоть какие-то копейки это были. Всё равно были. Суммаш ма яц вай юьйцург, дукхахберш так и умерли врагами народа перед Советским Союзом, перед Россией. Да, конечно, конечно. Конечно, Санчо, конечно. Къамел дац хӀун тӀехь. Да, так и нереабилитированными, так и скончались. Хьо цецвер ву хьуна, хьо цецвер ву хьуна, Санчо. Со даккхий кешнашкахь, со любой хӀо меттехь на территории бываю, со кешнашка воьду со всегда. Цхьа безымянный кешнаш ду кхузахь. Цул тӀаьхьа казахаша забор йина ду какие-то, ца хуьлу, тӀулгаш бен доцуш, тӀулгаш бен, цӀераш хӀуманаш йоцуш. Иштта оцара дӀа старожилаша, нохчий, гӀалгӀай бу бохуш. И метте воьду со, для меня очень печально. Но уггар йоккха захоронение Чу станцехь хилла ву со. Там вообще печальная картина цигахь, вообще завал ю цигахь. Алле, алле, алле. Короче, год смерти 44-й, 45-й, 46-й, 47-й, 48-й. И бераш до года, год, 2 года. Мацал, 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 мацал. 49-й, 50-й шерашкахь чӀогӀа мацал хьаьгна. Да, да. Са чуьра хаьа суна, тхан ден йиша а елла, иштта цигахь дуьнен чу яьлла йолу ваша а велла, цигахь дуьнен чу даьлла бераш. Уьш баккхийнаш-м сийна цӀе ю цигахь белла дӀабевлла. ДӀавала, дӀавала, мел угнетающий, мел угнетённый состояние хила хаьий хьуна цигахь гуш йолчу хенахь. Ах, мел ненависть хуьлу хаьий хьуна оцу гӀазкхашна. Алле, ма глубокий ненависть хуьлу хаьа. Со самого детства ю царна и ненависть. И ненависть цигахь йиса-йисина, а оцу кешнашка хьо гутас волавелча, валлахӀи, хьуна слёзы наворачиваются, да? Последний раз 40 шо долуш хилла со цигахь. Со лелаш дехьа, цхьа гӀазкхий бара шайна, цхьа лоьхуш, царна ца гайта гӀерташ, сан бӀаьргара хи ваьхаш дара сан, да, я вот ходил, сан нен ден каш тӀе кхаьчна со, сан нен ненан каш тӀе кхаьчна со, представляешь? Алле, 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 ма дукха бу, это завал, это завал. И это когда ты осознаёшь, как любить этих ублюдков, как любить эту страну, как её можно любить? Хацон. Лично. Бохучу хенахь указ тӀехь на вечное поселение без права возврата аьлла, яздина долуш, дӀабигина хилла уьш. Кхин цкъа а и нохчийн мохк гур боцуш. На вечное поселение. На вечное поселение. Муха это? Нас же не расселили компактно, Санчо, хотя нас расселили по всей территории, чтобы мы постепенно ассимилировались с местными национальностями. И всё. Короче, пропал. Цхьа чудом, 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 цхьа чудесным образом. Цигахь этот Авторханов там, писатель там на международном уровне поднял этот вопрос. Иштта ца хиллехьара. Короче, плачевная ситуация нашего народа была бы. ХӀунда аьлча вай цхьа компактно, цхьана метте вахошина, мы всё сохранили бы, и быт, и культуру, и всё. Нас же раскидали от северного до южного Казахстана полностью, до Киргизии. Хотя и не давали нам расселяться компактно. Комендатура была вплоть до 54-го года, 57-го года комендатура была до смерти Сталина. Цхьана метте гӀовш ца кхеташ вай. Такая ситуация. Суна массо история хаьа хьуна вайн. Суна хаьа хьуна вай, когда нас по всем, даже близко к райцентрам нас не расселяли, самые отдалённые, самые глухие, самые голодные места распространяли. Цул тӀаьхьа всё равно какие-то, ой, как, чисто наша выживаемость, несмотря на комендатуру, мы стремились к этим густонаселённым местам, и потом разрешение дали, допустим, Чу станции, я знаю 100%, Чу станцию дали разрешение, а там были депортированы, не депортированы, а выселенные поляки и евреи с Украины в городе Чу. Цигахь хилчарна дукха нохчий хилла бу, цигахь дукха тайпа, разные тайпанаш, дукха болу нохчий цигахь хилла бу, очень много. И цигахь, короче говоря, там они устроили поножовщину, цигахь лет. Кстати, и мой отец там участвовал, у него огромный шрам был всю жизнь. Там 3 года он получил, дукха болу нохчаш получили сроки там. После этой драки опять нас, опять по степям раскидали нас, без права возвращения к райцентрам. Потом через 2 года опять добро дали расселяться ближе к райцентрам. ЧӀогӀа къахьегна къам ду хьуна вай. Арадаьхначул тӀаьхьа ца дуьтуш цара. Доккха движение шу. Это я знаю. Поэтому у меня лично глубокая ненависть и презрение к этому великорусскому народу, от имени которых действуют ихние власти. И, кстати, это великорусский, как бы молчаливый народ очень даже рад, что когда с кем-то другим произносят, потому что они привыкли, что с ними всегда так поступают. Они привыкли к унижениям, они привыкли к рабству. И когда других превращают, таких же, как рабов, они от этого балдеют и кайфуют, как сегодня они кайфуют от того, что с Украиной происходит. Что делать? Нету возможности у меня уважать эту быдляту, хотя она рядом со мной живёт здесь, кхузахь. Когда у них нету сил, они очень добрые и милые. Каждый день чуть ли не с поцелуями хотят здороваться, потому что сил у них нет. Ну, шуна хаьа, кхин церан силаш хьалабахка, в первую очередь, ну, они меня здесь повесят, эти ублюдки. Тешам бац сан царах цхьаннех. Я царах бац, я церан правительствах яц. Шуна шайна и хаа дехар ду, чё к чему там. Йо, цӀа баьхкича, чу ца буьтуш, и цӀенош хьа ца луш, бала хьегийтина. О, къизалла вайна. Санчо, бехк ма билла. Ас вахча шозза кхуза дийцина хьуна. Кхо ваша кхуза Казахстане висина, уже нормально при должностях они были, все были грамотные, когда кхуза выслали, все были грамотные, начиная от отца, окончая старшим братом и ещё старшим. Самого младшего разрешение елча, да, самый младший на цӀа вахийтина ву. Ну, там, где жили. И до 74-го года полдома занимала русская тварь, бабуся. Валлахи, до 74-го года, пока не умерла, она не покинула дом, понимаешь? Урус-Мартане. Валлахи, до 74-го года тешар ву вац, валлахи, вот представь себе, такая вредная тварь была, никуда не выезжала, и он с ней ничего не мог сделать. А этот деваш, он был сам по жизни такой дерзак, ещё там по Казахстану все его вспоминают, все его бывшие друзья, ровесники. Вредный вари массо а вот. Какие только он подлянки не делал, никак он её не мог вытравить оттуда. Знаете? И, кстати, до сих пор стоит столб. Вот я в прошлом году подпольно заскочил туда на короткое время. А когда я был в 92-м, 91-м году, Столб тӀехьа, я ещё не так знал это дело. Столб тӀехьа, улица, на улице, вот прямо вот напротив дома столб, ну, электрический, и это бетонный пасынок тӀехьа, Антон аьлла красными буквами старая надпись. Йо, сан мехчуьнца дӀавелла, тӀом тӀехь цхьаьна хилла ву тхойшиъ. Благодаря ему я оказался на войне в этом отряде. А со боху, хӀара Антон аьлла муха кхаьчна кхуза боху аса, кругом нохчий бу, хӀара Антон. А цо боху, хӀокху чохь, напротив, хӀокху чохь и бабуся, сан девашца арца яккхуш, бабуси кӀант вара боху и Антон, ему лет 30 было. Цо крассани яздина ю боху и Антон. Вот боху, муха Антон, муха хуьлу? Вот так боху, и бабушка яллалц кху чохь Ӏийна бу боху, до 74-го года. И так было везде. И босякиш буй со всей русни. Всю эту гопоту они загнали, ну, как бы уже арабаьхна, кхин жизни хьабогӀур бац аьлла дуй. И с центральной России, с этой нищебродов туда они загнали. Вай цӀенош чу вахош бен. Чохь массо а хӀума а ю, церан жизни ца хилла йолу, хӀун олу цунах дона, дечиг маьнга хилахь, дечиг маьнга бу, кхин хӀума а ю, там паьш ю, массо а хӀума ю, цу руснехь церан ца хилла йолу, оцу быдлатый ца хилла йолу. На готовое они засели там, зажрались и кхин ара ца бовлуш, Ӏийна-кх уьш, цхьаболчеран пораньше дӀабахана. Но хӀара, это 100% боху, в 74-м году бен араяьлла, и еллачул тӀаьхьа бен, она сдохла там, эта тварь, эта женщина русская. Цул тӀаьхьа Антон соскочил оттуда. Жили они там. И ах цӀено дуй, ах цӀено, доккха цӀено хир ду тхан деде. Оцу деде доккха цӀено чохь наполовине жил сан деваш, наполовине жила вот эта бабуся. До последнего. И там доказывала, первый секретарь цигахь гӀазкхи хилла ву. Всё, её не трожь. И так везде. А хӀинца, Санчо, тахана бац суьйли, примерно цхьа 100 юрт ю боху цигахь, аьккхиш Ӏийна боху. Оцу 100 юртара боху, суьйли ма бац арабохуш. ГӀазкхий, гуьржиший, жуьгтий как-то дона, и не занимали, занять динехьа, вышли так-то без всяких проблем. А суьйли арабохуш ма бац по сей день. По сей день 100 сёл в Кизлярском районе занимает суьйли. Вай нохчаший, вай аьккхой, вай нохчий вежарший цӀенош занимать деш Ӏаш бу-кх уьш. Постоянно они поднимают вопрос, и бесполезно. Никто не решает эти вопросы. Ӏарбой хӀума дуьйцуш ма вац, со ваций, нохчий хӀума дуьйцуш ма вайо. Нохчичо шен хӀума дуьйцу, нохчичо ца дийцча, хьан дуьйцур ду? Представь, юьртахь вай дайша иштта хилла шуна, вай Сибрехь дигга шуна хӀара ду аьлла, школехь дийца йиш ца хилча. Цхьа хьан меттахь дуьйцуш дац нохчичо. Хир дац. Нохчий хӀума дийца цхьа а йина хӀума яц-кх вай. Хир яц. И Дом культуры аьлларх, и нохчалла аьлла хӀума ма дац. Дом культуры чохь пондар хӀума дика хӀума ду иза. Но нохчий хӀума дийца йиш йолуш меттиг яц. А вай доцу Ӏарбой хӀума дийца миллиарды, миллиарды ахча чу детташ, тӀетаьӀӀина яккхий. Маьждигаш санна суна те вай Нохчийчохь яккхий зданеш, эццал ахча ду, зданеш я ма яц. Эцу ахчанах многоэтажка ялур йолуш дуй, дуккха адам чугӀур долуш, Ӏа меттиг хир йолуш. Нах цӀахь цӀено дан аьтто а ца хилла, кхуза хьан вогӀуш волу стаг цхьа хӀума бахьанаш ца вогӀуш ма ву. Я цӀено дан аьтто а ца хилла, хӀунда аьлча латташ дац, тӀаккха квартира эца, я цӀено дан ахча а ца хуьлий, воккха хилча хьан вогӀу и. Воккха хилча дӀайолало-кх цуьнан проблемаш. До жимош-м и дас-нанас кхобуш муха Ӏай Ӏа и. Хьуьжре дӀало, схьало, ну, воккха ма хиллана, ваха везаш хуьлу, туьйранашкахь уже хьо ца вахало. АллахӀа хӀума ца ло хьуна воккха хилча. Эцу хьуьжрехь доьшуш волуш и туьйранашка ладугӀуш хьан вогӀур ву хьуна, ну, воккха хилча хьуна цо хӀума ца лойго-кх хьуна. Завод ца ло цо хьуна, фабрика ца ло цо хьуна. Совхозаш, колхозаш вай яц. Олис тӀехь цӀено дан хьуна латта ца ло-кх АллахӀа. Ахча ца лахь, хьуна пенси ца ло-кх. АллахӀа хӀумма а ца до-кх. Но ахча лахь, хьуна пенси дуьллу цхьа стага, АллахӀа хӀумма а ца ло, ца до. АллахӀ йиствелла Ӏаш ву, хьоьжуш Ӏаш ву. ЦӀено а ца до, хӀумма а ца дало-кх, бан болх бац. ТӀаккха хӀоккхул ойла йо-кх вайн аьлла. Туьйранаш не проходит. ТӀаккха Европе хьан вогӀу хьо, или царна балха йоьду хьо. АллахӀ цхьа а безучастно Ӏаш ву, хьоьжуш Ӏаш. Цхьа а бала бац цхьа. Но цхьа молланаш олу, АллахӀ дуьхьа вала везаш ву, дера вац-кх АллахӀ дуьхьа. Шела Ӏарбой лер, церан бу-кх и Дела, церан Ӏаддуьтур ву-кх вай. Церан махка болу тӀулган дуьхьа 30 тамашийна хӀума ду-кх, Ӏарбийн махка болу тӀулг бац, цуьнан дуьхьа къам дукха нохчий белла-кх. Просто хьо истори, хьо и кего волийча, малар туркаш эмиссараш хьабохкуьйтуш вайн юкъе. ХӀунда аьлча нохчаш оьшуш тӀом бац, хӀума дац, тӀаккха царна хьабохкуьйтий, иштта, вай иштта Ӏайш йолуш дац, вайн тӀехь джихад ду, хӀара ду, хӀунда аьлча Турци шен импери хилийтира гӀазкхашна дуьхьал даиман тӀом беш хилла. ТӀаккха церан хӀун хилла даиман и къаьмнаш меттах дохуш, и шен эмиссараш хьабохкуьйтий, бусулба дин хӀара иза важа бохуш, и проповедаш ца хьабохкуьйтий, вроде нохчийн къам хӀара хьаваллалц нохчийн къам Ӏаш ду, Турци шен Россица тӀом беш йолу церан шен интересаш ю. Нохчийн къам раса юкъу, нохчийн къам. Юха и нах вай геройш бу бохуш. ХӀинццалц имам Шамил герой ву боху, дера вац. Нохчийн герой ма вац. И герой волу цо хӀун дина дийцийша нохчийн къоман? Цо байина болу нохчийн герой мичара цо хьийзийна? Иза гӀазкхий цхьатера бу-кх. Дера бу-кх. Суьйлаш шайн герой волу, шайн суьйлаш, цунна тӀехь шайн суьйлийн махка бан безаш хилла йира. Вац, и шайн бахьа хӀинца, вай лечу иштта даиман использовать деш вай къам дуй. Даже Абдрахман Автурханов. Эццал чӀогӀа раскусить дина цаьрга вай иалой. Цо бах. Цхьана базарахь, цхьа Ӏарби духур дуьхьа цхьаъ вара бах, цо аса хийла хьалха дийцина иза. Нах использовать динца. Они, видишь, другой подход, я ма яц, и нах иа динца. Ӏарбой духур дуьхьа, представьте, 30-е годы, базарахь Ӏарбой духур дуьхьа стаг муха хуьлу? Нах дӀакхоьхьуш хан ю шуна. Ну, они знают, адам иалой динца, чӀогӀа наивный дуй къам. Дин хьахийчарна дуьхьал хӀумма ойла ян ца ваьхьа стаг. Там только соглашаться, хьо реза вац, хьо мунафикъ ву, вен вохуш ву, со гой, тахана дуьйцуш долу хӀумаш. Йо, эцу стаг иштта ша цхьана хӀара веана ву, цхьана пачхьалкхера ваийтина ву ша иза важа, иштта вайна, кеста гӀо дийр долуш ду пачхьалкхо. Цхьана яде. Герз хӀума лур долуш ду цара, только хӀинца шен маса стаг ву, мила ву хьайна тӀехьа, иштта цхьа бойуш болу авторитет нахана тӀе вига аьлла цо, хӀокхара дӀавуьгуш, схьавуьгуш, тӀаккха цаьрга иштта вайна гӀо дийр долуш ду, кеста герз хӀума хьадоуьйтур долуш ду, шайн мел верг тӀом бийр берг, мила ву тӀехӀуттург, маса стаг ву ду, тӀаккха хӀунда герз иза важа. Эцу наха спискаш хьагулйина, сразу и нах НКВД хьалха байина. Уьш цхьа а юха ца вайтина шуна. ХӀунда аьлча уьш шен Ӏедал реза хир боцу нах. Динца! Иштта имам Шамил волчу, Ӏалбик-Хьажа волчу, кхиниг волчу эмиссараш чу бохкуьйту шаьш тӀом бочу. И динца вай къам меттах а дохуш. Вайн тӀехь и къахьегна. Тахана иза ду-кх вайн тӀехь деш. Вай кхета гӀерташ дац. Эмиссараш буй вайн, хӀинццера ма бахкийтинера вайн эмиссараш. Нийса ло, ветеран, нийса ло. Кхеташ ду вай цунах. Использовать дина, тахана деш ма ду вай, и ма ду вай, но Нохчийчоь цу хӀуманна ойла йо. ХӀара тӀулг бале баьлла вай къоман. ХӀара вайн чу детташ берш муьлш бу, нохчий ма бац, и ахча чу детташ берш муьлш, нохчий бац. Нохчий маьждигаш дан ахча дац. Нохчий чу бан меттиг йоцуш Ӏаш бу. Балха бан меттиг йоцуш Ӏаш бу. Военный ца вода, бан болх бац. Военный ваха чу дан деза, гӀазкхаша болх бан беза, царна луург. Нохчийчо бен хӀара хӀума шен нохчий хӀума Нохчийчо бен дуьйцур дац. Даиман использовать дина вай. Кхин хӀума ца хилча, Ӏале, хӀокху къоман тӀехь лелош дерг хьажахьа аьлла, бац. Цхьа жима хьекъале, цхьа жима эцу къомах дог леза, нохчи ву баха, цхьа жима дог леза ца деза цунах. Хьан ялсамане валахь, хьан я ламаз хӀума а деш, но хьайн джихад дан лууш ву, тӀаккха хьайн Сири дӀаваха мега, нах Ӏадбита, нах ма хьежа бе циге, кхуза хьадуьйла бохуш цӀа. Но видеош ма кхехьийта, хӀокхахь нормально ду, Хьан вола бохуш, иштта юмаш, и видеош кхоьчуш, цига бераш дӀадигга дуккха зудушца. Цхьаммо хӀумма хӀокхахь нормально догӀун бух встречать дийро бохуш цалчу стаг зуду бераш яц, бух хӀун ду ца хууш, мича воьду ца хууш, цхьа стаг гӀур вац, бух тӀелаца меттиг йоцуш некъ ца бойуш. ХӀа, нормально ду, маршрут ю, вай бусул вежарий бу, хьо некъа сопроводить хьавалор бохуш. ХӀа, аккха бух мел, аккха кхуза нормально ду бохуш, хӀу чу аккха и зуду бераш яц, дӀавоьду, иштта гӀур вацара. Хьо ваханехь хӀун дан деза? Хьо ван вай, хьай некъ дӀакхиахь, нах Ӏадбитахь, къам кӀел ма кхиссийша. Хьо канал чохь бен юм дуьйцуш дац. Маьждиг чохь ца хьан ца дуьйцу. Духовный управление хӀун ю хууш ду Ӏедал, беллой бу духовный управление, зарплата хӀума догӀуш. Чохь хойшар Ӏаш беш, зарплата догӀуш, уьш кӀеза зарплата дац, машенаш, тоьлла машенаш тӀехь Ӏаш бу уьш. Шайн кабинеташ йолуш Ӏаш бу уьш. ТӀаккха иза юьртара молланаш ю цара управлять деш, дӀахӀоттийна система юй. Путин Нохчийчу веача маьждиг чу вуьгуш ву. Чу баьхкина туристаш маьждиг чу буьгуш бу. Родительш, дай-наной дагадогӀу суна, псковский десантник, со цӀахь волу хан ю, цӀа баьхкинера уьш. Уьш мича буьгу, лам чу буьгу, церан и бераш делла аьлла метте дӀабуьгу уьш. Именно псковских десантников, родители псковских десантников, церан белла бу аьлла метте дӀабуьгу, и высота ю, цуьнан, и метр 60 елла цу высота, цига дӀабуьгу, цигахь аьлла хӀума лелайой. Уьш вуно дика встретить хӀума дой, юха маьждиг чу буьгу, маьждиг чу уьш дела бой. А цигахь белла болу кӀентий. Представьте. Цигахь хилла бохуш чу боьхкина бу вай тюрьма чохь. Цигахь хилла бохуш кӀентий бу кху чу боьхкина. А вай хӀун ду, вайнаш чу боьхкина? Церан дай-наной мел йолу метте йолу лела беш ю кӀентий, къонахой бара, геройш бара бохуш, эца метте йолу высота йолчу йолу лела беш. Представьте, иштта хьал. Ай, арабаьхна болу кӀентий уьш-м, яра жоьлгаш Дагестан чу лела, Ӏарбаш тӀехь ца гӀиттинехь, иза-м, и кӀентий цӀахь Ӏийр болуш ма бара. Уьш-м эгӀа а бина бац, эца кӀентий къа ма дай, уьш нохчий кӀентий бай. Уьш цхьана а эгӀа а бина, вайна тӀедиллина ду, джихад ду, иншааллах, хӀара иза бохуш, цхьа ара ма баьхий, Сире муха хьежий кӀентий, уьш шайн цӀахь Ӏийр болуш ма бара, цхьа нах Ӏадда Ӏара. Иштта хӀара хӀума, Нохчийчо беш и хӀума дуьйцур дац, вай мали эхь вай. Цхьа нохчий хили дӀагӀой вай. Эцу наха бу вай барт бохийна аьлла. Эцу наха, эцу цхьа лам чохь вайн жам гирх цхьа, нохчий цаьрга караван, цаьрга вербовать дина, хьаваийтина ю, цо болх беш бомбанаш йитина, байна цунна урс хьокхуш ду. Валича эцу хьал тӀе баьхкаш бу ду, ответственность, Удугов санна, и мила варий? Исламов вара, мила вара? И санна нах бу ответственность дайеш. Хазбулатов мел беш, хӀунда аьлча и нах ара а баьхна, дехьа а волу, кара а воьду, схьа а воьду, и къам декъаш буй, цуьнга урс хьакхийтинарг, и важа пекъаре хьакъ волу, и къам, и тӀе бала беача, и бала эцу къомо ца лов. Эцу къомо ловр боцуш болу бала, эцу къоман бала тӀе бан ара ма довла. Вайн къоман джихад тӀедиллина дуй, совгӀатана дуй бохуш, тӀаккха эцу кӀантана совгӀат ца хуьлу, эцу урс хьокхучунна, вукхунна ца хуьлу. И совгӀаташ ца деза вай къоман. Вай ваьш къомо къаствар вайн. Доца чу баьхкина болу наха вайн совгӀатана, иншаллах, джихад дийр ду вай, совгӀатана ду шуна. Хьан-хьанна луш дац цара нохчийн къоман, Дала Аллах дукха деза дела, иштта вайн совгӀатана луш бу шуна, и нах бац ца оьшу вайн. И хӀунда аьлча церан къоман цхьа интерес яц. Цара и тӀом бен царна кхин хууш хӀума дац. И могӀанаш ду цара динехь Ӏамийна, маьрша ваха веза, къам даха деза, и да дац царна хууш. Цара и бина Ӏамийна и хӀумаш ду церан. Цундела хӀара нохчалла ца дийца, яц кара, хӀара нохчалла юьйцуш хила езаш яра нохчийн юкъехь каналаш. Европехь мукъане цӀахь дийца йиш яц, Европехь дийца дезаш дара. До нохчалла мунафикалла ю ца бохуш, я не признаю ничего чеченского, это бред бохуш, Европе а вен дийца дезаш дац и. Хьайн чеченский бред хетахь, Ӏарбойн пачхьалкх ваха везаш ву. Европе а вена, хьабаьхкина болу нохчаш Европе а вена, шайн нохчалла бохуш болу нахана ле везаш вац. Хьо бусалба ву бахь, нохча маршалла хьан луш дац бахь, салам бахь, и салам луче ваха везаш ву. А ца боьлху. ХӀара хӀума шу йоккха хьан хьовсийна, хӀара хӀума шу яц йоккха хьан хьежош ю уьш. Хьо шора любой каналан интервьюш, кхаьган интервьюш йоху, кхаьран интервьюш лу хьанна. Цхьаьна бусалба каналан луш бац уьш, кест каналан интервьюш луш. Цаьрга хьеста луш ю хьоьга, джихад дуьйцу, бусалба стаг муха хила веза дуьйцу, эца керста нахе интервьюш луш, Ӏаш бу кхара нах бац, кхин яц а ечу. Вели суна. Ветеран, ветеран, ладогӀала, хьажал. Вай нохчаллий, вай нохчийн къонахаллий, Вай нохчалла динний, вай нохчалла, вай массо а хӀума цара мичахь дуй, мичахь дӀадаьккхира хаьий хьуна? Просто иштта хьааьлча, къолам царна иштта аьлла, хьаькхна дӀадаьккхина шайна, уьш суьйлий болчу а бахана, хьалаьцна и цхьа бедолагаш буй, и бедолагаш контрактникаш буй, контрактникаш бац уьш, срочникаш буй. Хьуна гина хир ю хьуна оцу чохь. Интернет чохь гина хир ю хьуна. И бедолагаш тхуна голаш тӀе ховш бина, церан кортош бохуш. ХӀинца шен юкъера урс хьоькхуш верг вевзаш ву суна, первый тӀем тӀехь ду, Хаттаб волчехь хилла накъост ву цигахь, жамаӀатехь, тӀаккха урс хьоькхуш. Хьо муха хета тӀаккха хьуна, нохчичо ден долу хӀума дуй и ду хьуна, а хӀун ду лоцуш ву а ду хьуна, хьайн миска, хьайн кера веана, хьо къонах валахь ду хьуна, дӀа а гӀой, тӀем тӀехь ду хьуна, прямо оцу Грозный чохь ду хьуна, цуьнан царна рукопашный гӀой, цуьнан корта хьабаккха, хьан кера веана волу. Хьо нохчи вац. Абсолютно хьо нохчи вац. Хьо яхкел ублюдок ду хьуна, ас кхин цхьа конкретный ду хьуна, конкретный ду хьуна, 3,14 раз эр ду ас и санна волчу стагана. И санна волчу стагана. Ой, ду хьуна, ца оьшу ду хьуна, экран доцуш, вообще ду хьуна. Нет, вот, ну, нет, ду хьуна. Ах, вин ву и накъост. Ах, хӀун воккхуш ду цуьнца? ХӀинца первый ветеран, ветеран, собар де, чекхдала, со ваьлла ду хьуна. Эцу меттехь ду хьуна, со ду хьуна, хьервал ду хьуна, дог даьтта со дуй. Иштта чӀогӀа ду хьуна, иштта чӀогӀа кхин нохчий, кхин мел дискредитировать дийр ву цара, ублюдкаш дуй. ХӀорш ваххабисташ бу бохуш бу хьуна, хӀорш. Шен Делан неӀалт хилла шуна, шен, вы гезари, вы твари ду хьуна, последние конченые ублюдки. ХӀун дан бохуш бу аша ду хьуна? Вай, и устагӀа бац иза. Это не животное. Вай, адам, шу санна, шу чӀогӀа, шу Делах тешаш ду бохуш делахь ду хьуна. Иза Дала кхоьллина ву иза. Оцу деш ду хьуна, иза против, ой, шаги корта, муха боху ду хьуна, тем более хьоьца леташ вац и, хьуна дуьхьал леташ вац и. Гуш и дӀахӀоттийна бу. На камеру, на камеру. Ветеран. Цул йоккха позорный, цул тӀаьхьа. Иштта йоккха вай нохчий позорить деш. ХӀума дац. И вай, и тракторист ю бохуш, ца чёрт вац, до первый там, да, ю. Оцу хенахь, цу хенахь дуьйна да, ас сайн накъостий аьлла, цу хенахь, цу цӀахь вара ас аьлла, и накъост хьа а лаьцна, оцу гӀазкхашна дӀавала везара аьлла, ас, дӀа а велла, цуьнан корта баккхийта. Ну, вай на камеру, хьо хӀун къонахалла леладе гӀерта цу? Цул тӀаьхьа кера а вахана, цигахь газ санна ду хьуна, йика а йикаш, Ӏаш ю ублюдок. Ублюдок. Хьо нохчи а вац, ахь нохчи къоман деш. Полностью дискредитация ю. Тхо оскорблять деш ву. Тхо нохчаш и санна хӀуманаш лелаеш дац. Тхо нохчаш и санна хӀуманаш дохуш дац. Тхан кера веана саг ду хьуна, оха корта боккхуш бац. Кера веана саг оха ду хьуна, ларвеш ву. Тхан и пленный ву. Эти ублюдки режут. ТӀаккха вай дискредитация яц царна, и таьӀна еш вай йинах, вай йинах, и дукха и тӀом боккху, ас хӀинца баьа, хӀинца и Хаттабица вош цигахь вари. И муьлхачу юьртара ву, ну, юьрта ца юьйцу аса, мичара ву, хӀун ду. ТӀаккха эца лакхахьа и хьехамаш муха бо, иштта пайхамара урс хьаькхна, керста массарна урс хьакха деза, бохуш и хьехамаш бо. ТӀаккха цхьаболу нах арш эцна лела. ТӀаккха и урс хьокхуш, урс хьакха тӀевоьдуш вийнарг вевза суна. ГӀазкхичо лазийна волу шена урс хьакха тӀевогӀуш тоьхна вийна цхьаъ нохчий, допустим. ХӀокхара хьехамаш буй, тӀаккха и хьехамашца хьо дӀахьокху царна. ТӀаккха и первый тӀом болуш ву хӀара цигахь лакха юха. ХӀара жамаӀатехь ма бай хӀара нах, уьш цӀа боьлхуш ма баций, уьш АллахӀ закон дажду бохуш юха. ХӀара санна нах бу эцарна беш-беш, удуго ваьлла, кхечарна. ХӀетте юха хӀара Дагестан чу воьду хӀара. ХӀара саннаш ма бу цу чу биггаш, Ӏовдалнаш бу хӀара санна, хӀара АллахӀ закон чекхдаккха деза бохуш. ХӀара цу чу вахча эттехь урс хьоькхуш гуш ву суна до, иза чу керчош. Хьажал, хӀокхара хӀун до? ТӀе а лета эца гӀазкхашна, вай коча бахка бахьана доккхуш. ТӀе а лета кхин тӀе и къам бехдеш урс хьоькхуш ду-кх. И цхьа безнаказанно, ну, цхьаммо дуьтур ма цхьа реза хир. Нохчий дуьненна хьалха нохчий цӀе бехъеш, нохчий ду бохуш ма ду, иштта бусулба олу, иштта эццахь нохчий ма бай уьш. Нохчий цӀарах бахана, Нохчийчуьра бахана ма бу, шаьш суьйлий ду ма ца бах цара. И накъост юха каравахана, иза и каравахана. Цунна тӀаьхьа ваьлла, хӀун ду, мила ду хаа лууш верг вайна ву хьуна. Интересоваться деш, мича ву, хӀун ду, кхетий гӀазкхаш, ловза ца вина. ХӀара нах буй, цундела церан цхьа а къомаца интерес яц, царна ладугӀуш хьехам беш болу Ӏарбоша урс хьакха деза, хӀара деза бохуш волу. Ахьа и хьалоцу. ХӀетте, тӀаккха ахь урс хьокху. Ветеран. Ас со хӀинца цу мана, хьажа, чекхдаккхийталахь. Цу мана, Дуьхьал ваьлла волу юмаш дуьйцучарна, иза лерка эца бетта хӀума а тоьхна, цхьана шина и хабарш юьйцучарна, са ваха ван везий первый тӀем тӀехь. ШолгӀа тӀем тӀехь ю, цунна кхин тӀемаш бан меттиг ма яц, гӀо деш стаг вац, патарма герз дала. ТӀаккха я Россия дӀаваха веза хьан юхане, я кхечу пачхьалкхе вахана. ТӀаккха Нохчийчу ваха, юьрта вахийтуш хьалехьа вон, нах бала оьхуш бу, делахь хӀун дан деза те аьлла. Делахь хьайн дӀа ца ваха, Россия ца ваха. Цхьа кхин хӀума дац, и карах герз долуш, хӀара цхьа чекхвала, хьалавур ву-кх со аьлла, юха ваха меттиг яц, жамаӀат юкъа ца вода. Юха цу юкъа вон со. Юха эцу юккъехь и нах бу. Юха цаьрца къийсина, тӀаккха эцу нахала ма волу, юха къуьйсуш хилча. Цхьа латар дац, ну, латтал боху санна, уже дойне ду, йо, чу гӀерташ хуьлу кху цаьрца. Леташ вац кху и динца только. ТӀаккха юха ваха ван везий-кх со, ца ван гӀерташехь. ХӀокхара и бале бойла, тӀаккха кхин эхь ца ечу, тахана хӀара хӀумаш дуьйцуш Ӏаш хилча, йой, аьлла, Ӏад Ӏар шу. ХӀара къам Ӏадда а дитий, шайн цхьа кхечу къоман, шу кху нохчийн къоман вообще аш мунафикал, кафирал бохуш хилча, ничего чеченского бохуш шу, цхьа кхин къоман цӀе а теллий, цхьа дӀагӀахьара шу аьлла. ХӀара къамаш дама чу са да дуьтуш ма дац ас, цундела ма бан вай истори хьовсийша. Шайх Мансур волу хан, Ӏалбик-Хьажа волу хан, имам, кхин тӀемаш хьовсийша вайн тӀехь лелош. Вай и эмиссарш чу, ваша признавать деш ду-кх, ма язъеш, эмиссарш хьабахкийта вара, хӀара дора, де, гӀо ца деш, юха, цхьа тоша гӀо дийр ду ма аьллера, гӀо хӀунда ца доьлча ду, цхьа хьуна цхьана динарг маршал звани елли, цхьа паша звани елли бохуш, вай нах эгӀа а беш. Цхьа хьалхаваьлла наиб вац, цунна хьуна цхьана динарг звани елла бохуш, цхьа значок йойтий, дӀауллур ахь бохуш. ХӀара нах до, ала аьлла, меттах баьхка, кӀел кхиссина бу. Хьуна цхьа значок улкх. Иштта вай использовать деш хьадаьхкина ду вай. Иштта хӀетте использовать динарш свежий пример вайна элар-бахар доцуш, вайна гина дуй, ши тӀом вайна гина ма бай. Элар-бахар доцуш. Эца Ӏаьрбаша дуьйцуш дерг хеза ма дай вай, теш, бехкаш, мел дерг пачхьалкх ца кхоллийта гӀертар, мел ду ма кхалла лелийнарг хеза ма дай вай. Масхадов воккхуш чекхвала ца вахьара, хӀара вара вай, джихад дийр дуй, хӀара дуй, важа дуй, нохчий маьршоний, нохчий къоман дуьхьа бан безаш баций, иштта лоруш баций, АллахӀ дуьхьа бацахь бохуш, хӀокху хабарш хеза ма ду, АллахӀ дуьхьа тӀомаш бан Нохчийчоь ницкъ ма бац. Цунна хилларг ма гу вай. Ветеран. Ветеран. Хьуна дагадогӀий, дуьххьара оцу гӀала юкъахь уже цхьа массово тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа. Цкъа хьалха цара обстрелаш йира, и мирный меттигаш обстрелаш йира, цул тӀаьхьа чугӀуьттинчул тӀаьхьа, дӀо дехьа агӀор, вокзале дуьйна тӀехӀуьттина дона, вплоть до рескома, чугӀуьттинчу хенахь. Шорта пленныйш сразу кира бахка болабелира. Цигахьа Дудаевс делла внутренний приказ хьуна дагадогӀий, массо а тӀемалошна, по-моему, хьан цхьаьна дӀакхаьчча хир ду цхьаьна. Пленныйчун, пленный вуй, пленный, кервеана пленныйчун расстрел юьйцина, расстрел на месте. Дудаевс, лично Дудаевс йина приказ хьуна дагадогӀий? Кервеана волу пленный дона, хьийзинарг, я пленный кервеана волу мирно, ша хьавеана, хьан кервеана волу пленный, ахь цунна расстрел йича, хьуна лично расстрел ю ала. Дудаев внутренний приказ дара. Совет министров. Хьуна дагадогӀий? Айнца, сайн гинарг ала валли со. Совет министров здани чохь пленныш бара, цу чохь гина суна. Где-то 20-30 пленный вара, цу чохь иштта царна етташ я арш хьоькхуш цхьа а вацара. Царна арш хьекха аьлла а дацара, бусулба динехь ма, хьадийчара арш хьекха баьхьа бу. Президентский дворец чохь пленнаш гина суна. Царна арш хьакхерча цхьа а вацара, хӀунда аьлча нохчаша арш хьекха аьлла. Камераш тӀе йохуш тхуна тӀедиллина ду хӀара бохуш. Дац, нохчаша шайна арш хьекха цхьаммо тӀе ца диллина. Абу Валид аьлла хьекхна, герой ву Абу Валид, Ӏумар хӀокхара арш хьекхна ду, нахана тӀе а леташ. Абу Валид аьлла, шайн махка ларбина нах бац, уьш цхьа даима тӀе а леташ, захватнический походаш еш дела, цара арш хьекхна, нохчий дин дажа дой, хӀара дажа дой бохуш, тӀе а леташ дела бац. И динцина хӀокхара хӀинца вай дин дажор ду аьлла, юха яла а кхоьссина, дагестанцаш кхиссара вай. Нохчий хӀума дацара, дагестанцаш елхар, цхьа лелхар. Дагестано ша решать дера шайн лаъ хӀу ду. Вай кӀел а кхуьйсуш, вайн тӀехь хӀумаш ела. Арш хьоькхуш, но вайн хьекхий кассеташ бина кхара. 96-й годехь кассеташ, августехь чубаханчара кассеташ юй, цу тӀехь иркх шуна гина хир ю, коьртеш де, ахкашний, пхиъний елха дуккха а вахьбаьхкина. Бела а буьлуш, и нохчий къомас, и ахча шолгӀа тӀом болу-кх, иштта и нах буй, и кхетам боцуш нах хилча, хӀа, дагестанча гӀур ду аьлла, тӀаьхьа хӀиттина, дагестанча боьлхуш, арш хьоькхуш хилча. Цхьа нахана вуьлуш вуй, хӀун ю цо, шу нахана тӀе а хӀиттина, цхьа эзаршкахь нах лелаш волчу, конечно, Нохчийчу тӀом боху, шу цхьа вообще хьекъал доцуш дуракаш. Эс динца шу управлять деш, конечно, тӀом бер бу. Вуьйриг вуьйш бовту. Я Турция ваха ховш бову да бу, я Европе хьа бову ю джихад, иншааллах, хӀара мажош хӀиттина шу кафирш дуй. Кхин яхь ца ечу, и къамелаш юккъе. Ну, хӀинца кхо-диъ де даьлча обращение ю, кхин цхьа цкъа вистхир ву со, иза хьахор ду аса. Цхьа хӀума хаьа. Со жёсткий стаг ву. Лечу меттехь, конкретно лечу меттехь, со вахь ца таӀавайта, ас урс а тухур ду, сан киснахь тапча хилла, ас тапча а тухур ю, это само собой ясное дело, иштта хила а хилла, иштта по жизни хилла а ву. Но сан кара веана волу гӀазкхи вуй, хуьлий, гӀазкхи хуьлий, татарин хуьлий, монголи хуьлий. ВаллахӀи-биллахӀи, дуьхьал, ас цуьнан куьг Ӏуттур дац, сайн уллехь болчарна куьг Ӏуттуьйтур дац. Тем более, вай тӀом дӀаболабеллачу хенахь, чам боцу движение йолчу хенахь, хӀинца цхьанне а хуу хир дац. Внутренний приказ дара. Зохчохь цхьаболчара, и Хожа-Ахьмад Нухаев цхьа козёл ву бохуш хьадуьйцуш ву. Хожа-Ахьмад Нухаевс лично хьавеана, короче. Кара веана гӀазкхи, шуна кхечарна кара веана, кхечарна кара веана, къизалла еш гахьа, расстрелять на месте. Йо, ну как, нохчий ма бу? Ни черта не подобного. Чтоб не было беспредела. Вай справедливый ду, вай справедливый тӀом лелабеш бу. Юха сох накъост аьлла, суна иштта-виштта, ас так и так и дийр дацара, ледойтучуьнга ас ледойтур дацара. ХӀетте ван? По крайней мере, со хилчахьа, лично со хилчахьа, и хилла дац, беспредел хилла яц. Но суна иза уже дӀо хьавеана шолгӀа тӀам тӀехь, суна и гина, и на съёмку снято. И суна чӀогӀа новкъа дара и хӀума. Нохчичо лелийна долуш хӀума дац и, лелийр долуш хӀума дац и. Хьан кара веана волу саг, хьан кара веанчул тӀаьхьа, хьан и пленный ву. Даже по международным, даже и ца хилча, нохча Ӏедалехь, хьуна дуьхьало я йиш йоцуш, Ӏаш волу саган корта баккхара, суна хьахетарехьа, это самая подлая тварь такое может сделать, аьлла. Иштта чӀогӀа новкъа деанера суна и гинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа аса сайн накъостий, и суна и ситуация гинчул тӀаьхьа сайн накъостий телефон туьйхира аса, со цигахь шолгӀа тӀам тӀехь вацара, аса цуьнга аьлла, ай, цигахь вара и шолгӀа тӀам тӀехь. И велла и, сан накъост. Аса цуьнга аьлла, алай, алай. И мукъане нис ца лу шуьга, дуьхьал. И санна долу хӀуманаш хӀунда ца нисло шуьга? Мичахь ю шу генеральный штаб? Мичахь ю шу главнокомандующий? И санна долу хӀума лелош болу нах прямо и санна лелийначул тӀаьхьа хьаэцна, ряд дӀа а хӀоттийна, подряд расстрел еш ма ю и санна болу нахана. Расстрелять на месте. ТӀаккха вай ишо, вай яхь цӀанлур ю вай, и санна болу твариш всенародно тоже на камеру расстрелять баьхьа за издевательство над пленными. Кхузахь иштта дац, кхузахь ча, суна хаьа цигахь иштта доций. Но иштта ца хилча, вай террористаш хир ду шуна, вай дуьнен чохь боьха нах лорур ду шуна. И вай боьха нах лара а лаьрра цара. Вайна иштта отношение хилла цара. Церан. Первый тӀам тӀехь хӀокху меттехь дуьнен чохь нохчий хӀокху меттехь къам ду аьлла, цкъа а хӀокху дуьнен чохь нохчий мила ву ца хууш болу къаман нохчий муьлш бу хиъначул тӀаьхьа хӀокху ублюдкаша вай баха а бахана, прямо вай ракам дӀахӀоттийра. Цул тӀаьхьа теракты, вообще бесполезные теракты, бесполезные, абсолютно бесполезные. Школехь, детсад, ну, слушайте, школа хьалаьцна, ну, догӀуш ма дац иза. Какого чёртовой матери? Школа хьан лоцуш веш? ХӀунда аьлча, вы все знаете, в мире нас не признают. Аша лелош дерг дуьйна дуьнен чохь сразу кхетар ду шу, хӀунда аьлча, Дог детта ду вай, къамел дац, цара вай бераш байина, цара бомбаш йиттина, но в открытую дӀа а дахара школа хьалацар, тӀаккха и муха хета шуна иза? Ну, это же дебилизм, иза нийса ма дац иза. Тем более, цул тӀаьхьа цхьа хӀума хийца а ца делла. Цхьа хӀума хийца а ца делла. Кхин а чӀогӀа тӀеийттина цара. Или управлять деш берш Ӏовдалш бу, или управляют те, которые со стороны управляют. Иза дукха, иза оцу чохь Теслас элира, суна, допустим, Яндарбиевх лаьцна, суна и бакъдерг кӀоргера ца хаьара, я абсолютно с ним согласен. Цигахь дукха глубинный хӀуманаш ду. Вай понятешций, вай нохчий хӀуманашций, вай нохчий доьналлашций догӀуш хӀуманаш дац цигахь. Цигахь какие-то ублюдки управляют нами, кхетий хьо? Баба, нами управляют, шайн лиъг хьадо. Бага беди, чам боцуш йолу теракт хьайо, когда весь мир нас не признает из-за этого. Ну, да ладно, ну как можно, да, бахана школе хьабаьхкина, да, 1200 детей, да, взять. Политик вацар, я дар би, хӀу дар, шариат хӀоттор дуьхьал, дуьхьал ду, Ӏарби махкахь цаьрца цхьа со гӀо дийр ду, цаьрца сом лур ю бохуш, цаьрца цхьа жима сом делча, сом хьайохьуш, политик вацар. Цара хьала вахтиах, политик. Ветеран, ветеран, ветеран. Чу бахний уьш, чу бахний уьш. Районный отдел милиции вместе с начальником милиции хьалацийша. А школа хӀунда лоцуш ду? На 1200 детей. ХӀокху дуьненна, дуьненна вай пайда боцуш лош. ТӀаккха иза вайн дискредитация яц иза? А, ветеран? Тем более, дуьхьал цунах пайда а хир бац. Вай чӀогӀа дискредитация ма ю вай нохчашна. Вай и санна хӀуманаш вообще в жизни лелийна хӀуманаш ма дац вай иза. Вай и санна хӀуманаш лелийна ма дац. Вай долуьйтур ду, но и санна долу хӀуманаш лелийр дац. Но и хьадина и. ХӀунда аьлча, я тӀом баьлча тӀехь долу ма ду вайн и до, тӀом балар и муха хӀунда баьккхар и баккхерча болу нах вот тӀем тӀехь дукха хӀумаш ду хилла, арш хьоькхуш, вовшийн нохчаш бойуш, мотт бетташ цигахь дийца дукха хӀумаш хуьлу цига. Вай дуьйцург хӀун ду, хӀара дино вайн зулам дина. ХӀара цхьа нах кечбина ю, и зулам даккха коча доьллинера вайн, вайн оьшуш боцуш болу тӀом, вот и доносить дар дуй вай? Вот и важно. ХӀунда аьлча вай декъа а деа, къам деа, хийла дан ца дезарг дина. ХӀунда дина? Цхьа наха эцу къоман бала боцуш нах, и бала тӀебеача, эцу бала юккъехь хӀуъу хуьлу. Дукха хӀума хуьлу эцу юккъехь. ХӀунда аьлча, аккха и кхеташ болу наха, эцу юккъехь дукха вон хӀума хир ду хууш, тӀе ца даийта къа хьоьгу. А вай тахана хӀара тӀе а даийтина, юха хӀара хӀунда ду баьхча, эцу нийсо, хӀара тӀедаийтина вай ваьшшаш дуй? ГӀазкхи боьхам эцу дозанехь хьоьжуш Ӏаш ву, хӀокхунна ахча луш, вукхунна ахча луш, а хӀара а де, хӀара эккхийтал, радуйс тӀелоцу, вукху важа до. Бас, иштта царна луг деш делла-кх вай. Уьш шен чу бахкийча Ӏаш, хӀунда паччахь кхоллийта гӀерташ уьш ма бацара. ХӀокху агӀор болчара, вукху агӀор царна луг лелийна-кх, сом делча, хӀунда аьлча уьш цхьа а балха вацара. Дера вацара, цхьа а балха стаг вацара. Я зарплатан тӀехь ван, я лачкъош, я хьайоккхуш, я вадош. Сом делча а ван болх беш. Цхьаберш гӀазкхаш болх беш бара, вукхара ду хьадоуьйтуш, Ӏарбаш соьман. Ах, и дош бара, кхин нах орш хьоькхуш бара, журналист долу мила вар валахь къеста а ца беш. Ах, тӀом болу-кх. Нохчо-м сагатдеш нах бацара, дин сагатдеш бара, нохчо-м сагатдеш бацара. Нохчо ветеран. Стаг вацара, джихад дан гӀерташ вара мел верг. Ах, тӀом болу, джихад дан лаьа, вот получает джихад. Нохчий паччахь кхолла гӀерташ цхьа а вацара. Мел верг джихад, джихад, джихад долу вай джихад дийр ду, ах, джихад хили-кх вайн, и ду-кх вайн хилларг. Ветеран, ас тахана боху хӀун ду аьлча, ас кху чохь масийтта аьлла. Ветеран, я хьо, я со даржехь ца хилла вай. Вай даже уллехь ца хилла. Вай даже замми, замми, замма а ца хилла вай. Ца хилли вай. Вай летта, вайн тӀе летта, вай дуьхьал летта. Вай аренга муха дара? Дуьхьал летта цхьа где-то 100 километров цхьа нохчашна хӀума тоьххи, да, да, иштта тасаделла вай, тасаделла вай. Вай импери царна тасаделла. А уьш даржехь бу. Но хӀинца ас тахана ойла йо, кху чохь, вай хӀокху чохь ладугӀуш. Иза Тесла а ву, Ламанхо а ву, Рамштайн ву. Хьекъал долуш кӀентий бу уьш. Но вай хӀокху чохь цхьа простой, хӀокху чат чохь долу, вай хьекъал долу нах буй? Цу хенахь цигахь хилла болу кӀентий буй, церан и хьекъал ца хиллакх, представляешь ты себе? Ӏалелай, Ӏалелай, дуьхьал, Ӏалелай, хӀинца оцу буту санна, цхьа матерный, цхьа дош ца аьлча, ца Ӏало со. Ӏалелай, дуьхьал, уьш цхьаъ ю а бохуш, царах теша а тешаш, царна тӀаьхьа а хӀуьттина. Хьо а дийна висина, со а дийна висина, дукха ца дисина вай дийна. Ма кӀентий ваха бихкина цара, царах теша а тешаш. И ма цхьа хӀума а ма ца дина цара. Цхьа хӀума а ма дина цара, ма ца дина цара. Ветеран, и ма ду и коьртаниг, представляешь ты себе? Хьо кхетий? Хьажа, цара цхьаъ леладо бохуш. Уьш а вай санна бу, вай санна ойла йолуш бу. Таса делчхьана, таса а лур ду вай, хьалха а дер ду вай бохуш. Уьш шайн ойла еш, шайн цхьа положение еш ду, уьш шайн цхьа тухлегаш еш лелла, а вай бакийш санна цигахь дехкина, тӀаккха тахана вай как бакийш санна дисина. Вайшиъ висина, ветеран. Амма мел кӀентий дӀабевлла, хьуна ма хаьа, хьуна ма хаьа, ветеран, хьуна уллехь мел дукха кӀентий дӀабевлла, суна а хаьа хьуна, сайна уллехь мел дӀабевлла. ТӀаккха вай санна дийна висина кхин а шорта хир бу, царна уллехь мел дӀабевлла. Примерно вайшиъ санна 20% виснехь, юкъахь, вайшиъ 2000 виснехь, 8000 уггар дика, уггар къонах нохчийн кӀентий дӀабевлла, кхетий хьо? А уьш ша хӀокхара кинуть бина. Ара а бевлла, шайн синош дӀа а девлла, хӀокхунах цхьаъ хир ду-кх аьлла, ара а бевлла. ХӀокхара вай ледина. Цхьаберш Ӏарбошна бохк белла, цхьаберш гӀазкхишна бохк белла, а вайшиъ витина кхара, кхетий хьо? Вайшиъ хӀинца а по телефону только общаемся, сидим, и всё. Вайшин керахь хӀума а дац. Вайшин елла йолу орденаш действительно яц. Хьуна орденаш елли? Хьан орденаш хилли? Ветеран. Хотя бы цхьа ши орден ю хьуна елла? Сайн йо аьлла ца хета суна, даггара бац, цхьа орден аьлла. Суна цхьа сайн орден йо аьлла, цхьа эхь дош коьрта чохь хӀума го суна. Цхьа сайн орден аьлла, ветеран, собар де, собар де, со бакъдерг алийтахь, ветеран, ветеран. Вайшин къастам хила безаш ма бу, кхана лам, вай нахана хьалха, тӀом бина кӀенташна хьалха, Дудаев сел орденаш хила езаш ма ю вайшин хьалха. Дала мукъалахь, когда-нибудь, вайшиъ дийна висахь, оцу хене вайшиъ кхачахь. Цундела боху ас, хьуна Дудаев дийна волчу хенахь хьуна орден кхаьччий? Боху ас вайга, вайга хотту ас. Дага яц орденаш, юьтуш яц цигахь, нету такого. Цхьа орденаш шари там не до этого. Не до орденов. Иза-м хаьа суна, иза боху ас, вообще боху ас, вообще, лелийначу хӀуманна, цхьа орденаш луш, цхьа положение. Тушан ца баш, дагадеана хӀума дац-кх суна. ХӀунда ца деана хӀума аьлча, суна. Да, суна дага ца деана. Цхьа хӀуманна тӀехь чекхваьлла аьлла ца хета суна, и сай дуй, и цхьа, сайн тӀелаьцна цхьа чекхваьлла, и дӀакхелхина кӀентий цаьргина цхьа орден хӀара, цхьа дешевить дар хӀума дуй, и го суна. Ветеран, со а чекх ца ваьлла, хӀунда аьлча вай арабаьхна. Ветеран, вайшимма арабаьхна некъ чекх ца баьлла тахана, кхетий хьо? Конечно, нийса боху. Вайшимма цхьана хенахь арабаьккхина некъ чекхбаьлла аьллачу хенахь, чекхбаьлла аьлла, всё, чекхдаьлла аьллачул тӀаьхьа, хӀокху твариша массо а хӀума гала а даьккхина, олуш там бацахь, хьадинарг хьадина. Иштта дац иза? Иштта ду. Иштта ду. ЧӀогӀа чам бо ситуаци ю. Цара Кутаевна елла орден къоманца иза. Хаза хета суна Кутаевна елла, тӀаккха. Ара, Соситинский гражданство елла, дика ду-кх цара. Кутаевна елла суна вообще хаза, и нормально ду-кх и. Цунна еза дела, елла хир ю-кх цунна еза дела. Вайна орденаш ца еза, орденаш а оьхкина лела. Мичахула, хьан гайта дохку вай орденаш? Орденаш а лела хӀума ма дац цара. Это не такая ситуация, цхьа орденаш а эцна, орден а оьллина, со цхьа чӀогӀа стаг ву, со къоман сий елла суна, со цхьа уггар, да чу, у меня вообще никогда такого не было. Сан коьрта цӀа хилла хӀума дац, даже цунна сагатдина а вац со. Къоман сий кхаьччи хьуна, ветеран, ветеран. Дудаев дийна а волуш, къоман сий кхаьччи хьуна. Дудаев цхьа жима веллачул тӀаьхьа, дуккха хан ялале, къоман сий орден кхаьччи хьуна. ХӀа, ветеран. Амма орденаш, медалаш арабовлла ма бац. Вообще, ас боху, суна гина яц. Дуккха нах тӀом бина ца бина а ца хууш, дӀакхелхина, дуккха нах ма бу, цхьаммо дага а ца буьйцуш, бийца а ца буьйцуш. Царна дӀаяла езаш ю кхин орденаш, царна йоху кхин. Хьо со вай дина хӀума дац кхин, хӀара ас хӀунда дуьйцу? Нах кхето дуьйцу ас, цундела шуна, шу шара кхечу агӀор даьхкина, а? Тахана аша ма-диццара ца хилла шуна, сурт хьалха нохчий иштта хилла шуна, нохчийн къоман маршонна. Цундела дуьйцу ас хӀара дуьйцург. Ас чул 10 сов тӀом бина нах дийца а ца дуьйцуш Ӏаш бу аккха. Дийца ваьхьаш ца хилча, хьанна хӀун хуур ду? Орденаш, медалаш тогда и вообще хилла, и цхьанне коьрташ хилла дац и уж. Не было этого в голове никого. Иза хӀокху метта хьаваха, Парижехь ю цхьа нохчийн ресторан. Каждый день жижиг-грим делать, цхьана кӀирнах. Исламехь вообще Святой Дух дон боху, да хӀун ду? Ислам чохь Святой Дух ду. Накъостий хаттар дина шайна, вы верите в души, аьлла. Цо, это надо вам в церковь бахар цо. Насчёт души, это вам в церковь. Нет, тут не душа, тут дух, Святой Дух. Не душа. Душа вай ю смертный, а Святой Дух и вечный ма ду. 32:12 ду вара хьадис. Ас доьшуш Ӏаш вара со шуьга ладуьйгӀа. Сахих аль-Бухари ву, первая глава ю, 59-й ду. Книга ю вара. Кхуза яздина ду кхара дух аьлла. И вообще хаза ду. Сообщается, боху, что Саид ибн аль-Мусаиб сказал: «Однажды Умар услышал, как Хасан читает стихи в мечети, и ему не понравилось это. Но Хасан сказал: „Я читал стихи в этой мечети, когда в ней находился тот, кто лучше тебя“». Затем он обратился к Абу Хурайре, он сказал: «Заклинаю тебя Аллахом, скажи мне, слышал ли ты, как посланник Аллаха сказал: „О Хасан, ответь неверным за меня, о Аллах, поддержи его Святым Духом“?» И Абу Хурайра ответил: «Да, что он слышал». И у Бога, поддержи его Святым Духом. И у явления, да, в исламе, да. Хурайра, Абу Хурайра, даима цунна уллехь хилла боху и. Не, иза-м, но деа шарахь цунна юххе ваьлла, цӀулгаш текхош лаьллера цунна, дона, и яхьех. Ну, причём тут Святой Дух? Чисто, дона, христианский, дона. Ма ю иза? Постулат олу цунах, хӀун олу цунах? Отец, Святой Дух и Иисус. Троица. Уьш деша мел дуьйша хьервийр ву, дона, вообще лар тӀехь палба бац, Ӏа мел дуьйша, дона. Ду шу, шу дӀатийна Ӏаш ма ду? Или звука нет? Маршалла, Заза, маршалла. Маршалла, Заза. Или маршалла хила, Борз. Люка, маршалла хила хьо. Да, маршалла. Заза, хьо хьуна хаьий? ХӀу бахара? Борз-борз, хӀу бахара? Хьуна хаьа дона, ислам чохь Святой Дух боху, хазна дуьйцуш, олуш. Святой Дух. У христиан же во имя Отца, Сына и Святого Духа. Тут, по-моему, Аллах и этот Магомедик, два только. Вот, правильно. Кхин суна дац, хезна хӀо меттигахь. Святой Дух ду чу дечу, со хьадис. А третий, это, наверное, его эти жёны, его двоюродные сёстры, дети, там, кого, всё, что шевелится. Понял. Понял, понял. ХӀокху хьан Малик же дац святой. Святой хила дух ма дац, малик, что она серло ма ю, свет. Это они же из света сделаны, а джинша из чистого пылающего огня, а ангелы дона из чистого света. А хӀара, цо боху, хьажал, слышал ли ты, как посланник Аллаха сказал: «О Хасан, ответь неверным за меня. О Аллах, поддержи его Святым Духом». И Абу Хурайра ответил: «Да». Причём хӀара мел долу хӀума, хӀара дуьне хьан кхоьллина одному бедуину, чтобы вот всё, что он делал, чтоб повторяли и как бы поклонялись ему, ца тамашийна ду-кх. Никакого ни духа, ни черта там нету. Я дух яц, я совесть яц. Одному развратнику кхоьллина хилла-кх, представляете? Не будь настолько строгой, да. Они как могли из всего дерьма и палок создали себе хоть что-то, да. Чтобы, да, возвеличить себя аж на всю вселенную, да. Старались ребята, да. Там и палок-то не было. Песок, верблюжьи колючки. Гениальный бу шуна, да, с одной стороны, а? Песок, саранча, эти колючки верблюжьи. Кхин хӀун яра цигахь? Всё. И отходы жизнедеятельности верблюда. Нет, там ещё и навоз есть, и кости есть, которые нельзя трогать, так как этот дурачок взял и сделал из него еду для джиннов. А кости, наверное, от поедания людей. Наверное, раньше они всё-таки ели вот эти жертвоприношения. У них всё пронизано вот этими жертвами, вот, хули во имя чего-то там, убейте, ненавидьте во имя кого-то, во имя чего-то. Нах биъна хир бу хьуна цара напропалую. Ой, к примеру, дона, оцу ехачу пустыне волу дӀабоьлхуш, яам дӀаяьлла или яам яхкаелла цхьана агӀор дона, меца бисча. Ой, за милую душу биъна бу цара дона. И хьажа, и бакъ далахь дона, почти миллионах дона, а где-то 100 тысяч бен ца дитина боху цара уьш, вычищать деш дац и хьадисаш. И представь себе, что могло бы быть дона тех хьадисах, которые они успели убрать. Мол, дона, варварш вообще хьердойла ду аьлла дӀадаьхна долу. Представь себе, какая информация была бы у них. Точно. А теперь вот дисина долу даже 100 тысячан юкъахь мы столько идиотизмов находим, вообще, бакъ дуй теша вара дуй, то со цецволу то. ХӀорш вообще алахнута даже, вообще хьер ма боли, гича бакъ дац и подделка, хӀара ду важа ца теша. Что-то дона, иудеи специально дона, яздина ду и бохуш. Берзборз. Ой, хӀинца яц на одном, вот, параллельно с Эпштейном, И церан и вечеринкаш ю-кх гойтуш, эца саудовский шайхаш устраивать еш. И мечикнаш тарелочникаш яц эти консуматорши. Ради желудка цига дӀа а боьдий, и что над ними вытворяют, ты не читал, не видел? ХӀинца кест жим-жим иза а гучудер ду шуна. Щас этот ком скатился с горы, и всё сейчас будет выплёскиваться поимённо. А гучубаха буьйлур бу вовшей дон. ЧӀогӀа бохуш бохур бу дон, как раз таки дӀахьакхалуш дон, и жуьгтий бу хӀара. Вот как это начнётся, тӀаккха и мел долу хӀума гучудер ду шуна. Начнут исследовать этот камень, эти останки. Щас же всё неприкосновенно, благодаря жуьгташна. Цара латтош ма бу уьш, Ӏадбуьтуш бу. Потому что нужно зло, на этой земле нужно зло. И пока им оно нужно, щас шайх къахетийти, вот тхуна хьовсийша хӀун дина, а у этих есть повод, чтобы всё на них свалить, цхьа взаимопомощь ма ю церан. Шичой. Всё тайное станет явным. Дер. Маршал души. Да, да, маршал. Марш, маршал. Маршал. Ду, ду, ду. Начинается, трещина пошла. И чем больше её станет, тем больше придётся нам удивляться, ду. Цхьа хӀумца вот так вот сказали, потом начали опровергать. Слышал ты вот эти, хӀун яр иш, как находят с переломанными костями, с вырванными зубами, вот эти ненависть к женщине. И хуьлий, и цунна хӀун дийр ду ца хууш от зависти. И церан и ревность, смотри, ревность. Если мусульманин не ревнивый, то он не мужчина. Как может быть? Ревность, представляешь, вот ревность бохург хӀун ду? Это не ревность, это зависть. Они хотят быть женщинами, они специально женщин эц чохь дӀа а бихкина зударий, чтобы улицы были для них, чтобы им женщины нервы не трепали, друг другу не ревновали. Иштта ма ю церан мир. Ну, ты же женщина, а не я. И вот то, что они вытворяют над этими маруськами и тарелочничьяц, гайдахь, мичча а ма боьдуш, хоть на край света. Что они над ними? Но это сейчас пока ещё затихли. ХӀинца долур ду, мел долу хӀума. Началось с этой кифля, кафля, хӀун ю церан, пуфля, фуфля, фуфло вот это, что продали этому, якобы кусочек кипли. Заза, хьан бохуш долчу хӀуманна дона, бух дона. ХӀокхе дона, хӀара ву Хурейра, как обычно, массанхьа и ши язъеш. После этого бо Хурейра сказал: «Читайте, если хотите. Ни один человек не знает, какие услады для глаз сокрыты для них, воздаяние за то, что они совершали». Сура Ас-Садж, аят 17. Чем они покупают для рая? Усладами. И всё услады, всё у них вот это низменное. А теперь смотри, дальше они это продолжают как, ну вот они раскрывают, что это такое, примерно, что это должно быть. Его Бог передают со слов Абу Хурейры, да будет уняден халай-балай, посланник Аллаха, своим обликом те, кто войдёт в рай в первой группе, будут подобны луне в ночь полнолуния. В раю они не будут ни плевать, ни сморкаться, ни ходить по этим тяжёлым делам. Там их сосуды будут золотыми, а гребни золотыми и серебряными. В их курильницах будет гореть алоэ, и пот их будет пахнуть мускусом. У каждого из них будет по две жены, по два, и костный мозг каждой из них будет виден сквозь плоть, Бог, из-за их красоты. Не будет между ними ни разногласий, ни ненависти. Сердца их будут подобны единому сердцу, и станут они славить Аллаха утром и вечером. Представь, нохчи, если бы нохчи додумались, цхьа дин да, нам бы обещали, и будет у вас там много хьонг, круглый год, галнаш будут постоянно, И вай эшарш хир ю кругом. Вот то, что мы любим, нам, представь, каждое своё. Или у американцев там бургеры, пицца и кока-кола будет. Иштта бохкуш бу. Свои вкусы навязали. Коричневые зударий. На этом свете кӀордабина, обещают им там до такой степени белую, что аж виден у неё костный мозг. И вот эта белизна. Тянет их к этому. Ну, того, чего нету, любой саги ду и до, лохчун лакха хила, лекхачун до лох хила, Ӏаршун кӀай хила, кӀайчун до Ӏарш хила, хӀокхарна дона, и шайн Ӏаржаниг кӀорда дина, их тянет дона к этой белизне дона. И поэтому они им предлагают, они настолько красивые, что костный мозг гуш. Они, вы просто не понимаете, это они так белизну преподносят. У них вот есть вот это вот, я вот не понимала, цара хӀун юьйцу, хӀокху чохь и бай ца кхийтира цо. Вот это вот до такой степени белая, что аж костный мозг виден. Цхьа хуьлий, хӀун олу цунах? Цхьа Ӏарж хуьлий, зимнее яблоко есть такое. Оно белое-белое, и вот как будто бы тонкая плёнка, наполненная каким-то соком, и аж видны косточки. Вот это вот, и мою, и вот цхьа вот, и цхьа чӀогӀа Ӏеша безаш болу нах буй, вот кто любит яблоки, он поймёт, о чём я говорю. Вот у кого любимый фрукт — это яблоко. Ты вот всё своё любимое до такой степени изучил, ты просто по запаху определяешь, какой у него вкус у этого яблока, например, да, вот как поклонница яблок, я очень люблю, яблоки мой любимый фрукт. Я могу просто посмотреть на яблоко и узнать, какой у него, ну вот, сорта. И поэтому вот это ещё и мечта ю, и белизна, и пророк ихний этот, мичахь хилла и кӀай, вот кто там может быть кӀай, алиш? Это как в Африке родился белый ребёнок в 18 веке, вот, когда вот не было вот этих всех. Хули вот это недоступное, недостижимое. Он был белый, и голень юьйцуш. Вот эту вот белизну, хули вот скрытую, вот где-то какой-то кусочек выглядывает, и оно белое. Аж видно белый костный мозг. Да, я надеюсь, что здесь нету бедуина, который тебя слушает. Он сейчас повесится. Они теряют дар речи. И кӀай хӀума гичул хай хьуна. Видишь? И буй, не привыкший, ты стараешься, чтобы они на тебя не смотрели царным взглядом. Понимаешь? И вот я помню, вот так вся закутанная, закрытая, чтобы на меня не смотрели, вот, хули, вот, чтобы себя не брезговать потом. Вот так протягиваешь, цхьа хӀума гуш яц, протягиваешь руку в окошко, обмен валюты. Протягиваешь белый кусочек кожи, вот пальцы, хӀокхул спущенные рукава, чтобы вот лишь бы эти грязные глаза на тебя не смотрели. И вот так вот видны вот ногти и маленький кусочек, вот эта первая фаланга пальца. Машалла! И бай кхин хезаш хӀума дацара-кх. Оццул буьйха хӀума шу-кх уьш. Цундела итог описания всего дона, возвышенного в их представлении в своих хадисах. Но я бы хотел с удовольствием почитать те, которые они спрятали, те, которые не перевели, те, которые отменили. Но интересно уж дальше. Маршалла ду шуьга, массаьрга, маршалла. Да, маршалла. ХӀун деш ду шу, могуш Ӏаш ша меллаг? Оха даш Муса, вуьшта ца сун. Кхо дохуш, дохо ду. Шу бахьа, шу ша дегги могуш ду иш. Дика доккху цхьа Дела къинхетам. Цхьа доккху хӀун ду вайга? Дела дац цхьа хӀума. ГӀийла дӀа Ӏаш дукха. Обманутый. Обманутый аьлла ца кхийтира хьуна со, хьо элира. Аркъоьсна меттана. Ассаламу алейкум, массаьрга. Цхьа хаттар ду сан, тӀаккха бехк ма беш. Ассаламу алейкум, олий, хӀинцалц 10 шо, 15 шо, 20 шо хьалха со дага мел вовшах кхаьчна. Ассаламу алейкум, вовшах кхетар вай. ХӀинца дона, и салам алейкум а ду, Ӏарбоша ма ду, и хиъна вайна хӀинца тӀаккха. Муха вовшах лаьтташ кегий нах бу, масална тӀевеача. Цаьрга хӀун ала, да, добрый вечер, привет, здравствуйте, салам алейкум. ХӀун эр дара техьа? Цхьа приветствие хууш цхьа вуй нормальный. Марш. Марш, марш, догӀу марш, ой. Ну, это уже прощальные, цхьа, Суьрдиг хуьлу, Ӏуьрдиг хуьлу, къиндира, суьрдиг хуьлу, Ӏуьрдиг хуьлу, деберкате хуьлу. Итта мо ца деш, цхьаммо дийциш сан, билгал дийна. Берз борзо дика эр дара. Маршалла хуьлда шуна, олу. Хьажа. Ӏаш ду шу, олу. Вохуш вуй хьо, олу. Спайкин. Лаьтташ дуй шу? Иза-м, марш догӀийла, маршалла хуьлийла, и дешнаш дӀа цхьаъ бехке хьаьжча баьхкича, масанна хуьлу цаьршна. Иза олу. Это понятно. Де дика до, де дика хийла олу, буьйса дика хийла олу. Вай дахца, ор кхинцалц, вай массо а хенахь и ваххабизмал юкъе далле олуш тӀаккха, салам алейкум аьлча, цхьа исламаца связанный дацара и хӀума. Цхьа приветствие хила ма езий вай, ши нахаца вовшах кхетча, и улица ас лаьтташ вочу тӀехула, и тӀевеача, вистхилар муха, де дика хуьлу. Хьо жима ву ма цунна хӀинца. Дела, 50 чом кхаьчна со жима. Жима ла. Иштта дара-кх ас хӀинцалц. Мел кхаьчна? 50 кхаьчна. Жима хетий хьуна со? Да, хӀинца жима ма вац. Ца кхийтара хьуна со. И сан хаттар, просто интерес ю шуна со, со ма ца боху шуна, луъу чӀагӀо делахь, муха, сомца лел цхьанна де дика хуьлу шу бохуш, сайн хеннахчаьрга тӀе а вахана, де дика хуьлу ца баьхна, лаьтташ дуй шу аьлча, тӀехулаш олуш дара иза цхьа, масане олу иза. Муха эр дара техьа хӀинца, и дан бохург ду сан иза, керла хӀинца. Амро, аса ала мегар дарий, хӀо гӀаш ву ахь вон со, цкъа а салам алейкум боху, сомца лел, шу арадевлла де дика хуьлу боху, суна 2000 годахь цхьа Ӏабдулла ван веана, Дала мукъалахь ма ала, иншааллахӀ ала, Дела ма ала, АллахӀ ала, иштта-м и баьхна хаьа суна, Нохчийчохь ярташкахь Ӏаш берш даима баьхна, хьо араваьлла, хьо вогӀуш ву, хьо чу ваьлла, чу догӀу вай, къаьхьа бара, и гӀиллакхаш лелош ду. Азам, хьажал, зерате лелла со 80-е, 88-й, 9-й, 90-х годах зерате лелаш вара со. Иштта хуьлура-кх, уьш хьалха средехь, четвергехь, кӀиран дийнахь, иштта зераташ хуьлура-кх цхьацца йистехь уллехь, иштта вовшах кхечу хенахь. Салам алейкум, олий, вовшах кхетар-кх. И дешнаш ду, да, догӀуш дуй шу, лаьтташ дуй шу, вогӀу, воьду иза, да, ю ду иза. Но всё равно же было вот это вот приветствие. Цигара шу даши юкъе далахь, цигара чу вахча хьайн нениг олар я, ассаламу алейкум. А? Цигара чу вахча хьайн нениг олар я, вот ца олу дера, наниг, муха олу, салам алейкум. ХӀинца зударша юьйрайла, хьийча, ассаламу алейкум бохуш. Ца олу дера, наниг, муха олу, салам алейкум. А наниг шел воккхачуьнга, ламро. Шел воккхачуьнга цӀа луш дацара, и салам, нагахь санна лакхара охьалуш далахь, лора уьш. Хьайл, цхьа шо воккха волчуьнга и дала цхьа товш дацара, араваьлла хьо, кху дала могуш паргӀат волу кхоччуш дара иза. Хьайн юкъахь, хьайн нийсархошна юкъахь цхьа юкъадолуш хӀума дара-кх иза, иштта цхьа баккхийчара ло бохуш, иштта цхьа юкъадолура-кх иза. И дагадогӀу суна, жимма а хьол воккха волчуьнга цкъа салам луш дацара, иштта дерриг хьол, хӀун ду, хьал де муха ду олуш цхьа хоттуш хӀума хилар. Цхьа юкъадолуш, юкъадеара-кх иштта оцу кепара чу. Со лелачу хенахь, со школе лелачу хенахь, второй, третий класс волуш, 11-й класс, тхан ваша вара, Дала гечдойла. Уьш тхуна даьхкаш хетара, цаьрга салам делла, какой там, ас и ца боху, ас оцунна кхета со цу хӀумашах. Ламро, Санчес аьллачун бух цхьа хӀума алийтан соьга дуьйна, окхо аьлча дагадеа суна. Цхьана бух юкъа тӀе вогӀуш дуьйна, кхойнехь лаьтташ, цхьа кибачкех дуьйна, доьттина кху дара, тхан гергарчу нехан дуьйна. Цу бух хӀуттий лаьтташ хилар, сол а цхьа шо воккха волу дуьйна, сан шича. Сайн тӀехь волуш цуьнга кхин къамел ца дан дуьйна, салам алейкум аьлла, со тӀехь иккха вогӀу, цуьнга дӀа ца хьош. Со чу кхаьчча ца ваьлла, долу тӀаьхьа хьабаьхкина суна. И хилла, оказывается, церан воккхаверг долу цу стиге ваьттина лаьтташ. Цу буьйсанна цаьршинга хӀоттийна долу, тхан дас цара долу. Хьо хӀун ю, мара? Хьо хӀун ю, салам дала ду, хьайн воккхачунна бохуш. С тех пор дуьйна, со-м ца ваьхьна, сайн гучу воцчу стаге дуьйна, и ала а дуьйна. Иштта дара хӀуне. Буквально хӀинца дуьйна тӀом балли. Дара иза, ну, хьажал, ваша. Кхета со аша дуьйцучух, ахь бохучух кхета со, дара иштта, ши шо, кхо шо жима воккха хилларг, воккха даьхка вара, салам дала ца баьхьара. ТӀаккха, ну, тем не менее, хӀинца даже хӀинца хӀокху чу волучу хенахь, хӀинца хьалаваьккха со, хӀокху чу волучу хенахь, до того уже то ли привычка вошло, или же цхьа сотнями лет и хилча санна хета-кх и хӀума, ассаламу алейкум бохург дуй цхьа. ХӀинца хӀокху чу вогӀуш хенахь, суьрдиг хуьлу аьлла, цхьа чу ца валло-кх кху, чу ца Маршалла хуьлу аьлла, маршалла хуьлу шу аьлла. Маршалла бохург нохчийн дош дац. Маршалла хуьлу шу, дагадогӀучарна. ДагадогӀур ду, дагадогӀучарна. И дуьххьал тӀом балли, хьо автобус чу гӀуш, маршрутки чу гӀуш, цкъа салам луш дацара, де дика дечо де дика дора. Юха дуьххьал и тӀом дӀабаьлча, тӀаккха тӀетаӀийра-кх иза нана ма елларг, гӀуллакх дерг доцург, вовзахь, ца вовзахь, чу гӀуш, ассаламу алайкум бохуш, и лакхара саламаш чу кхуьйсуш. Оцу хенахь тӀетаӀарий хаьа суна иза. И чӀогӀа тидам бира-кх ас цу заман чохь, и дуьххьал тӀом дӀабаьлча дерриг. Шен чу цхьацца йолу юьрташкахь дара, салам алейкум олуш. О, первый тӀом баьлча Подгорный цхьа юрт вахана со. О, тхан гергара нах бу. Ох. О, ну, сан хенара кӀант ву, ассаламу алейкум аьлла. Цо боху, валан, вахабист ма ца боху. Иштта цхьацца йолу юьрташкахь дацара и саламаш кхуьйсуш. ХӀинца оха вай, салам алейкум, салам алейкум олура иштта. Прикол ши. Цхьацца йолу юьрташкахь дарам, дам дарон иштта. Салам алейкум олуш. Ас тӀаккха юха боху, хьайн вевзачуьнга цхьа нийсархоша юкъахь луш иштта. Дара иза вуьшта дуьйна, вевзаш вацахь, хьайн воккхачуьнга кхин цкъа а цхьа луш суна дага-м ца догӀу. А, и воккхачуьнга, да, жимачуьнга а ца лур. Нет. Хьайца развести куй. Аса-м более глобально боху иза, да. ТӀом балли, первый тӀом балли ду иза, кетӀа хиъна Ӏаш баккхий нах болуш, и цхьа труба а гӀоттий, Ӏа нах хуьлура, тезет масал саг тӀе оьцучу хенахь. КетӀа баьхкина йолу группа кхоъ-виъ хуьлийла уьш, воккхаверг хьалха а волий хуьлура. Ассаламу алейкум олий, ХьалагӀовттий, доӀа дой, фатихьа олуш, цхьа хӀума дора кхин, салам ца луш ца хуьлура шуна иза. Баккхийчу нахана вовшах тезетахь, иштта вон дика нах вовшах кхетча, ца луш ца хуьлура. И юкъе маца даьлла суна дага ца догӀу, эр дац ас. КхидӀа 50-х годаш суна дага ца догӀу. Тем не менее, я, бакъдерг дийцича, со вицвалла-кх уже маца юкъе даьллера. ХӀумма, ну, тхо долчохь суна дага мел догӀу, тхо вовшах кхетча, салам алейкум олура кху. И салам алейкум боху, не связывая ни с каким там, муха эр ду, суннаташ бац, цаьрца связанный дацара, и цхьанна а агӀо, мичара даьллера ца хаьа, суна вовшах кхетча приветствие яра. Куьйга, шу дашо тӀе делахь, куьйгачарна юкъе хӀума дацара шуна? Цу ламаза элчано эр дара, ас тезетахь баккхийчаьрга тӀетеӀош дерг догӀу суна, и салам дала деза бохуш кегийчаьрга. ТӀаккха сайн дахарехь дӀа а хӀоттам, оцу баккхийчаьрга цкъа салам ца далора соьга, арахь собар дой цхьа воккханиг церан хенниг, цунна тӀаьхьа а хӀуттий, дӀа чу воьдура со. Иштта дӀа а хӀуттий, я а хӀуттий. Де дика дойла олура цхьаболчара, хӀун де дика хилийта воллу тезет ду бохуш, цхьа чехош хенаш гина суна. АхӀа, илла-билла салам дала деза бохуш, иштта мол охьа а хуьй, хьоьхуш хенаш дерг йогӀу суна, жима валахь хӀума дац бохуш. Ткъа цхьаверг волура иза, соьга-м ца далора иза баккхийчара, сайн ден хеннара, сайн ден хеннара нахе. Цалмах приходаш еш, саьккхам-ваьккхам бохуш лела хан дерг йогӀу суна, и вовше дац цхьа нийсархоша, цхьа наггахь луш ца луш дара и салам. Цкъа раз цхьа тӀе вон, хӀун деш ду, хӀун Ӏаш дуй шу? Что дӀавистхилар. ХӀинца цхьа видео яцара кху чу лелаш яра иза, ютуб чу яра, мила вара иза, Фатхи вара, мила вара, и салам даларх лаьцна дуьйцуш. И баккхий нах цецбевлла цо дуьйцуш, муха дала дезий, хьан муха эца дезий бохуш, Ӏамош ву-кх иза. Вот и хан ю-кх, 90-й год ду-кх. Оцу тезеташкахь салам дала тӀеваха, и салам дала деза бохуш, и ца далуш, дукха лаьлла-кх боккха хиллалц. ХӀинца акхо ма-аллара, делахь дам дара иштта, тезетахь цхьа воккханиг ца вохуьйтехь бохуш лаьттара-кх хьо тӀеваха, цхьанна агӀо, цхьа эхь хеташ хуьлура-кх тӀеваха а цаьрга. Воккханиг цхьаъ вогӀуш хилча, цунна тӀаьхьатесна цхьа йоккха тоба вовшах кхетара-кх цигахь. Оцу воккхачу хьалха салам-алам доӀа дора-кх. Да, возможно, 90-х годашкахь иштта цхьа юкъа даьлла хир ду-кх иза, аса-м сайна дага ца догӀу дела боху иза, хӀинца иштта цхьа вовшах кхаьчча, хӀинца оха чу волуш кхечахь массанхьа иштта салам алайкум ца аьлча. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи таӀала ва баракатуху, амма баӀд бохуш долу хӀумаш дуй, уьш хӀокхеран ду, уьш ваххабистийн ду и хӀумаш. И салам алайкум ма ала бехара цара. Ассалам ца олуш, ахь салам алахь, короче, Делан цӀе бехъеш, шийца хьуьнехь динарш бохуш цхьа гуттар а хьоьге ассаламу алайкум ала гӀерташ. Я тоха гӀерташ, цу юкъе ассаламу алайкум бохуш цхьа, и мотт цхьа къиза цхьа маттаза бан гӀерташ хӀумаш ма лелийний хаьа суна. Дела. Иштта цхьа павел. Ламру, хьажа, оцу юккъа Дела хьахош, АллахӀ хьахош меттиг мичахь бу ассаламу алайкум? Суна ца. Хьала дальше дӀа бац цигахь. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи таӀала ва баракатуху. А цундела ма боху, ассаламу алайкум боху, оцу юкъахь цхьа Дела вац, цхьа дина дац, цхьа хӀума дац. Ассалам боху, приветствие ю иза. Вистхила, Рамштайн, вистхила. Министр ю ала. Рамштайн. Ассалам. Имя Аллаха. Юнага йоцу. Ца кхийта дона. Ассалам боху дона, цуьнан цӀе ю. Яц, во имя Аллаха, бисмилла ду, с именем Аллаха. Во имя Аллаха. Ассалам, мир дац и, церан маттахь. Машар ду-кх иза, мир, вогӀу машар сахь хир ду-кх. В общем, ас боху, хӀун ду, салам алайкум, вовшахкхетар абсолютно цаьрца связано хӀума дац-кх, соьга хаьттича. ХӀинца ойла е, Ламру, машар хийла шуна бохург, ХӀинца цхьа шин дойна дов даьлча, шин юккъе эр ду-кх ахь, дуй, машар хийла. Эр ду. ТӀаккха нохчийн матте даьккхича, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, машар хийла хьуна бохург нохчийн матте даьккхича, муха кхета веза нохчийн цу хӀуманах? Хьо-м дац цхьана дойна эр ду-кх хьоьга дуьйна. Хьо цхьана дов даьлла волуш ву, цхьа лур ваьлла волчун гибан эр дуй и, тӀаккха машар хийла хьуна? Машар ма бац, буьйцург, маршалла хуьлда хьуна дуй. Маршалла. Маршалла бохург хӀун ду, паргӀато ю, сапаргӀат хилар ду, спокойствие ю, и шадерг чулацам беш цхьа дош ду-кх и маршо. Ду, ну, салам бохург, и дош маршо хийла бохург ма дац и. Машар хийла. Салам бохург, это имя Аллаха, юха тӀаккха бохуш. Ну, это понятно, да. Со тӀаьхьа цхьана агӀо дала дезар бохуш вац со, со кхета лууш вара со просто. Маца юкъа деларий, маца дарий, хӀун дарий. Так, нохчийн матте даьккхича вайн точно хаа ма хаьий, маршал, как это всё обозначается, церан шадерг. В общем, кхетта со, Дела реза хуьлда, кхетийначо. Аз маршалла ду, нохчичо шен маттахь аьлча дика хир дара-кх, шен маттахь аьлча дуй, нохчичо шен маттахь. Кхечу маттахь, ба, и мел деза делахь вукху маттахь алар, шен маттахь нохчи валахь. Ша олуш ду, нохчичуьнга олуш делахь, тем более нохчийн маттахь ала деза аьлла хета суна, но хьайн Ӏарбочуьнга олуш валахь, я хьала, уже цуьнга ло, хӀунда аьлча ахь марша вогӀийла аьлча кхетар вац. Но нохчичо нохчичуьнга марша вогӀийла ала деза аьлла хета суна. Бакъ ду, бакъ ду. Ӏарбочуьнга салам ло хӀума дац. Иштта го-кх суна. Хьайн маттахь ала деза, нохчичуьнга шен маттахь ала деза аьлла хета суна. Делахь цаьрга салам дала а мац яц, оццул ца беза суна, уьш баркалла баха, гуш бу-кх уьш кхузахь. Со Европе а ву со. Вай гӀазкхашка а ма олий вай, здравствуйте, уьш кхетар болуш дац, суьйли валахь, цуьнга салам дала дац, церан привет иза царна дала мегар ду-кх. И цара хьаделча хьаэца мегар ду иза. Вай нохчаш вовшийн юккъахь олуш товш дац-кх иза. Машар хийла хьуна боху, хӀун къамел ду? Иштта го-кх суна. ХӀунда аьлча эцу Ӏарбичунна ахь марша вогӀийла аьлча, цунна ахь хӀун боху хуур дац. Ахь и кхетачу агӀор, гӀазкхичуьнга здравствуйте олуш хилча, Германи хелло олуш хилча, и таг кхетачу агӀор, цунна хьайниг ца хаьа, но хьайна цуьнниг хаьий хоуьйту ахь, цуьнца гӀиллакх ду ахь лелош. Цуьнга салам далар хьайн гӀиллакх ду, церан ду аьлла. Цундела Ӏарбочуьнга салам лур ду ахь, но хьо санна нохчичуьнга марша вогӀийла ала дезаш, хьо нохчи вала, иза нохчи. Хьайн маттахь ала деза аьлла хета суна. Нохчи гӀиллакх лело деза аьлла хета суна нохчичунна. ТӀаккха и Ӏарбо валахь, хьайн гӀиллакх лело ду ахь, но церан хӀун ду хьажа-кх хьо. Царах тарба ца ло хьо. Хьайн хӀума мича кхаьччи бан, шина нохчичо сан Ӏарби хӀумаш лелош хилча муха хир? Ва рахьматуллахӀ ва таӀала ва баракатухӀ, хӀара нохчи вахь хӀун до? Салам делла а ца Ӏаш. Юха кхин шинне тӀехь зударий коч хилча. Юха цхьамма йолу коьрта а тиллича. Вай мича совца дохкуш ду вай? ДӀа-м уже Ӏарби хила некъа тӀе ма доьлли, маца совца дохку вай? Кхоно вай уже нохчи хир ма дац. Нохчичо марша вогӀийла ала деза ша санна нохчо. Ӏарбо вала, ахь хьала а салам ло, гӀазкхичуьнга здравствуйте аьлла. И дуй нохчо? Сайна а деллачу хаттар ду, хьагарехь дуьйна, и буйуш, тӀелх буйуш, буьйлабелчахьана совца декхар ду-кх уьш дуьйна. Ассалам боху, машар хуьлда шуна боху ду. Дац, марша вогӀийла, приходи свободным. Цхьанна лай волу. Салам, машар салам дала, салам машар боху ду нохчийн матте даьккхича. Мир боху нохчийн маттахь, машар боху. Мир ду, мир, мир, мир ду, да? Ду. Ну, аса нохчи агӀор долу мукъа боху ду иза, марша вогӀийла олу аса. Сайдаме марша вогӀийла олу аса, сайдаме сайн гича, виъна. ХӀокху дӀавалийна ву цхьаъ иштта. Вот, к примеру, дона, марша вогӀийла олу аса. Марша вогӀийла. Салам, шин стаг юкъе а ваьлла, ахь цаьрга салам делча, машар хуьлда шуна аьлла, ахь аьлча шуна хуьлда, цу шин дов дац кхин, цу шин машар хила бохуш. Цхьа цунах нисделла, барас машари, маршо шиъ раза дош. Без войны. Я пришёл с белым флагом, бохург ду. Я пришёл с миром, не убивайте меня. Со мирный вон, аса хӀума дийр дац хьуна боху цо. Короче, не стреляйте, мы кошки, боху. Аьллара, цо салам делла а ца Ӏаш. Ва рахьматуллахӀ аьлла, цхьаьна динчул километр ялсамане кхочур ву. Ва таӀала аьлла, кхидӀа а кхочур ву бохуш, и туьйранашца вай гойжанаш дӀадуьгуш. Ахь кхин и полный Ӏарбой мотт бийца, ахь вообще ялсамане Ӏийр ву. Вай мел болу Ӏарбой салам луш бу, уьш ялсамане Ӏаш бу уьш бала. Цара салам лу, уьш мел чӀогӀа ялсаманехь хила беза. Цара и луш ду, хезаш бу уьш, уьш ялсаманехь Ӏаш бу. Хьо хьайн маттахь аьлча, всё, хьо, сан хьан гӀур ваша вац. Ца оьшу вайн и Ӏарбой ялсамане, и дера ца оьшу. И церан хӀумаш тӀе а лаьцна, уьш буьту, эци, и шайн ялсаманехь, уьш Ӏадбита беза, хӀунда аьлча и церан ялсамане, уьш как раз царна езаш ялсамане, уьш шайн эцу гур еш, шайн законна Ӏийр бу. Но вайн товш хӀумаш дац. Вайна 90% ала мегар долуш, Ӏарбо цӀераш ю вай лелош. И могуш-паргӀат хаттар Ӏарбийн маттахь доккхуш ду вай. Дика дӀакхаьччий те мотт суна, олий те цунна нагахь. Ца дерзахь, дӀа ма кхочур ду вай, юха ца дерзахь, дӀа ма кхочур ду вай. Вай юха ца доьрзий, дӀакхо, действительно, дӀакхо. Я вай Ӏарбой хир дац, я нохчий хир дац. Это Египтехь берш муха хӀун хилла? Хьан кхин къаьмнаш. Тахана Ӏарбой. Тунисехь берш муьлш бу, Алжирехь берш муьлш бу. Ӏарбой бу-кх, местный къам да, дац, иза хилла дӀагӀур ду-кх вай. Вайн кхечаьрга хьаьжча, вообще чуьра девлла ма ду, нохчо санна мажош лелош, чуьра ваьлла волуш цхьа а къам дац-кх. Дера дац. Вай вукхарел, массарел чӀогӀа цаьрх тардала, вай иштта аз ба дӀадолла. Нохчийчохь санна маьждигаш дина меттиг ю, суьйли махка цхьа Нохчийчохь санна маьждигаш дина яц. Нохчийчохь санна дин дина хьуьжарш йоьллуш цхьа меттиг я яц. Вай вукхарел чехка дӀадоьлхуш ма ду вай, дера ду-кх. Вай а барочу яккхий ю. Вай юха ца дерза, дика хир дац вукху. И мотт бац, и цхьацца паразиташ ду, дешнаш дац нохчийн маттахь, юкъа деттало и гӀазкхий, кхин Ӏарбой, туьркий. Вообще-то вай нохчийн мотт буй, вай буьйцуш болу, вай словарный запас кӀезиг ю тӀаккха, хьалха иштта талмачаш болчу хенахь да, письменность юкъа яьлча, яздочу хенахь и тюркский язычный и дешнаш ца хилча, мы не могли объясняться, дуй вай дукха хӀума иштта да, объясняться ца дало шуна нохчийн маттахь, поэтому язда, даже слово язда тюркский ма дуй, турецкий ма дуй, не язда. Цундела уьш, походу, цу хенахь дуьйна хьан юкъа деттал дешнаш ду шуна вай нохчийн матта юкъа дуккха а дуй, нохчий доцу. ХӀинца нохчий долуш санна вай дийцам дуьйцу уьш. Иза хууш цхьа а вуй цунах лаьцна. Да, уьш нохчашка хьаэцна а хир ду цхьадерг. Оцу дешнийн этимология ши нохчийн матта. Цунна гочдеш деш, цунна деш определенеш олу цунна, и деш вай кӀезиг бу. Бешшам хир бу. Ну, в обществе массе дӀакхочуш дац кхин дукхах долу адаман. ХӀинца тахана вай олуш долу и салам далар, «Ассаламу Ӏалайкум» бохург, нохчийн матте гочдича, машар хийла хьуна бохург ду-кх иза. Дац, машар хуьлу бохург ца хуьлу цунах. Туркаш вайгара хьаэцна хила мегаш дац, но яздар. Дац, хӀа, обязательно вай хьаэцна. Вайна, вай алфавит урсало бен йина яц. Алфавит, иштта, Ӏаш хилла цхьа воккхун стаг, цунах хилла кхо кӀант боху, цхьа урсало язйина цхьа сказка яц. Эц тогда вот придумали с латинский букваш нохчийн мотт. А до этого оцу Ӏарбо букваш дуй, допустим, Ж хуьлийла, цунна кхо точка юкъа берш, цунах Ч деш, тӀаккха вукхунах Кх деш, цхьа букваш ду цигахь, тюркоязычный талмач олуш хилла цара, хьалха переводили языки, цхьа купля-продажа дуй, потому что Османский империя йолчу хенахь, и цхьа муха эр ду, дукхах долу кӀоргера знанеш юй, чисто нохчийн маттахь, вай юкъахь вай буьйцуш хилла болу нохчийн маттахь объяснять ца дало, даже тахана а го вайна. Любой наука хьо дӀайийца воьлча, нохчийн маттахь йийцалур яц. Лишь 50% цу юкъе ахь кхечахьара ца даккхалахь. Оцу 50% юкъера 49% тюркский словаш хуьлу хьуна. А ойла ела, а мотт, а къамел дечу хенахь. Важный дешнаш дуй цу юкъера. Важный дешнаш муьлш хир ду? Науках лаьцна деш, книгах, яздар, дуьне, къолам, Ӏалам, оцу массо а хӀуманах лаьцна дешнаш, нохчийн дешнаш кӀезиг хуьлу, цхьа малх боцург, иштта примерно. Иштта по лингвистике. Къамел бохург. Къамел. Къамел а бу бохург ду-кх цхьа а суна. И къамел дечу хенахь И дош дуй, туркошка дуй? А? Туркошка дуй те дош бара сан къамел боху. Цунах хьакъ иштта цхьа юкъаметтиг ю цунах шен оцу деши къамел, къаймелли бу бо, цхьа дуьйцу вовшах, дуьйцу сплетни, 99% нах къамел деш вовшах сплетни ма бахай, на самом-то деле. Цхьа ца дуьйцу, цхьа оцу цхьанах лаьцна, цунна дай къамел боккху олу-кх. И хир ду-кх, наверное. ХӀокху гӀазкхи бац, гӀазкхи бац Россия, Петр Первый, Париже веана, 20 тысяч число, хӀокхаьрга хьаэцна хаьа, цул тӀаьхьа шайн дӀанисдина-кх цара шайн. Иштта по-разному ма дай, английский словаш ду, русский язык юкъа, иштта. Иштта хир ду-кх иза. ХӀо дуьнен мохк ю, заимствование, хӀух ца хуьлу цунах. Мохк цхьа мотт бац. Заимствование йоцуш цхьа мотт бац хӀо дуьнен тӀе. ХӀунда аьлча цхьана пачхьалкхехь цхьа хӀума, цхьана маттахь, французаш цхьа хӀума юкъаяьккхиний, цара шайн маттахь олу иза, ткъа цу уллехь йолу пачхьалкхе дӀайоьду и технически хӀума хуьлуьйтур вай иза. Иштта английский маттахь ерг французашка йогӀу, немцашка йоьду, цаьргара хьаоьцу, дӀайоьду. Иштта и ша долу меттанаш ду иштта ийна. И дешнаш тӀеоьцуш, дӀаоьцуш, цу хӀуманах цхьа цецвала ца оьшу, амма вай нохчийн мотт вай кегий долчу хенахь дуьйна лелош бац иза, хӀинца кегий долчу хенахь иза телевизорш яра, да, школехь, и школехь доьшуш, нохчийн мотт а, иностранный мотт санна Ӏамош бара дукхахдерг, оьрсийн мотт бара шаберг, тӀаккха наука, техника шайга оьрсийн маттахь ю. Вай ишколехь дешна бевлчи физика, математика, астрономи, биологи, ботаника, зоологи шайга оьрсийн маттахь яра. Институтехь деша вахчи шайга церан маттахь яра. ТӀаккха иштта тӀе ца лаьтташ, ца долуш, цул хьалха, хӀинца хӀокху Мировар Ламрус ма-аллара, хьол и гӀумкийн дешнаш тӀеоьцуш хилла, хӀунда аьлча и цхьацца юкъахь метта, церан мел а, хьуна шайн Османский импери уллера йолуш, цергахь цхьа шорта Ӏилма хӀума долуш, киншкаш хӀумаш хилла, ткъа цаьргара хьаоьцуш хилла, язъеш юкъаметтиг лело, нохчийн деш дош хилла хила мега, амма уьш кхеташ хилла хир бац, ткъа сиха кхетийта а волу тӀеоьцуш хилла хир ду и дош. Цхьа хӀара дуьне иштта ду, хӀара мотт а, хӀора мотт а шен кепара кхуьуш бу хӀара. Цхьана метта цецлаьтташ бац иза. Дукха долу дешнаш тӀеоьцу. Ца оьцу, хьан маттахь дан а долуш, ца оьцу, ахь цхьа хӀума дуьненна тӀе яьккхиний, цхьа хӀума ахь йиний, ахь цунна цӀе а туьллий дӀайохуьйту, ахь кхечара тӀелоцуш ю иза. Вай иштта мел а оцу хӀуманна тӀаьхьа дисина хилар бахьана долуш, и тӀемаш долуш, чу сада дитина а дац, развиваться ларделла а дац. Цундела мел а оцу хӀуманна тӀехь научно-технический агӀор тӀаьхьа бисина мотт бу вайниг. Ас сен бохуш дара иза, «Ассаламу алайкум» аьлла, суна цо юкъа масал чу ваьлча, цхьа враждебно относиться ма де боху дара сан, иштта ахь ма бахьа нийса боху, дешнаш дуккха ю, уьш юкъа деттали, цхьацца уже обиходе лелаш ду и дешнаш, они иштта цхьа вовшах кхетча, вай юртахь олура, «Салам алайкум» олура, ну, не надо к ним враждебно относиться. Ца оьшу цхьа гуттар хӀара хӀун бийсто, салам кхуьйсуш ваьлла, дац? Вай, здравствуй, привет, о, салам алайкум, олу, ну, бакъахь, маршал, марш. Ассаламу алайкум аьлча, хьуна дуьхьал марша вогӀу аьлча, хала ма хетар дац хьуна? Дала хетар дац. Ден нанца диччал, суна ма хетар дац. Салам алайкум аьлчи, суьрдиг хуьлуш аьлчи, марш, муха олура иза, вступительный муха дара иза, марш Ӏуьллуш дарий, муха дарий, да? Марш вогӀийла. ХӀа, марш вогӀийла. Марш вогӀийла бухарчара олуш ду, тӀевогӀучо хӀун ала деза бахара сан? Маршалла ду шуьга. Маршалла ду шуьга. И маршалла бохучун маьӀна Дала дайша цхьаммо, маршалла ду шуьга, и маршалла ду бохучун маьӀна Дала дайша, цунна тӀаьхьа гӀерташ дукха хан яра со кху чу ваьлча дуьйна. Маршалла боху боху, приходи свободным боху ду. Цхьа лай воцуш, цхьа а дона, принуждение цхьа а ма йоцуш. Ай дона, дуьнен чохь дона. Хьо сам себе хозяин волуш стаг ву хьо. Я цхьанна Аллахьин лай вац хьо, я цхьанна дона, гӀуллакхочун лай вац хьо дона. Ай маьрша хьавола боху ду, маьрша вогӀу дона, маьрша стаг ву хьо дона. Маьрша нахана тӀевогӀуш дона. И маршо яккхача, леча, леча оцу лаьмнашкара охьа ца буьсуш, хӀинца бац вай кӀентий дона, вай къонахой. И ду-кх, и бу-кх цуьнан бух. Цо бохург хӀун ду оцу хӀуманна хӀинца иштта аьлча, маршалла хуьлу бохург а, гӀазкхийн маттара даьккхича, свободно хийла шу, будьте свободными бохург санна хӀума ду-кх и. ТӀаккха марша вогӀийла, приходи свободным олу-кх. Вот, нийса бу. ГӀазкхийн маттара даьккхича, кхетий оцу? Да, да. Основной цель йолу де дона ду-кх и, вай матте дижина дона. Дона, ай рабовладельца яц ма я, я дона, всё, я покорился тебе, всё, между нами мир, всё, ассаламу алейкум, сан хозяин, мир тебе, я тоже смирился, дона, с тобою. Зачем мне это надо? Вот, имам боху, ма хила цунна иштта враждебно, ма хила дац, иштта кӀоргера, амма боху ваша, кӀоргера дац хьуна и хӀума. Свободно хили, приходи свободно. Нет, со просто. Муха дац, хӀун дуьйцу вай? Муха дац? Вай лайш хила Ӏаш лел ду кхидон. Я Ӏа тӀевеанчун дон, корта охьабиллина ду дон. Дера ца биллина, ша баьккхина ца биллина дон. Баккха а баьккхина охьабилла беза-кх церан дона, кхин дона охьа ца буьйш. Царна хьалха дон. И ду-кх. Суна хааделла дац и дон. Цхьана меттехь дуьйцуш. Киши хьажа вайзе хьуна. А, со чу. Вайзе, со вон. Аса элира аса, Киши хьажа вуьйцуш хеззе хьуна, вообще нохчи хилла ву и, мила хилла ву и. Суна-м хезна. Вот, Киши хьажа, вот, Киши хьажа хилла ву. Цунах лаьцна дуккха а легенда, шу истори ю хӀинца болуш, цӀахь болушара. Зияртчикаш цара къайлаваьлла ву боху, хьававеш ву боху, как Иисус. Зинда ду, тӀаккха. Масалан, ас и Киши хьажа вовзий, вовза, цу Киши хьажо нохчийчу дика знание еана цо типа, окхаьрга хаьттича, бусулба знание еана цо нохчийчу. Киши хьажас дуьйцуш дерг, окхаьрга хӀинца дуьйцуш дерг вообще. Ну да, вот хӀинца хьажа ладогӀа ваша, дуьйцуш ма ву со дальше. Оцу Киши хьажо дерзина хилла долу тептарш дуй, жайнаш кхидерг а. И ша долу тептарш дона, Ӏарбо букваш использовать деш, нохчи дешнаш ду шуна дӀаяздинарш. Оцо яздеш долу дешнаш тӀехь дона, вовшах кхечу хенахь, марш Ӏойла шу аьлла, иштта дешнаш дац шуна цига яздинарш. А эти слова используются очень-очень давно. Цунах са бахар ас иза дуй. Киши хьажо яздина хилла долу тептарш, цу хенахь хилла долу лелла жайнаш, цара вовшах яздина хеда, оцу новсар, цара вовшах яздина хилла письмаш, ша дерг а иша и алфавит хьовсалаш оцу интернет чу, хир ю шуна Google чохь, и чай, и къай, и букваш, Ӏарбо маттахь доцу букваш дуй, дополнительно, ну, эти буквы и каракули ши использовали Ӏарбо, не латинские. Ламру, чай Ӏарбо ду дуй, чай английский ма ду. Уьш боху жайнаш гина суна, ас деша а деша, уьш нохчийн маттахь яздина. Ну, цигахь яздина хӀун дара тӀаккха дийца, нохчийн хӀумаш дарий цига яздина? Нохчийн мотт бу-кх цигахь базина, только Ӏарбо букваш царна. Ага, ага. Цу жайнаш тӀехь яздинарг хӀун дара боху ас? Вот ца хаьа суна, цу жайнаш тӀехь жайнаш дуьйцуш ца лела со. Суна гина. ТӀаккха и ма боху ас. Цигахь нохчийн хӀума цхьа а хӀума дац цигахь дуьйцуш. Цигахь нохчийн хӀумаш дац дуьйцуш. Цигахь бусалба дин ду дуьйцуш яздинарг. Нохчийн маттахь оцу Ӏарбойн дешнаш дӀа а доьдуш, буьйсанна хьо дӀавуьжучу хенахь, ши ког иштта билла беза, хьалхара аро ког билла, аьтту ког билла беза, шолгӀа аро ког билла беза бохуш, суна хьалха дӀа ма дешна, и жайнаш Ӏарбо йоза дара, цо дуьйцуш, суна ца хаьа и хӀун ду. Но нохчийн мотт бара цо хьабуьйцуш, цу тӀе перевод яцара и. Сами слова были чеченские, арабский язык. Да, суна нохчийн маттахь яздина ду, нохчийн дешнаш долуш, Ӏарбо элпашца дӀаяздина долуш ду и жайнаш. Амма цигахь яздийриг хӀун ду боху ас? Иза религия. Нохчийн хӀумаш дуй цигахь яздийриг? Ду, понятно. Ну, всё, и ма боху ас, ма ду. Я говорю, хьалхе Ламрос, язина хӀун ду хаьий? Передаётся от Халида Аль-Хаззы, боху. Я спросил Аль-Хасана: «Расскажи мне о толковании слов Всевышнего, и вы не сможете отвратить от него никого, кроме тех, кому суждено сгореть в аду». Он сказал: «То есть лишь тех, для кого Аллах уже сделал обязательными мучениями в огне». И дар маршалла ду шуьга, и Ламрос. И хьо бусулба дино аса хьажийна хӀун боху хаьий хьуна, хӀуш тӀекхуьуш ву я. Ца кхийтара хьуна бусулба дино хӀун боху, а? Бусулба дино хӀун хьажийна, хӀун боху хаьий хьуна хьажийна. Ца хаьа валлахӀи. Астагфирулла, ца хаьа хьуна суна. Хаа мега хӀума дика ойла яхь. Дагам ца доху суна. Ну, и дукха хир, ца хаьа хьуна. И хьажий муртад ву боху, мунапикъ боху цара. Хьаван хьакъар ца дуьйцуш, зукар деш, голубой шел дӀаяьлла баха хьакъар. Со жима волуш хенахь, со заболеть йира, са жима цу темах юха тӀаккха. На самом деле, эс тема царна заболеть йичи бе, тӀаьхьа ма ца кхуьу, Ӏарбо хӀун ду, и бусулба дин хӀун ду. До этого тӀаьхьа ца кхиънехь, хьайн зерате лелаш дӀалеларо. Именно из знаниш хила еза, знаниш эца еза бохуш, знаниш иша долу тептар деш, тӀаккха хӀара-м дац, ас хьалха лелийна хилла знаниш олуьйту Ӏаш ца гуш долуш ма дуй. Царна ца мега и хӀумаш, царна шайн агӀо, шайн обычайш агӀо ахь и ца леладой, по сунне олу хӀокху цунах. ТӀаккха вай хӀун дан деза тӀаккха? Хьуна хӀун хета, Озин? Вай хӀун дан деза? Иштта оха чохь уьш хаийта ца беш, церан уьш, церан пайхамар хаийта ца веш, АллахӀ церан хаийта ца веш, дуьхьал ца бохуш дуй. Меллаш болх бан беза, Европехь болчарна боху ас. Меллаш болх бан беза, и санна болу нах гена баха а беза, уьш опасный бу, цара тӀекхуьуш долу чӀор хӀаллакдо, цара церан мозгаш Ӏехайо, тӀаккха царах цара шайн луъург хьадо цара оцу темица царний. Къела мел хьо чӀогӀа дукха ма дезий кегийчарна къелахь долу хӀумаш. Цундела просто хабарш дийцар гӀуллакх ца хуьлу цунах. Конкретные меры надо принимать. ХӀора дийнахь 3 сахьт тӀехь дуьйна библиотека чохь книжка ца еш, цунна зарплата хьалур доцуш закон даккха деза дуьйна. Делала. Дика ойла йо ахь дац, иштта ойла ялахьара, дика дара, и вай мотт буьйцуш дукха баьржина кхин нах дуй. Туьканахчу буьйла а белла, хьийзаш бу, хӀара халал луьй, хӀара хьалал луьй бохуш. Ӏа вийций сан Европе а веана кхуза туькан чуьра хьалалаш лоьхуш. Цхьа лицемерский хӀумаш дац, дог ма эцой цара, бакъдерг дийцича, тӀаккха юха цхьа цунна хаийта ван ца лаьа дац, цхьа даго ца вуьту царна хӀума дийца, сан ругать деш-м хаза ца хета суна, цхьа волчохь чохь. Я цхьа тема йоьдуш, оцу тема юкъахь хӀинца вай къамел дешна, оцу тема юкъахь йоьдуш, религи тема яц, цхьа всё равно. Оцу эр пайхамаре хӀун яхьа дина хилла бохуш, юкъе цхьа, юкъе кхосса гӀерташ и тема, юкъе кхосса гӀерташ и тема. Иза дика дац, иза дуй. Нагахь санна догӀуш дуй, оцу тема юкъахь пайхамаро лелийна цхьа бичаш, олуш там баца, хӀинца тӀе довлуш, олийла ду. А так, оцу къамел дешна цу юкъахь хӀинца цхьа ши де хьалха, цхьа де хьалха оха эфирехь дара иза. Явна юкъе такхо гӀерташ, тема бусулба дин юкъе такхо гӀерташ, цунах пигӀотто гӀерташ. Хьан правда хиъний хьуна, хууш дуй хьуна бакъдерг? ТӀаьхьа кхиъний хьо? Тахана ас соьга хаьттича, иштта ду иза, сан гергара нах бу, дуккха а дон, суна дукха безаш нах бу, диках болу кӀентий бу, дукха нах царна юкъахь. ХӀинца, я знаю, дуй, ас хӀинца цаьрга дӀавалахь, да, пал ма ю иза, ас аьлча цунна дог дохор ду, Цуьнан дог стенна тӀехь духуш ду, цунна ца хаьа дера и хӀумаш хӀинца а. Хийла тӀаккха хӀинца оха Хьармате, цхьана канал чохь ду цхьацца хӀумаш. Хьо хӀинца и хӀума иштта ас кхетар дийца вала, хьайн гергарчарах хада веза-кх хьан, бакъанна тӀаьхьа а гӀоьттина типа. Ламри. Ма ца ло и хӀумаш. Ламри. И вай кегий долчу хенахь, вай тӀехь, моллех лаьцна анекдоташ дуьйцуш хилла ду вай. Да, да. Уьш стенгара дара хаьий? Дера хаьа. Карташ дагадогӀий хьуна, поппана хӀун динера шайтӀо? А? Иза тема яра хьуна, иза. И проблема вай вай да, хаьа, орстон. Тахана проверка еш ду вай массо а ма. Тахана суна хӀокху чохь аьлла долу хӀума ас дукха дегдина, цхьаммо аьлча, цунах теша ца теша, ас проверка хӀума. Ас чохь дукха ша дегдина, хӀун дан деза вай цунна? В смысле, миччохь ду и? Хьадисашкахь ду, Къуръан чохь ду, массо а меттехь ду, и хӀумаш ду. Вай нохчийн къомца аьттехьа догӀур доцуш, цкъа а лелар доцуш, Дала мукъ лахь, и тайпа доьху хӀумаш ду цигахь язъян. Ну, хьан, да, ду, къамел дац цу тӀехь, ду. ТӀаккха и цунна хӀун дан деза вай? ХӀун вай? Валлахь, цунна решение цхьа хир ду цунна цхьаъ, ну, ас боху. Иза, я. И дӀа а тоьттуш, цхьа пуьчаш буч, ламло. И дӀа а тоьттуш, хӀинца ас хӀун дан ахьа дина ду заметить. Любой беш стаг вуй, вай мотт буьйцуш волу стаг вуй. ХӀинца хьехам беш ву-кх цхьа хӀоьттина. Кхолланас пуьчаш бу-кх цо ша дӀаволавелла чекхваллалц. Ну, а Ӏаьрбо цхьа, любой кхечу къомах волу молла вуй, имам, цуьнга ладугӀу, цо ма-дарра хьан дуьйцу, а нохчийн мотт буьйцу, вайн пуьчаш бу-кх кхолланас от начала и до конца, и хӀун ду аьлла хета. ХӀа, иза-м йоккха трагедия яра иза-м. Ну, цхьа хӀума, иштта цхьа ситуация представить яйтина шуьга, смоделируем бахара-кх иза хӀума, цхьа ситуация. Сан нана дийна яц, сан да дийна вац, дийна болчарна Дала марша могуш хилийтийла. Масала, хӀинца тхан нанас ламаз дина яьлча, суьлхьа хьа а даьккхина, Ӏаш йолу иза дона. Ас пайхамаран ден тоьхча, и чӀогӀа халахетар дара-кх цунна. Не от того, что, кхетий хьо ас бохучух, кхетий шу ас бохучух, не от того, что цунна и незнание юй, иштта дуй. Потому что цо шен ден деш лелийнарг леладора тхан нанас, тхан ден нанас, кхетий, шен ден деш лелийна бохуш, иштта суьлхьа а доккхуш. Пайхамар цхьа святой, они даже не знали его личность. Ци личность, и муха ву, и хӀун хилла, и мичахь хилла ца хаьара хьуна царна, хьалха хилла баккхийна бу, хӀинца а даже. Но всё равно они почитают, уьш цхьа кийра чу виллина-кх цара, даг чу цхьа святой цхьа ву аьлла. ХӀинца ахь цунна цхьа аьлча церан дог доху. Сразу и не объяснишь им, хьажа, хӀокху тӀера хӀара ву шуна иза аьлла цаьрга. Цхьа подход хила еза аьлла боху аса-м, аса ала гӀертарг-м хӀун ду, иштта сразу цхьа хаийта бан мегар дац аьлла хета-кх суна, всё равно мы, наоборот, больше отдалиться дийр ду шуна, нохчий вовшех дуй, иштта, Харж ло ну шуна, бая. Да, нийса боху, ойла дика ю. Ойла дика ю. Иштта. Кураса, хьо юха чу вагӀа, хьан телефонан номер гуш ю массарна. Са гоьртлушчуьнга тӀетухуьйту, йиллина ю цо иза, ша висинчу хенахь. А тӀаккха бехк ма билла, суна просто гири ду. Ну, еттарам яц. Маршалла ду шуьга, вистхила хилла. Цхьамма а лара суна, ладугӀуш Ӏаш вара со. ТӀаккха и долу хӀума хаа хууш, и хӀума ца олуш, иштта дечкъа а деш. Бакъ ду ца олуш дуй, уьстагӀий санна тӀаккха Ӏатта деза вай дезий, я лара суна. ТӀаккха мича гена, мел дӀагӀур ду вай иштта? И так уже дац, уже цӀерах, цӀийх дуллуш ду хӀара дуй, жима бераш санна, садика дуй, хьуьжарш-муьжарш, эццахь саламаш хӀара важа бохуш, чу детташ, тӀаккха дӀатӀай вай, тӀаккха хӀума ца луш. ТӀаккха нийса хир ду я? Ма е дера, Ӏад, шен чохь ваша, йиша, воккхагӀа стаг волчо, шен чурчарна долу ду деза дуьххьара. Шен чуьра цхьаммо шен зудбе, шен йоӀ вовшийн, масанне хуьлу. Салам. Положение яй, чохь, иштта чохь дуй, дог доху дой, ну, иштта дац чохь, иштта дог дохуш дуй, чохь девнаш, иштта дац дӀадоьдуш дой. И ду-кх. Цундела иштта ца даха ца долу, иштта даха дезаш ду аьлла хета суна. Чуьра дӀаволало ма бахий ахь. ТӀаккха иштта чуьра дӀаволуш ву-кх и. Чуьра дӀа а волавелла, уже араваьлла, дӀавоьдуш ву-кх цо. Дела, тӀаккха и байракх хьа а эцна, хьалхаваьлла, суна хетарехь, и пхьармат боху цхьаъ бен ву моьттуш вац со, кхин дӀаволчара втихую. Ца вац зона мо эцна. Элла шен хьо хьайна хаьа иза, Делахь вай балхахь волчу меттехь ду и долу хӀума, олуш хьадогӀуш ду, дукха мостагӀий гулбина, бакъдерг дӀа а аьлла, юьхь дуьхьал. И хӀума Ӏаьрбо закон ду, и хӀума ас къобалдеш дац, суна и полный дуй, ерунда ю аьлла дуй. Иштта девнаш массо а хӀуманна тӀехь дуй, иштта чекхваьлла дӀавоьдуш ву со. ТӀаккха Муслика тӀехь вуьйш вац хьуна Ӏармат велла. Милай? Халиф православного Муслика вовзий? Ца вовза дела. Буто вовзий? Вовза. Вот, иза тӀехь вуьйш вац хьуна. Ну, тӀаккха ас боху, кхета хир ву хьо, иштта первый тӀом беш дуьйна позиция, оппозиция хилар. Цул тӀаьхьа ваххабистийн позиция, оппозиция хилар. Иза Европе хьабаьхкина, ши цӀахь бисина. Ещё один раскол ю-кх и, кхин хӀумма а дац, ничего оно не принесёт. Вай бакъдерг ду аьлла дуй, ала дезаш дац вай, тӀаккха муха дӀагӀур ду вай? Ну, каждый шен чуьра шо долу деза, ас хӀунда элира и? Тхан чохь дац и, салам алейкум бохуш, и хӀумаш дац тхан чохь. ТӀаккха цхьаммо и лелош хилча, явно церан коча ваха йиш яц цара, шайна лууш хилча, шайна луъург леладайтахьа цаьрга. Но нохчий цӀандан, и нохчий мотт цӀанбан, вай хьалха хилларг хьалаца а леладан, изначально цхьа структура хила еза, цхьа институт хила еза, цхьа хӀума дан. Вай бухти-барахти догӀун миллиардами нахана коьрта чохь, церан коьрта чу а дижина, церан цӀийца лелаш долу хӀумаш дуй, ахь уьш нийса дац аларх, цунах гӀуллакх ма ца хуьлу интернет чохь. Да, тахана ерриге там халифат хӀоттийна дуй, по наследству. Ӏедал передать деш дуй вайн, чудагӀерчу луучу дуй, цхьа-цхьа тайпа дуй, оно как саудиты дуй, муха бу та королевство дуй, цхьа тайпа хьа а эца, къурайши цара санна, КадыровгӀар иштта хьа а эца, и хьуьжарш, маьждигаш хӀунда деш ду моьтту хьуна и? Хьан дуьхьа, сан дуьхьа деш дац хьуна цара и. Они с это, эца некъа тӀехь дуй, хьан мел кхуьуш долу дера хӀума, и Ӏаьрбо хӀуманца дуй, и Нах боху, хьуьжар, маьждиг хӀунда деш ду? Эца государство ма юй и дуй, и насаждать деш, технично. ТӀаккха эццахь ю и проблемаш дуй хьайогӀуш, хӀинца ахь, иштта Ӏедал эца юкъа гӀоьртина дацахьара дуй, тӀаккха-м цунна проблема хила яцара. Ӏедал через власть хьадогӀуш ма ду, хӀунда аьлча Россино чудеана и вай барт бохо. Радикальный ислам, ваххабизм, уггар пайда боцу. Хьоьгахь хилларг дуй, ахь лелийна хьан дайша, ден дайша лелийнарг дуй, шайн цхьа хӀума леладо бохуш лелийна цара, эцна новкъа долуш хӀума а дац дай. А хӀинцалерниг дуй, хьан гӀиллакхаш дӀадаха деза боху. Ӏаьрбо хӀума дуй, Ӏаьрбо закон, Ӏаьрбо гӀиллакх хьалха даьккхина, и хила деза хьан чохь боху. И ю и проблема. Вай и хир яц боху Дала мукъалахь. И дерг дуй ала деза а хета суна, дуй нийса дерг. Лечкъо оьшуш цхьа а хӀума дац. Бакъдерг дуй, лучше горькая правда, чем сладкая ложь, олуш ду-кх цхьа пословица. Иштта хила дезаш ду-кх. Вайна пичча буьйцу чу ма деаний и. ТӀаккха вай и пичча буьйцуш, лицемерить дӀадаха йиш йолуш дац-кх вай. Нийса дерг нийса ду аьлла дуй, дӀадийша, хӀокхахь яздина дуй хӀара ду. Оха ма ца яздина, Ӏарбоша ма яздина хӀара. Сами читайте тогда. И ца хоьчарна а дуй, цхьаволчара ладугӀу, деша ца хаьа. ЛадугӀучунна, ладугӀуш волчунна дуй, хьехам хир бу, кхетам хир бу. Иштта аьлла хета суна. И маьждигаш, и меллара хьуьжарш, и пропагандан дойуш долу ахча дарий, нохчийн къоман хӀуманна, нохчийн мотт Ӏамош, нохчий муха хила веза дуьйцуш, юкъехь марзо, гӀиллакх леладар дуьйцуш далахь, и гӀиллакх вохар чӀогӀа ледара хӀума ду шуна, вай шуна бохуш. И ахчанаш дуй, мел долу нохчийн хӀума дуьйцуш далахь, представьте, нохчийн къам муха хир. Данний, нанний бохур дацара, цхьа хӀума бохур дацара, цхьаммо. Алла санна гӀиллакх хир дара. Миллиарды, миллиарды нохчий доцу хӀуманна. Кхин дац ахча, я а ца уьш, я доьзална а ца до уьш, вода а вода, ахча вовшахкхетар ца хьажа ца вуттаг. Шен доьзална а ца до, ша я а ца ю. Даже цхьаберш декхар боьлхий. Вайн декхар боьлхий, адам дерзадо дӀа, веллиг верзаво, зуда ялайо. Нохчийн хӀуманна, нохчийн хӀуманна дерзош делахьара дуй ахча, нохчийн хӀуманна, именно. Ах, вай, хӀокху хьал тӀехь вай хир дацара. Хьажа, ветеран, и маьждигаш дуй, цӀарна деш долу маьждигаш, хьуьжарш, и хӀумаш, иза-м, и программа совершенно кхин чӀагӀо ю шуна дуй, цига цӀахь просто нахана кхуссуш монеташ ю уьш шайн лояльный адам дуй, цхьайолу режим шайн лояльный доккхуш, адаман дезарг дуй, оцу дезанчунна цхьа жимма монета кхуссуш хӀума дара иза. Но тӀаккха маьждигаш дӀа а даьхча, шадерг дӀа а даьхча, тӀаккха цхьана агӀо ахь боху, а дӀахьеха ма дезий вай, кегийчарна нохчалла дийца деза. Майданахь гуллур ду вай, я цхьа дом культуры я еза вай, я цхьа чоь еза, цхьа чоьнаш хила ца еза, цхьана цхьа хьеха. Определённо программа йича боху ас цунах, допустим, цхьа нохчалла дӀахьеха деза кхахь. И вайна тӀедеана долу Ӏарбоша хӀара цхьа гӀурт бу шуна вайна тӀебеанарг, эхь ду шуна и, дин дац шуна иза бохуш, царна дӀахьеха ма дезий и цхьана. ГӀали дӀа а хӀоьттина, мохь хьекхар воккха хир ма дац. Должны же быть какие-то заведения хотя бы. Вот, цунна ас хьалха элира, хьалха цхьа выступление, обращение йочений. ХӀинца юьртахь, хӀинца тхан юьрт, допустим, иттех цӀено дӀадаьккхина цигахь. Нехан цӀенош дӀа а даьхна, цигахь маьждиг дина. Хьалха, уьш дӀадоху ахьа, цига маьждиг ду ахьа, и дӀадаьхна долу цӀенош дуй, царна керла цӀенош ду ахьа, дуккха ахча ма де, уьш дӀанисбо-кх ахьа. Цхьана де тӀехь ши-кхо ваша хилла аьлла, царна отдельно цӀенош деш, представьте, просто ца до царна цӀенош, и маьждиг дӀа а ца доккхуш ца до царна. Маьждиг дӀадоккхучарна ду-кх. И нах реза хуьлу, хӀунда аьлча вуьшта и кӀенташка шайн цӀенош далур дацара, уьш реза бу, хӀунда аьлча цхьана де тӀехь ши-кхо стаг ву, царна хӀора шайн-шайн цӀенош ду-кх. Маьждиг бахьана долуш, вуьшта дийр долуш дац. Иран доккху юьртахь маьждиг миччара дӀахьаьжчи, сказки чохь санна лепаш ду, вуно тӀулгехь, вуно деза ду и, содержать далур доцуш, юьрто содержать далур дац юьрт. Больница ца ялуш долу бан иза. Ас цундела олу, хӀора юьртахь дина маьждигаш ду, вайн тӀе таӀ деш ду, два на два юьртахь помещение, два на два, нохчийн хӀума дийца, нохчийн гӀуллакх дийца, гӀиллакх дийца, нохчийн истори йийца. Школехь нохчийн истори юьйцуш ма яц, школехь бер, школехь Ӏамош ма ду. Мотт цига Ӏамбо, истори, географи, мел долу хӀума. Сумасшедших армян, школехь нохчийн цхьа хӀума дуьйцуш дац. Быдло и так далее. Маьждигехь нохчийн вообще цхьа хӀума хьахош дац. Мел долу хӀума Ӏарбой, Ӏарбой, Ӏарби маттахь, Ӏарбой вахтаӀа деза бохуш. Ӏарбой, карсом деана, Ӏарби махко веза, цига вахтаӀа веза бохуш. Къонахой Ӏарбой бу шуна, нохчийн къонах вийца йиш йолуш вац, Абу Валид, Харид, Шурик, Ваккъас, уьш бу-кх буьйцуш.